sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang ang iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1 Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Number 1 sa balita. Number 1 sa impormasyon. Number 1 sa serbisyo publiko. Igdadangog. Yan mo sa DWNX ito rin. Itutubod. Para makumbinsido ako sa piso sabi ng announcer. Malalauman. Papasalamat po kami sa inyo, sir, sa tamang sabi. Iglalanatan. Nang po ang aldaw ko pag di ko nadadangog ang DWNX. 91.1 DWNS FM. Magkakasama nagantabay po kamo sa RMN DWNX FM 91.1 MHz, RMN NX AM 1611 kHz. Ang tabayanan po, live man kita sa Facebook sa nilamang mahaloy na panahon. Ang sa tuya pong oras mo niyan, igwa na kita ning 21 minutos makalihis ang alas 5. Magkakasama maray na hapon po sa Indo. Yan po kita nagantabay sa emergency broadcast kan RMN DWNX. In connection po kan pag-antisipar sa pag-abot po kan bagyong Ambo, hindi po sa Kabikulan. Magpapadagos po kita sa mga baretas and informasyon. Siring po sa napunam ni kasamang Grace Innocentes sa programang Mike and Grace at your service. Bueno, magkakasama, yaon po ang RMN DWNX sa pagdaraning serbisyo publiko. Ngunyan pong nasa taho kita kan kalamidad. Ano po, ha? Ang bagyong Ambo, siyempre, dahil niya ito pinagigilid, ini pong challenge na daraman ka na coronavirus disease. Dahil po niya ito yung pinaglilingawan. Ini po si Radyo Ma'am Elmer Abad. Yan po ang interong tropas kan RMN DWNX. Yan po sa lado teknikal si Radyo Man Ed Tulpo Espirito. Garo All-Star Cast. Yan si Brother Ray Gomez. Si Radyoman Paul Santos. Yaon po ang iba pa mga pag-iriba sa luwas. Ang tabayanan po ang mga bareta sin informasyon. Kung nagantabay po kita sa broadcast, kaso bago lamang ni Weatherman Mike Padua kam typhoon2000.com. Igwa po siyang pinagsasabi na marayrahay na mensahe o sinyales. Ini po ang nahihiling na pagluya kan bagyong si Ambo. Sabi niya naturalesa yan pag naglandfall ang sarong maraot na kamugtakan kang panahon na usually may epekto po yan as in ang tendency iyo po ang mag-weekend sana po magpadagos-dagos ini aram ta kadakul-dakul sa satuya po mga kaimanwa ang sige po ang pangadji sa mga panahon na ini tangani pong magluya na tanganing mas dikit po ang maapektaran kung pwede nga ni Mayo na mga kababayan niya to. Siyempre, ansaro po sa mga pangadyan niya to, mga kasama, lugod magkaigwa ng zero casualty, zero injury. Yan, yan po ang sa tuyang pinagpapangadyi, pinagmamaot, mientras na nag-aagi ini pong bagyong si Ambo. Okay. Pinaghihiling niya to, ini pong latest report sa kamugtakan kan panahon, gikan po sa Pag-asa. We are trying to keep in touch with Pag-asa Ligas.
lian ini pero dahil pa magrarayo aram ta sa inot na ipinaabot ka na pag-asa na ini pong ambo bagyong ambo naglandfall na ini aram ta ini at 12:15 dumampo sa San Policarpio Eastern Samar sa kapakanan kay ito pong mga minabukas pa sana kasi ng mga radio sets ini pong Iwolcan Typhoon Ambo nagdadaraning violenteng duros. Ayan ha. Nakakahiring na po kita nin mga retrato. Ano po ang ginigibo kay Nini Ambo? Duwang po sa Eastern Samar. Ha? Eyewall of the Typhoon Ambo is bringing violent winds and heavy to intense rains. Yan po ha. Duwang po sa southern portion kan northing party kan Samar apektado po kan eyewall kan sinambit na bagyo. Ayan ha. So ngunyan po sa mga panunay ni May 14, heavy to intense rains over Samar provinces, Masbate, Sorsogon, and Catanduanes. Iyan po ang namamatian mo niyan. Makusog na pag-uram. Hindi na siya sa Kabikulan, Masbate, Sorsogon, and Catanduanes. Moderate to heavy with at times intense rains over Albay, Camarines Sur, and the rest of Eastern Visayas. So, ini po ang namamatayan niya tumangunyam. Moderate as in ini pong panakanaka na pagbagsakan uran. Yan ha. Alright, ano pa po ha? Sinasabi po digdi, today, o kaya sa aga ha? Sa aga po, May 15, ini po ang antisiparan niya to. Heavy to intense rain. Makusog as in grabing pag-uram sa Bicol region. Ayan po, mamamatayan niya to yan sa aga. Na kung kaya tama-tama, igwa po ng panahon, itong mga nag-erok sa mga low-lying areas, ha? Hindi po sa Kabikulan, sa Camarines Sur, asin sa syudad ng Naga. Bueno, any moment, pinaghalat-halat niya to na posibleng may mga update sa tuya po mga paghiriba sa luwas. Kulibat, may mga nagte-text na po ngunyan, kung pwedeng madangog iraray dahil hindi na catch up ito pong pinag-report about 30 minutes ago ni Weatherman Mike Padua. So, yan po yan. Ready yan. Any moment, sa tuya po giraray ipapahinan nyo. Okay? So, ano pa po ang ibang mga informasyon? Okay? Dahil panalaog itong 5 p.m. report kan pag-asa. Ha? Alright. Anyway, ini pong bilang pagripaso. Nganing maikonektar niya to sa ipapaluwas na report ka na pag-asa. Na? Kasubago pong alauna, ang matakan bagyong Ambo. Ini po yaon sa vicinity kan alang-alang. Yan ha. Alang-alang oras. Banwaan po ini ha. Alright. Ang movement po kan bagyong si Ambo westward as in ang rikas niya 15 kilometros por hora. Kasubago pong alas 2 sa pinaluwas na report 155 kilometers per hour near the center. Yan ha. May pabugso-bugsong doros na maabot sa 190 kilometros por hora. Hahalaton niya to kung ano po ang magiging pagluya pag-abot sa kusog kan center winds. Yan ha. As in gustiness kan sinambit ng bagyo. Alright, mga kasama, again, bilang po pag okay, igwa kita ng mensahe. Update kan pag-asa 15 minutes later. Okay, sige. Natalaton niya to yan, ha? Alright, mga kasama, ano pa po ang mga informasyon? Kasubago pong alas 2, halatunta kung may pagbabago ini. But then, uya po, typhoon o kaya tropical cyclone wind signal number 3. Pinagbandera po ini nasa Sorsogon, probinsya ng Albay,
Masbate, Caibampo, Anticao, and Burias Islands. Mga kasama, ang probinsya ng Catanduanes, hindi pong southern portion kan Camarines Sur. Pag sinabi pong southern portion, ano po ang mga kabaling banwaan digdi, ha? Kabusaw, Libmanan, Pasacao, Pamplona, Panaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, Kamaligan, Gainsa, San Fernando, Milaor, Siyudad Ningnaga, Tinambak, Siroma, Piligoa, Lagunoy, Garchitorena, Minalabak, Karamoan, Presentacion, Bula, Ocampo, Tigaon, San Jose, Balatan, Nabwa, Baaw, Sangay, Bato, Nabwa, Iriga, Buhi. So yan po, ang sinambit na mga lugar mga kasama, nababandirahan na kan Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Magbuong pa po sumagong alas 2 ngunyan na hapon. Okay? Bueno, hindi po sa signal number 2, Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Ano po ang pinagbandirahan kini kasubagong alas 2? Sa Pag-asa, sinasabi na Camarines Norte, the rest of Camarines Sur, duwan po sa mga banuan na dain niya tunaon na biham na. Sa Camarines Sur, southern portion of Quezon, ayan kaibahan po yan, Mauban, Sampaloc, Lukban, Sariaya, Tayaba City, Lucena, Pagbilao, Atimunan, Padre Burgos, Plaridel, Agdangan, Unisan, Gumaka, Pitugo, Makalelon, Lopez, Calawag, General Luna, Katanawan, Perez, Alabat, Quezon, Tagkawayan, Ginyangan, Buena Vista, San Narciso, Mulanay, San Andres, San Francisco, and Marinduque. Yan po, nababandirahan yan kan Tropical Cyclone Wind number 2. Ang number 1, Aurora, the southern portion of Nueva Ecija. Yan po, asin ini pong iba pang mga lugar duman sa Central Luzon, Kaibanan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, the rest of Quezon, Romblon, Bataan, and Pampanga. Okay, magkakasama, tangali pong may bird's eye view kita. Bago niya ito ilaog, ini pong sunod na severe weather bulletin na ipapaabot ka na Pag-asa. Alright, magkakasama, mga initial na impormasyon. Nag-aantabay po kamo sa emergency broadcast kan RMNDWNX. Okay? Ano po ang update? Mapapadapit ka na bagyong Ambo. Magkakasama, ini muna. Sa bawat karami mo kami sa pag... Isang malaking pasasalamat sa mga
Yes Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Number 1 sa impormasyon 91.1 DWNX-FM. Number 1 sa impormasyon. Bueno, mga kasama, pinaghalat-halat niya to ang mga bareta sin informasyon, mga updates. Yaon na po, ini pong Severe Weather Bulletin number 15 na pinag-release pa sana ka na pag-asa sa mga panahon na ini. Alagad ang test kayan, sa liwat, binabati niya. Good afternoon, Kia. Manghente. Keep safe. Yan, nag-aantabay sila ko dyan. Kadakol po ang nagpapasalamat na igwaning sinyales na nagluluya ini pong bagyong Ambo. Mga kasama, nag-uugma kita kayo. Panuman siya sa kadagaan kan kasi naglalakbay pa siningon po sa Kabikulam. Ang buod sabihon kung nag-weekend, so we can expect na aabuton na naduros niya to gikan kay Ambo maluya naman. Ano po? Padagos pong ipangadji niya to, ha? Okay, we would like to acknowledge mga nagantabay si kasamang Glivian Brito. Sabi niya, keep safe everyone. Si kasamang Rosalie Rojas, good afternoon, Radyoman Elmer. Sana po magpadagos-dagos ang pagluya ni Ambo. Lord, kamo na po ang bahala sa samuyang kaligtasan. So, mga pangadji pati na kaibahan po digdi sa mga mensahe. Duman po sa mga nagantabay ngunyan, kung sabayan po nindo sa inyong mga feedbacks ning update, ano po ang namamatean nindo dyan sa inyong mga kinamumugtakan, maihiras niya to sa mga nagantabay, hindi po sa emergency broadcast kan RMN DWNX. Duman po sa mga nagdadanggungon niyan, dire-diretso po ang samuyang broadcast, sagod po na itinutugot kan sa tuyang mga ikipahe at ang ani pong well-informed ang sa tuya pong mga kahimanwa. Sabi ni kasamang Richard Ulitukit, salamat sa update. Okay, the best talaga ang DWNX team po ini, team DWNX. Yan po kami at ang aning informaran ang sa tuya pong mga paramtabay. Si kasamang Teresita Roja, sabi niya, ingat kayong lahat dyan sa Bicol, watching from Hong Kong. Pray lang po tayo, keep safe everyone. Overseas Filipino worker, si kasamang Teresita Roja. Ayan, igdi po sa syudad ning Naga, pagpasiring niya to digdi sa broadcast center, nag-uuran-uran, pero daing gayo, maging anduros, tama itong observation ni General Manager Cesar Federation kan Pasaka Water District na garukuro kalma, ayan, pero sabi naman ni kasamang Mike Padua, Weatherman Mike, mayo pong irelasyon na yan, digdi po sa namamatayan niya to na maraot na kamugtakan kan panahon. Si kasamang Napmanghete is watching right now. Si kasamang Dondon Pagayunan II, keep safe sa gabos. Yan, si kasamang JN Cat, nagantabay, ingat ka mo dyan, Garo maagi man sa Manila, ining maraot na kamugtakan kan panahon. Anyway, magantabay po sa mga detalyes. Si kasamang Dens Margas, mag-ingat po kamo dyan, mga kababayan ko sa bilog na Kabikulan. Salamat po sa pag-update, sabi ni kasamang Dens Vargas. Alright, si Marlene Binosa, keep safe po mga taga-Gainsa Aguirre family. Si Nanay Rita, si Lerma Leia, okay, nagpapasalamat po sa mga informasyon gikan sa DWNX. Okay, nagpundo na po baga ang pag-uran, pero malumlum baga digdi sa Camellia Heights. Yun po, ang tabayanan po ma-intensify ini pong mga pag-uran-uran. Okay, we will keep you posted. Si Sir Eric Lucena is watching right now. Kumusta ang mga pag-iriba sa Philippine Coast Guard Auxiliary? Si kasamang Desertesa Clapis, keep safe po tayong lahat, watching from Kuwait. Si kasamang Nerissa Palmara Motol,
digdi po sa Anib Sipukot, Camarines Sur, pabugso-bugso lang po ang maluyang uram. Sana dahil na po mag-agi digdi si Ambo, sana arog na sana kaini. Alright. Oratyan po, ang kadakul-dakul pang mga mensahe na ipinapaabot nindo na mga kasama. Ang tabayanan po ang ipinapaabot ng unyan na Severe Weather Bulletin number 15. Ano po ang sinasabi ka na pag-asa? Kasubago na inot na po ining mga complimentary information hali po sa typhoon2000.com ni weatherman Mike Padua. Okay, sa tuya na pong ang tabayanan, ano po ang sinasabi digdi po sa Severe Weather Bulletin number 15. Mga kasama, as of 5 p.m. Okay, that is about more or less mga 43 minutes ago. Ang sunod pong advisory, ini pong Severe Weather Bulletin number 16. Maantabayan na niya to at yan pong alas 8 niya na banggi. Okay, sinasabi po digdi mga kasama, Ambo maintains its strength as it continues to move over the northern portion of Samar Province. Yan pa po duman sa northern portion kan Samar, probinsya ng Samar. Sinasabi po digdi, ini pong eye wall kan Typhoon Ambo again is bringing violent winds and heavy to intense rains over the northern portion of Samar and southern portion of northern Samar. Yan Okay. Ang unyang pong pagkabanggi, sinasabi manggiraray, heavy to at times intense rains. Makusog, sagod sa makusog na maray, nimpag-uran, mamamatian po duman sa mga probinsya kan Samar. Kabali na po ang Masbate, Sorsogon. Moderate to at times heavy rains sa probinsya ng Albay, Camarines Sur, Catanduanes, and the rest of Eastern Visayas. Yan po mga kasama. Mientras tanto, mga kasama, sa aga, ano po ang sinasabi kang pag-asa? May 15, moderate to heavy with at times intense rains sa interong Kabikulan. So lauman po niya to ini magiging to quote the exact words. So pag-asa, heavy with at times intense. Pag sinabing intense, talagang makusugo na paguran sa Bicol Region, Northern Samar, Quezon, Aurora, Marinduque, and Romblon. Concern po kita digdi sa heavy and intense rain sa Kabikulan. Maririsa po niya itong mga kasama. Hindi po sa syudad ng Naga, nagkondusir na, kasubago po ining evacuation. Hindi po sa syudad ng Naga, de acuerdo sa ipinahayag kasunma ni Alcalde Nelson Legacion. Tama po ini antes pa man maglabo-labo ining uram, nasa safe na lugar na. Urong na itong mga yaon sa mga low-lying areas. Yan sigun po sa sinabi ni Alcalde Legacion, prioridad ito pong mga badus na mga mag-akion. Ayan sana po na dan na ini sa mga panahon na ini. Oh, by the way, bukas man kita sa any information na buot pong i-diseminar kan city government kan Naga. Ayan bukas po ang sa yung mga linya na pwede niya itong ilaag sa aire sa kapakanan, maimpormaran ang sa tuya pong mga parantabay. Alright. Mga kasama, ito pong mga residents duman sa mga lugar, hindi po sa Bicol Region kanya-kanyang local government unit identified po kung arin ito mga delikadong lugar na posibleng magbaha. Ito pong mga nasa low-lying areas, ito pong mga lugar na posibleng magkaigwan ng landslides. Yan Alright. So residents in these areas are advised to take appropriate measures. Coordinate with the local disaster risk reduction and management offices. Aram ta pinagigibo po ini kan mga lokal na gobyerno. Ayan
Alright, coastal water condition and storm surge information. In the next 24 hours, storm surge, ini pong daluyong 2 to 4 meters. Pwede pong mamatean sa mga baybayon Northern Samar, Samar West Coast, dumampo sa Sursugon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon and Aurora. Along with large swells, this storm surge may cause potentially life-threatening coastal inundation. Ayun patanid po. Duman sa mga baybayon, mga kustales na naunabihan, posible pong magkaigwa ng daluyong 2 to 4 meters. Ayan sinasabi pa, pagirumdom. Duman po sa mga nagpaplano na magbiyahe sa kadagatan. Sea travel is risky. Delikado po na magbiyahe sa kadagatan sa gabos na klase ng lulunadan pandagat. Hindi po sa mga seaboards sa mga lugar under tropical cyclone warning signal. So, naka number 3, okay, aramon niya to, Oro atyan, iyaon po kita sa 5 o'clock update kan pag-asa. Location kan bagyo, kan mata. Sinasabi po as of 4 p.m. today, the eye of Typhoon Ambo, ini po yaon sa vicinity kan San Jose de Buan, Samar. Uya po ang coordinates 12.0 degrees north, 125.1 degrees east. Yan Ang paghiro po giraray kan bagyong Ambo as of 5 o'clock. Sabi po kang pag-asa, it is moving west, pasirin po sa sulnuban sa rikas na 15 kilometros por hora. Alright. Ang kusog po, mantinido. Garo nag-intensify, mga kasama. As of 5 o'clock, sinasabi kang pag-asa, maximum sustained winds of up to 155 kilometers per hour near the center. 155 center winds. Asin ang pabugso-bugso pong duros, up to 255 kilometers per hour. Bako po ining suba, Tama po itong complimentary information na pinagpaluwas ni Weatherman Mike Padua. So, ini po ang paghandaan niya to, sabi nga ni Kayam, dahil pa po tapusan istorya. Pinaglalauman niya to, at yan pong matanga, posibleng mag-intensify ini na duros na pwede nang mamate ang digdi po sa satuyan lugar. Alright. So, let's go now. Ano po ang mga lugar na pinagbandirahan na kan Tropical Cyclone Wind Signal number 3? Ini pong number 3, signal number 3. Mga kasama, as of 5 o'clock, sinasabi kang pag-asa, nakabandera na po ini sa probinsya kan Sorsogon, probinsya ng Albay, probinsya ng Masbate, kaibahan po dyan ang Ticao and Burias Islands, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, and southmost portion of Quezon. Kinababalihan po kan mga banwaan kan Tagkawayan, Calawag, Lopez, Macalelon, General Luna, Katanawan, Buena Vista, Ginyangan, Mulanay, San Narciso, and San Andres, and ini pong banwaan kan San Francisco. So yan po, nababandirahan kan Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Kaibahan po ang probinsya ng Camarines Sur. Alright. Digdi kita sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Ano po ang mga lugar na nababandirahan kaini mga kasama? Southern portion of Quezon. Okay? Ini pong mga banwaan, kabali dyan ang Mauban, Sampaloc, Lucban, Tayabas, Dolores, Candelaria, Sariaya, Chaong, San Antonio, Lucena, Pagbilao, Atimunan, Padre Burgos, Agdangan, Unisan, Plaridel, Gumaka, Pitugo, Quezon, Alabat, Perez, Real,
Marinduque, Romblon, Laguna, and southeastern portion of Batangas. Kinababalian po kan mga banwaan kan Padre Garcia, Ibaan, Batangas City, Taysan, Rosario, Lobo, and San Juan. Alright. Ang mga kasama, yaon na po ang Pag-asa, Legazpi City. Alright. Si kasamang Melvin Alamo Hela. Okay, sige. Sa tuya pong tawan ng lugar ang Pag-asa sa Legazpi City. Yaon po sa linya ngunyan si kasamang Melvin na Marhay na Banggi po. Hapon pa. Ano po ang latest ngunyan kan Bagyong Ambo? Live po kita sa RMN Radio Mindanao Network DWNX Naga City. Sige po, kasamang Melvin, please go ahead. Diyos marhay na pagkahapon po sa mga taga DWNX Naga at sin sa gabos na taga-pakinig at taga-subaybay kang DWNX Naga sa ngunyan napit sa Mayo 14, 2020 sa aldaw ning Huwebes ning pagkahapon. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ito pong si typhoon na Tisoy ay napanatili niyang sa iyang kusog habang padagos na naghihiros sa pasiring sa northern portion ng Samar provinces. Asin kasubagong alas 4 ning pagkahapon, ang mata ng naturang bagyo ay tinatayang nasa may Ginitiog, nasa may bahagi na ng San Jose de Buwan, Samar, o nasa coordinates na 12.0 degrees north, 125.1 degrees east. Taglay ang kusog na Doros na abot sa 155 km per hour at in pagbugso ng Doros na abot sa 255 km per hour. Naghihiro pa si rin sa Tulnopan sa rekas na 15 km per hour. Bukas ng pagkahapon, ito po ay tinatayang nasa may parte ng Katanawan, Quezon. Akin sa Sabado pagkahapon, tinatayang nasa may parte ng Likoan, Bay, Abra. Hanggang nakataas ang tropical cyclone wind signal number 3 sa Sorsogon, Albay, Masbate, Ikaw, asin sa Burias Island, sa Catanduanes, Camarines Sur, asin sa Camarines Norte. Mantang ito po magdadala po ng makusog sundo sa napakakusog ng mga pagoran sa Samar Provinces, sa Masbate at Sorsogon. Mantang moderato sundo kung minsan makusog ng mga pagoran man ang mamamatian sa Albay, Camarines Sur, Catanduanes, asin sa natatadang parte kang Sirangan kang Kabisayan. Bukas po naman ng Mayo 15, ito pa ay Iliran. Signal number 2 naman, nakataas sa southern portion ng Quezon, Marinduque, Romblon, Laguna, southeastern portion ng Batangas, northernmost portion ng Leyte, nalabing bahagi ng Samar at nalabing bahagi ng Eastern Samar. Signal number 1 naman ay nakataas sa Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Rizal, Bataan, Pampanga, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Tarlac, Zambales, Oriental Pangasinan, nalabing bahagi ng Quezon, nalabing bahagi ng Batangas, itong nalabing bahagi ng northern portion ng Leyte, northeastern portion ng Capiz, northeastern portion ng Iloilo at northern Cebu. So, sa 2 p.m. kaninang location ng bagyo, pinapakita nyo na westward po siya, itong bagyong Ambo. And then, bukas ng hapon, yung sentro ng bagyong Ambo ay nasa vicinity ng Katanuan, Quezon. Friday ng hapon po yan. And then, Saturday ng hapon, hihina ang bagyo from typhoon, magiging severe tropical storm, at inasa yung mata ng bagyo ay nasa vicinity ng Likuan, Baay, Abra. And then, pagdating ng Sunday ng hapon, hihina pa rin ang bagyo, magiging tropical storm, nasa bandang Batanes area. And then, by Monday ng hapon, next week, May 18, malapit na po sa boundary line itong sentro ng bagyo Ambo.
So inaasahan natin by Monday afternoon o evening next week, kapag hindi magbabago ang direksyon nito, ay inaasahan natin lalabas ng PAR. At ito naman, papakita ko sa inyo yung inaasahan nating mga pag-ulan ngayon, bukas, at ganoon din sa May 17. So ito today, Thursday, Friday, and Saturday. So ganyan po, ngayong araw may naasahan pa rin na malalakas na pag-ulan, lalo na po sa Bicol Region at sa Samar Provinces. And then bukas, may naasahan tayong moderate to heavy rains dito sa Bicol Region at dito naman sa Isabela at Aurora area. Sa Metro Manila, may mga asahan po tayong light to moderate rains. And then sa by May 17 ay ito na lamang po sa may bandang northern portion ng Cagayan, may inaasahang mga moderate to heavy rains. At yung sa Bicol Region, sa Eastern Visayas, ay may hina na pong pag-ulan pagdating ng May 17. May 14, bukas May 15, and May 16 sa pangatlong image. So ano pong inaasahan natin? So today, mayroon po tayong heavy to intense rains sa Samar Provinces, kasama na rin na Masbate, Sorsogon at Catanduanes. Meron ding moderate to heavy with at times intense rains naman sa Albay, Camarines Sur at ang nalabing bahagi ng Eastern Visayas. So ngayong araw po yan. Then bukas, meron pa rin tayong inasang heavy to intense rains sa Bicol Region. Moderate to heavy with at times intense rains naman sa Northern Samar, Quezon, Aurora, Marinduque at Romblon. Kaya po, para po sa ating mga kabayan sa mga nabanggit kong lugar, ay maging alerto po tayo. Alamin po ang litas na lugar dahil sa minasang tayong mga pag-ulan. Kung saan maaari magdulot ng pagbaha at landslide. So, continue to monitor sa mga ating ini-issue po natin. Bukod sa Severe Weather Bulletin, at tabayan din kung meron tayong local rainfall o thunderstorm advisory or heavy rainfall warning ng aming ini-issue. Then, yung pagbaha at pagguho ng lupa ay posibleng maaari magdulot to ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na po sa mababang lugar, malapit sa ilog at ganoon din malapit sa bundok. And then may nasa pa rin tayong storm surge na within 24 hours na ang taas ng alon ay mula 2 hanggang 4 meters sa mga coastal areas. Saan po yan? Sa Northern Samar, Eastern Samar, lalo po sa may East Coast, Samar, lalo po sa West Coast, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon at Aurora. Then, dahil po sa masama ng panahon, ganun din yung Typhoon Ambo, delikado po pumalaot nating ang ating mga kababayan, lalo po sa alimang uri ng sasakyang pandagat sa mga seaboards o sa mga karagatang, lalo po sa lugar po na sa ilalim ng tropical cyclone wind signal. And then, yung eye wall, yung malapit sa gitna ng bagyo, doon po ay makakaranas ng malakas na hangin at malakas na ulan. At ito'y maranasan sa northern portion ng Eastern Samar. At sa mga susunod na oras mula ngayon, ay mararamdaman din sa northern portion ng Samar at southern portion ng Northern Samar. At ang susunod po nating bulletin ay mamaya pong 8 p.m. At sa karagdagan po, kapag ang mata ng bagyo ay dumaan sa isang lugar, iyon po ay maganda po ang panahon. So, baka isipin natin mga kababayan nang wala na po ang bagyo. So, hindi po ganun dahil nasa gitna po kayo ng mata ng bagyo. At kapag lumampas sa inyo ang mata ng bagyo,
ang magiging panahon po ay magiging masungit na panahon. So ibig sabihin niyan, lumampas na po ang mata ng bagyo sa isang lugar. So yun po yung indicator o indikasyon na dumaan sa yung bagyo at lumampas ang bagyo sa isang lugar. So yan po ang ating update. Kaya po, yan po ang ating update. Ang susunod po nating press briefing po ay maya pong 11 p.m. Maraming po salamat. Salamat po. Salamat. Thank you. Sa team, kudos na sa team DWNX. Iyo po. Alright. Sabi po digdi. Oy, Radyo Man Ed, si Parikoy, purbarantang apudan si Director Claudio Yukot kan Office of Civil Defense. Yan pwede tang apudan ito. Ayaw digdian telephone number na Regional Director Claudio Yukot kan Office of Civil Defense Region 5. Alright, sige, pupurbaran niya to ta makakuha kita ng informasyon. Kasabay na po digdi, syempre, pag-igwan ng mga evacuation na nangyayari, may mga pangangaipo po yan, ha? And then, ansaro po sa mga pinagbabantayan niya to, yung mga kasama, ini pong kumusta ambientras na pinagsasabat niya to o pinag-aagihan pa niya to, ini pong challenge, ini pong health crisis mapapadapit sa coronavirus disease. Ano na ini, ha? Kung tutuusin po talagang medyo magabat, ano? Ini pong sa tuyang pinag-aatubang. Alagad, sabi po nga ni Kayam, be that as it may. Kaya po niya itong harampangon ini sa paaging tama. Ayan, ha? It takes two to tango. Bakusan na po matango ang mga nasa gobyerno. Kita pong ordinaryong mga namamanwaan. Alright. Sabi ni kasamang Rick Lozano, kasamang Rick, long time no see. Sabi niya, praise God sa good news ni Weatherman Mike Padua. Yun po. Tama ini, ano? Ito bagang nakakahangos kita ning hararom. Asi? Alright, dahil ko na intindihan. Okay. Sa Globe. Si siya ay nasa linya sa Globe. Alat mo na. Okay, kasamang Paul. Alright, napakarikas kan sa tuya pong mga pag-iriba. Team DWNX. Nasa linya ngayon si Regional Director Claudio Yukot ng Office of Civil Defense. Magandang gabi, Director. On air po tayo sa RMN, Radio Mindanao Network, DWNX, Naga City. Kumusta po kami? As far as your office is concerned, ano po ang pwedeng ma-share natin tungkol po sa kalagayan at ginagawa po ng Office of Civil Defense sa kaalaman po ng ating mga tagapakinig, Director Yukot, sir. Sige po, please go ahead. Magandang gabi sa lahat. Ang bagyo na ngayon ay nasa vicinity ng Northern Samar at ito po may lakas na asyon kanina 155 km per hour near the center at pagbukso na 180 km per hour. Pero nang tingnan mo ito sa satellite, lumampas na siya sa 200. Sana hindi malakas yung dating sa atin. Pero yun yung advice sa atin na pag-asa na 155 to 180 ay yung pagbukso. Ito'y tapahati niya yung Middle Samar, then Sorsogon, and then Albay, and then Kamsur, and then lulusot siya sa Camarines Norte. Pag hindi nagbabago yung kanyang track, yun yung kanyang tatahatin hanggat hindi nagbabago, yun yung susundin niya. Nakapagbigay tayo ng advice sa lahat ng mga LGUs sa UNSI Manila 11 May ay nag-advise tayo sa ating mga LGUs na mag-prepare at lahat ng mga responsibilities natin ay inagisukan na rin natin na i-prepare yung mga response assets katulad ng mga sasakyan, yung AFP, PNP, Coast Guard, Air Force, yes, kasama na sa AP, Army, Air Force, Navy, Bureau of Fire at Coast Guard. Naka-ready na po sila.
Opo. Yung pag-evacuate ay last, I think natapos na ngayon mga reduce natin kasi noong pang 13 ng paghalis na nag-umpisa at medyo may konting kasi so yung mga classrooms natin ay ang papasok at yung albay ay practice na dapat yung 4 na pamilya na yun ay magkakilala. Ibig sabihin, alam nila sa kanilang carrier o walang sa kanilang merong infection ng COVID. So, kung magkakilala sila doon, sigurado sila na walang infection sa kanila. Yung mga may infection ay ating pinapapunta sa mga quarantine facilities na meron tayo sa mga LGUs. Opo. Director, tama po yung sinabi mo. One of the concerns na talagang dapat po ay ma-observe, ito pong we are not only facing a storm at meron pa na virus disease. Kumusta po as far as your office is concerned? Ito pong Office of Civil Defense and the coordination with the local government units. Sila po for anything for the para sa mga pangangailangan. Director. Yes, we are in close coordination with the LGU. Tandaan po natin na yung COVID organization, dalawang organization na staff which is Ingat po ating lahat, ha? isang squad ng army at saka isang wasar team. Yung wasar ay water search and rescue team na kailangan ng ERIDA. Kaya po tayo nag-request mula sa Air Force at saka sa Army na provider sila ng nire-request nila. So, sample lang po yun sa mga pagtugin natin sa mga pangailangan ng mga LGUs. Opo, natutuwa po tayo na buhay ang mga government agencies sa ganito pong mga panahon na lubang kailangan ng ating pong mga kababayan. Director, pagdating po dito sa relief operation, mayroon po bang coordination ang DSWD sa inyo pong opisina at maging sa mga LGUs? Kumusta po ito kung ito po ay sako pa rin ng opisina po nyo, Director Yukot? Yes, ang DSWD ay member ng RAPF at member din siya ng Regional Task Force at member din siya ng RDRNC. At anong 11 po, nag-briefing yung ating DSWD sa kalagaya ng kanilang pang-lupot tax. Sabi po nila, kung kakailanganin, they can provide support with pang-lupot tax doon po sa ating mga evacuees sa mga iba-ibang NGOs ng Pagkukulan.
So, iisa po kami. Pag nag-respond po ang gobyerno, hindi po kami nagkanya-kanya. Iisa po kami. Pagdating po sa COVID, pagpalisi ang usapan, nandyan yung RITF, member rin po kami parehas po kami member ng DSWD at saka ako at iba pang agencies. Pagdating po sa RITF, sa operations, NPA pala, Regional Task Force, member din po kami parehas. Coordinated din kami. Pagdating po sa emergency, ay lalo kami member. Di po kami nagkakaiba. Pati po yung ibang agencies ng gobyerno, iisa po kami, nagkakaintindihan po kami, isa po kami ang bumalaw. Kaya ang ano namin, ang aming mantra ay one big goal. Ibig sabihin lahat po mga national government agencies ay nakakaisa po upang tunggunan o suportahan ng ating mga NGOs ng kanilang pangangailangan ng kaya natin ibigay sa kanila. Opo. Director, pagdating po dito sa tinitingnan nyo na pinaka-problematic o kaya yung mga nagbibigay ng malaking challenge sa Office of Civil Defense sa mga panahon pong ito, samantalang kundi halos lahat po ng mga probinsya ay nasa ilalim na nito pong Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Kung meron man po, anong lugar po yun, Director Yokot? Kung tingnan ko yung tracking ng bagyo, practically lahat po ng ilan ng people ay parehas po tayong kalagayan ngayon. Ang sabi ng NGB, meron tayong 3,704 na mga barangay sa buong Kapitulan na landslide zone. Pagka landslide zone yan, matandaan natin yung Usman, hindi tayo nadadali sa hangin, pero madadali tayo sa landslide. Yun po yung tuwatapay sa atin. Kaya yun po ang aming nagkakaya na siguraduhin na ang ating mga kabayan ay ligtas. Kaya natin sila pinapa-evacuate. At pag nasa evacuation sila, kailangan natin yung bigyan ng pagkain at magugutom sila. At habang nasa evacuation center, kailangan mag-observe ng social distancing. Kaya nung tumutok yung Biltan, 40 pamilya po yung laman ng isang classroom. Ngayon po, nirecommend natin sa mga LGU na 4 na pamilya to make sure na yung sinasabing social distancing ay ma-observe at hindi mababalot. Opo, lastly po, Director Yukot, ano po yung message na ibig mong iparating una po sa ating mga kababayan na they can feel, they will start to feel the effect nito pong bagyong si Ambo, and then at the same time sa mga local government units. Sige po, buwelo po kayo, please go ahead, samantalang alam natin nakikinig po sila ngayon sa mga panahon na ito. Director. Yes, para po sa COVID, kailangan po natin mag-observe ng minimum health standards na pinapatupad ng RIATF. Kailangan po natin mag-social distancing, kaya pati pong advice ay 4 na po ang pwedeng pumasok sa isang evacuation center. At kailangan po kung pwede po magkakilala sila para sigurado na alam ng bawat isa na wala po sa bilang infection. Yun po mga may sakit, may symptom or may iubo, ay pumunta po sila sa i-coordinate po sa kanilang mga LGU na sa barangay na sila po yung magkakit o pag sila po dalhin doon sa mga lugar na ang mga kakakit ay na-isolate. Yung po ating mga quarantine facilities na tinitong ng mga LGUs ay ito po yung purpose. Yung po COVID-19 purpose ay dapat na-implement ng mga LGUs integrated sa pag-respond natin sa bagyo. At yung evacuation centers na ginagamit sa quarantine facilities ay na-recommend natin na hindi gagamitin sa evacuation para sa bagyo. At yung paggamit po na sinabi ko kanina, paggamit po ng social distancing o pag-practice ng social distancing, paggamit ng mask, habang nasa evacuation ay atin po i-observe. At ulitin ko, 4 lang po ang pwedeng pamilya na pumasok sa mga evacuation centers. Yun pong mga may matitibay na mga bahay,
na konkreto at hindi sigurado or alam ng mga may-ari na kaya or matibay siya para laban sa bagyo, ay atin pong in-invite yung mga may-ari na kung pwede pagdating po nila sa kanilang pamamahay yung kaya po na number of families na pwedeng sumulong sa kanila at sabihin lang nila sa mga barangay or municipal officers nila i-coordinate sa DSWD kasi para po mabigyan ng family food packs. Para naman po sa bagyo, sinabi ko na pwedeng mag-invite yung mga may matibay na bahay para yun pong ating na evacuation center ay hindi mapuno. Yung mga hindi makapunta sa mga matitibay na bahay, gusto wala ibang mapuntahan, yun po yung papunta sa evacuation center para po yung evacuation center natin ay kayang ma-absorb yung 4 na pamilya bawat classroom sa ating mga schools. Yun lang po. Sana wala po ako nabis. Maraming salamat po. Maraming salamat, Regional Director Claudio Yucot, Office of Civil Defense, Region 5. Ito nga po pala si Elmar Abad ng Radio Mindanao Network, DWNX, dito po sa lungsod ng Naga. Maraming salamat, Regional Director Yucot. Salamat po. Salamat. Kasama sa tuya pong nahinanyog si Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense. Araw po ni sa mga opisina na nagkukoordinar sa manibaybang ahensyas kan sa tuyang gobyerno sa mga panahon na igwakitan ng kalamidad siring po kan sa tuyang pinag-aagihan ngunyan. Okay, duman po sa mga late tuners, nag-aantabay po kita sa emergency broadcast kan RMN DWNX Naga. Ini po magpapadagos-dagos pamurningan at ang ani pong properly informed sa tuya pong mga kaimanwa. Duman po sa yaon sa mga low-lying area sa harababang lugar. Sinabi po sa Bareta gikan sa Pag-asa na makakamati kita magpungo niya na banggining grabe pong pag-uran. Mientras na anduros sa aga pong mga mag-umagahon pa. Nagme-message pa lang si Weatherman Mike Padua kam typhoon2000.com. Basahon lang niya to ining pinapaabot niyang mensahe. Igwang typographical error. Ini pong 255 kilometers na pinag-report ka na Pag-asa subago pong 5 p.m. Okay? So, instead of 255, nakakatakot na yan. Talagang super na yan. Pag 255. Sabi po ni Weatherman Mike Padua, sinasabi niya 155 kilometers per hour and 190 kilometers per hour gustiness o pabugso-bugso. Ayan po siguro po mas maray at makuriranta ini ninulita ang 255 kilometers per hour center winds ay medyo po medyo nakakatakot yan. Alright, okay, so may nasala lang po siguro sa pag-type. Okay, maging sa report na nadangog niya to kasubago lido man sa Pag-asa Legazpi. Alright, bueno, magkakasama padagos po ang satuyang emergency broadcast ngunyan pong aldaw na ini. Salamat kay Weatherman Mike Padua sa info na we are in touch with him sagod sa mga panahon na ini. Thank you very much. Right, sisipa po ang mga nag-arantabay ngunyan antes kaniba pang mga bareta asin informasyon. Okay, nahiling tayo ni mga pinagme-message ni Weatherman Mike. Salamat. Okay, nag-antabay man si okay, tama ning kasamang Mike. Nababasa ko sa imong mga mensahe dapat po i-correct man ang ganda, no ha? Alright, nasa linya siya? After sa interview sa iba. Ayan, okay. Tama-tama. Nag-iispuerso sa grabe pong inisyatibo kan Team DWNX
As of now, pinag-iinformaran po kita na within more or less 15 minutes, makakaulay niya to si Gobernador Escudero kang probinsya ng Sorsogon. Tama po ini. Enot naman landfall, hindi po sa Kabikulan, aagihan po ining probinsya kan Sorsogon. Okay, makakuha kita ng update hali po sa sinambit ng probinsya. Alright, alagad, sabi ni Radyoman Ed Tulfo, ano daw ngaya kung makikumusta man kita sa hinahangaan kong si Heart Evangelista. Dahil kang una kayan na Radyoman Ed, nagkakasiribot kitang manyam. Hindi sa bagyong, kibagyong Ambo. Ayan, okay, tama po, dapat makorek talaga. Ito pong not 255 but 155 to 190 kilometers per hour. Yan po, at igwa po ng typographical error. Siguro po sa pag makinilya makinilya pag-encode kaya ito pong numero. Salamat kasamang Eric, si kasamang Eric Berha. Salamat sa mainito na salamat. Tama-tama. Kaipuhan niya to yan niya. Mientras na sabi nga ni Ken, long playing ang sa tuya pong pag-duty. Ngunyan po. Alright, sa mga late tuners, welcome po sa pagantabay nindo sa DWNX sa emergency broadcast na pinagigibukan istasyon in connection po kan bagyong si Ambo. Yun medyo double whammy kita ngunyan yaon si Ambo, yaon man digdi giraray, syempre dahil pa napapara si coronavirus, si COVID, yan na ini po sabay-sabay na pinaghahampang ngunyan kan sa tuyang mga kaymanwa. And seriously speaking, ini pong presensya kan COVID-19 dahil dapat ipasipara maski po nga ni igwaning maraot na kamugtakan kan panahon. Okay, mga kasama, ayun, igwa kita nin magkapirang mga importanteng mga anunsyo uro at tiyampo. Ang tabayanan, i-replay niya to ang ipinaabot na mensahe bareta sa kamugtakan kan panahon ni Weatherman Mike Padua kan typhoon2000.com. Mientras tanto, igwa kita nin mga importanteng mga anunsyo aberdaw. Uy, igwa po kita ning pangadji. Siguro dahil niya to ini kalingawan, okay. Mapangiti po kita, uratsan naman. Bueno, mga kasama, sabi nga ni Gayan, urog sa kabos na sa tuya pong pagpangadji, pag-arang sa tuya pong kaglalang. Mga kasama, iningo na. Ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa kalakalan at ekonomiya. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa unang mga kronika, 29, talatang 11 hanggang 13. Sa inyo, O Yahweh, ang kadakilaan, ang kapangyarihan, ang karangalan, at ang pagtatagumpay, sapagkat inyo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Sa inyo ang kaharian at kayo ang dakila sa lahat. Sa inyo nagmumula ang kayamanan at ang karangalan at kayo ang nagahari sa lahat. Taglay ninyo ang kapangyarihan at kadakilaan at kayo ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa lahat. Pinapasalamatan namin kayo, O Diyos, at pinupuri ang iyong maluwalhating pangalan. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin ito. Ikaw lamang, O Diyos, ang tanging pinagmumulan ng lahat ng tagumpay. Tulad ng iyong inihayag sa iyong banal na salita, na kung wala ang tulong mo sa pagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagtatayo nito. Kung wala ang pag-iingat mo sa bayan, walang kabuluhan ang pagbabantay dito.
Ikaw lamang din ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at mga ari-arian na iyong ipinagkakaloob sa mga nagpakahirap sa pagtatrabaho para sa kanilang kapakinabangan at kasiyahan. Iyong pinahintulutan na makamit nila ang mga ito, hindi dahil sa sariling kakayahan at lakas, kundi dahil sa iyong katapatan at kabutihan. Ibinigay mo sa kanila ang kakayahang maging mayaman upang sila ay maging mayaman din sa mabubuting gawa, maging mapagbigay at matulungin sa kapwa. Dalangin namin tulad ng iyong pinag-utos na turuan mo ang mga mayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang o umasa sa kayamanang nilang madaling mawala. Sa halip, turuan mo na umasa sila sa iyo na nagkakaloob sa kanila ng lahat ng bagay, na sila ay maging bukas palad sa kanilang kapwa, lalo na sa mga mahihirap, nang sa gayon sila ay makapag-ipon ng kayamanan sa langit na hindi mawawala at matamo nila ang tunay na buhay. Iyong ipakaloob sa puso ng aming mga mangangalakal ang habag at malasakit para sa mga manggagawa, at huwag silang pagkaitan ng nararapat na sahod at mga benepisyo, kundi maging makatarungan at makatao sila sa kanilang pagkikitungo at pagbayad sa pagpapagal ng mga naglilingkod sa kanila. Igawad nawa nila ang katampatang sweldo na walang antala o panlilinlang sa lahat ng panahon. Iwaksi mo sa kalooban ng mga mayayaman at may kapangyarihan ang lahat ng uri ng pang-aapi sa mga mahihirap at walang lakas, kundi ipagkaloob mo sa kanila ang kahabagan, kabutihan, katarungan, at tunay na malasakit sa kapwa. Alisin mo rin sa kanilang puso ang makapaninirang pag-ibig sa salapi at palitan mo ito ng tunay na pag-ibig sa kapwa. Palakasin mo, O Diyos, ang kalooban ng aming mga mangangalakal na ipinamumuhay ang katuwiran at katarungan, kakumbabaan at malasakit sa kapwa. Palakasin mo, O Diyos, ang kalooban ng aming mga mangangalakal na ipinamumuhay ang katuwiran at katarungan, kakumbabaan at pagmamalasakit sa kapwa. Igawad mo sa kanila ang higit pang tagumpay at kasaganahan upang marami pa silang matulungan at mabigyan kinabuhayan. Protektahan mo rin sila sa mga masasamang loob at sa mga nagnanais na sila'y sirain o pagsamantalahan, at pagkalooban mo sila ng katarungan. O Panginoon, pagtibayan at pasaganahin mo ang aming ekonomiya. Bigyan mo ng dunong, integridad, tagumpay at katapatan ang mga nangangasiwa sa aming pamahalaan ng mga plano at programang pang-ekonomiya at infrastruktura. Iyong pigilin ang pagkalat ng karahasan at krimen sa aming lipunan at ang pang-aapi at katiwalian na siya nagpapaalipin sa karamihan sa kahirapan. Paghariin mo ang katuwiran at katarungan, pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa sa aming bayan, mula sa aming mga pinuno hanggang sa mga pangkaraniwang mamamayan. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kasama, igwa na po kita ning 30 minutos makaliis an alas 6. Subago po naunabihan ni Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense sa Region 5. Ini pong mapapadapit digdi sa kamurugtakan sa mga evacuation centers. Ansaro po sa pinaghihiling kayang problema, ini pong mapapadapit sa pagmantener kan physical distancing. Ayan yun, may pigsasabi siya na lilimitaran ang numero kan pamilya sa mga evacuation centers, asin man hihinguhahon, asin ipapasunod na sa 4 na pamilya sa mga classroom, sa mga eskwelahan na gagamiton bilang evacuation centers. Dapat po itong magbiristuhan itong mga ma-stay sa laog po kan sarong classroom o kaya kung sa inman na evacuation center ibubugtak ang mga ini. So yan po And then syempre ansaro po sa mga hapot mga kasama, paano po apwera sa social distancing o physical distancing, paano po ining pagsurulot nin mga face mask. Iyan ano po kukuruanan ning
temperatura sa pagining thermal scanner. Ini pong mga yaon sa evacuation center inot na inot ito pong may kalintura, tibaan po pwede nang i-separate po siya duman sa kadaklam tangani na di makaulakit permi na po si may okay, nasa linya na mga kasama, nasa linya na po ngunyan si Gobernador Francis Escudero. Ayan kana Sorsogon, maray na banggi po Governor si Elmer Abad po ini sa Radio Mindanao Network DWNX Naga City. Governor, kumusta na po ang kamurugtakan dyan sa Sorsogon? May mga Sorsogenyo po na nag-iirok digdi sa syudad ning Naga as in buot po ninda makakuha ning bareta gikan po sa probinsya mo. Governor, please go ahead po. Sino sa Gabos Elmer, Diyos Marino bang isa mo, si Riman sa Gabos na naghihinan nyo tabi sa inyong sitwasyon. So far tabi, medyo may kadikit na pag-uran na didi, wara pa man tabing makusog na paros. As in, pigma-monitor, pigta-track namon ang path ni Ambo. So far, ang nagdadalagan tabi siya going westward to southwestward. Kung magdiretso tabi, ang dalagan kayan, as in dahil na tabi magsakat. Posible tabi na malibre pakusanaan Sorsogon ang bilog na Bicol region sa mata tabi kan bagyo. Di po, Governor, kuning kaso po dahil magkibra na baga ano po ang mga lugar na posibleng maging hard hit kay ni Bagyong Ambo diyan sa probinsyang Sorsogon? So far tabi dahil pa nagtama ang pag-asa as in other na weather forecasting stations hali sa Japan, hali sa Florida na pigmamonitor may man tabi. Kuta na ang sabi ninda kasuhapon ang tatamaan ang northern portion tabi kan Sorsogon. Iyo niyan mga Banwaan, kan Gubat, Preto Diaz, Barcelona, sin Bulusan. Sangon yan na nagdadalagan nga ni westward tabi si Ambo. Kung magdiretso sa dahil tabi tatamaan ng Bicol region, kung magtaas sa tabi, sangon yan ang projection tabi kan DOST, ang matatamaan naman ang southern part tabi kan Sorsogon, which is Matnog, Bulan, Magallanes, Castilla, Pilar, Asindonsol. Good news ini tabi Governor sa mga nag-aantabay maging digdi sa siyudad ning Naga sin probinsya ning Camarines Sur. Okay, Governor, may mga naghapot po kaya ano po may mga evacuation na pinag-kondusir kamo dyan sa probinsya? As of 6 p.m. tabi dapat fully implemented ang forced preemptive evacuation tabi sa mga low-lying areas as in flood-prone areas as in landslide-prone areas. Ginuhulat nilang tabi ang full report kan mga manlain-lain na LDRRMO halit tabi sa manlain-lain na LGU manunungod sa bilang kan mga evacuees tabi ninda. Okay, kasubago po kaulay niya po sa IRIS si Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense. Saro po sa mga concerns na sa iya pong dinara ining mapapadapit apwer sa paghampang niya to sa bagyong Ambo, yaon man po ining threat kan coronavirus disease. So pag-abot po sa mga bagay na pinaggigibo po bilang pag-antisipar na ito pong mga protocols baga tangaling dahil po magnakupan helang kumusta po ini pag-abot sa mga evacuation center if ever po na talagang mangyari mag-abot po ining bagyo? Tabi, batugan ko tabi sa pagsabi na 59 días na tabi, COVID-free tabi ang Sorsogon. Okay. Kung may maglaog man na COVID digdi, hali tabi sa luwas, kaya nga ni minamandatory quarantine namon, gabos man naglalaog sa probinsya ng Sorsogon. So kung pag-i-restoryan ta, residente kan Sorsogon na dati na maapektuhan kan bagyo na ini. Ang ginibo tabi namon, mandatory wearing of face mask manggiraray, sanitation before, during, and after sa evacuation centers. As in, ang social distancing tabi na pinatupad mi kada pamilya, bakong kada individual. Nag-i-star nga ni Gabos, stay at home nga ni, bakong iyo, sa sarong-harong, siring man tabi sa evacuation center. Kada pamilya ang social distancing tabi namon tangani makahusto ang samuyang facility sa evacuation centers. Bako ini araw kan iba tabi na kalamidad Elmer na pwede ka magamit kiten
dahil tabi matagal ang tent sa bagyo. Ayun po, tama yan. Okay, tama po yun yung sinabi mo na pinaghihiling talaga ini na COVID-free ang probinsya ng Sorsogon. Sa hiling mo po, gaano ka-importante ini pong pinagigibong kooperasyon pagabot sa disiplina kan mga namamanwaan na sa hiling mo, sa po ini sa mga factors kung daw ta sagud sa ngunyan COVID-free ang Sorsogon? Pinagpala lang siguro tabi susog sa pagpapangadjik ang mga Sorsoganon atin tibaad maswerte man tabi o base dahil sa paros tabi dito sa Sorsogon, pero magkakaigwa tabi siguro kami pag-abot kang panahon tahalawig pa tabi ng COVID-19 alagad susog sa mandatory protocols namon on mass quarantining na binatugan mi mid-March pa sana. At least kung magka-positive man kami, contained tulos, pati lang contact tracing, asin dahil natabi ito mas friend. Iyo po, among the protocols na pinapasunod po kan Department of Health, kan gobyerno, ano po sa hiling mo ang pinaka-importante na dapat i-obserbar kan mga namamanwaan? I-asumir, batog sa batog kan COVID-19 tabi kan March 15 pa lang, inasumir mi na nagabos positive. Tanganing gabos, mag-ingat, mag-face mask, mag-social distancing, tanganing dahil na makatapon. Alagad, sa nangyari nga ni, 59 days ng COVID-free tabi ang probinsya. Pero susog sa mga bareta na nagluluwat, hali sa manlain-lain na media outlets, telebisyon, radyo, yaon mang giraray tabi ang concern, ang pagiging hadlok man tabi, kan tao, na magparaluwas asin pabayan ang sa indang mga satiri, sa pagiganday pagsunod sa protocols asin mga order na pigi-iso tabi kan probinsya kan Sorsogon, Siringman, kan IATF. Governor, may pinasunod po na mga reglamentos aron kan pag stay home, de magpararuluwas, ito po mga trabaho na afektaran. Up to what extent po naka-afektar man ini sa probinsya kan Sorsogon? Kadaklan tabi ka na pagkabuhay sa Sorsogon, agriculture manggiraray, as in exempted tabi ang agricultural workers para lati, para sira, para gulay, para uma, gabos tabi sinda exempted sa padagos tabi sa indang pagkabuhay. Siring man, magraduar ka tabi ang Sorsogon, hali sa GCQ, magiging MGCQ na o modified GCQ. Mas dakul pa na establishmento, tibaad ang pwedeng mag-abri na. Alagad, pigahalat ni Patabi ang IATF guidelines tanganing masundan kan Sorsogon. Kung ano na ang pwede at ano ang bawal pa. Ibaad ang mga bawal pa na industriya, at least yun na lang ito ang mamantin na ron at sinusuportahan kan mga LGU asin kan probinsya kan Sorsogon. Okay, Governor, duwan na lang po nga po from among the best practices na ginibo po nindo sa Sorsogon sa paglaban digdi sa COVID-19, ano po itong pwedeng ihiras mo sa mga nag-aantabay sa iba pang mga probinsya kan Kabikulan sa mga panahon pong ini? Mandatory mass quarantining lang tabi. Asin batog sa batog tabi, agabos na PUM, PUI dahil may tinugutan mag-home quarantine, mass quarantining tabi ang naging polisiya tabi kan probinsya. Tanganing kuning kaso ngani na may magpositibo. Mas pasil ang contact tracing dahil na tabi ito, mas makatapon pa sa iba na tao, asin makocontain ni tulos tabi ini. Yan tabi, Almoranday ko pa nahihiling na ginigibo sa Metro Manila at Sangunyan, apwera siguro sa syudad kan Valenzuela. Alagad, paano man niya siraduhan ang border niya sa Caloocan at sa Quezon City. So, maski mass quarantining tabi ang Valenzuela City, hanggang dahil tabi ginigibo yan sa bilog na Metro Manila. Hanggang pinapauli tabi ninda ang mga nagpa-positive na mild symptoms, dahil tabi makukontain ang pag-spread tabi kaya. Yun, okay. Well said. Governor, lastly, igwa po kitang bagyong pinaghahampangunyan, ining bagyong Ambo, nagsasabay-sabay sa coronavirus disease pandemic. Siguro po itong mensahe mo na buti paabot sa mga nag-aantabay ngunyan, bakusan na sa mga taga-Sorsogon, na kadakol man pong Sorsogenyos na yaon ngunyan digdi sa Camarines Sur sa Ciudad Dignaga, kundi ito pong mensahe na makakatabang po mientras na duwang problema ang pinag-aatubang niya itong ngunyan. Tabi, Governor. Salamat tabi, Almor. Siring tabi kan bagyong Tisoy last year. Siring man tabi kan Ambo ngunyan, siring man tabi kan kinahampang niya to gabos na COVID-19 sa Bicol region man o sa luwas.
bilog tabi ang sakuyang pagtubod na malalampasan niya ito sa paagi tabi kan pagkakasararo, siringman, kooperasyon kan lambang taro, tanganing at least tabi mabawasan taan distroso apera tabi sa buhay, siringman sa propriedad, asin siyempre tabi kay puhan man tabi girarayang pangadji, asin pagtubod tabi sa mahal na Diyos, tanganing matabangan kita sa mga krisis na kinakahampang niya to sa ngunyan. Sa ginaray tabi, Elmer, salamatunon, asin Diyos maray na bangitay mo, ingat tabi kayo magabos dyan. Diyos mabalos tabi, Governor Francis Escudero, Camp Provincia ng Sorsogon. Thank you very much. Mga kasama, sa tuya pong nakaulay si Gobernador Escudero, Camp na Provincia ng Sorsogon. Yan po ha, mas maray po nahapot niya to siya kan mga bagay-bagay na pinagigibo nindang unyan duman sa Sorsogon. Enot, hindi po sa COVID-19. Ni kadua, ito pong good news na kinukumpirmar itong enot na sinabi ni Weatherman Mike Padua na posible pong ma-spare kita. Salamat po sa mahal na Diyos ha. Ninulit pag nagparaduko pa ini pati Sorsogon, bakusan ng Sorsogon, ang Bicolandia, pwede pong ma-spare kita. Pero mga kasama, natumpon niya to ang mga bareta pasin informasyon na ipapaabot po niya mo sa paagikan na emergency broadcast na pinagigibo kan RMM DWNX. Miantras po na sa ngunyan, sabi nga ni kan mga nagte-text ngunyan, mayo baga ngayon ng uran na iyo po, pero kuidaw kita kay itong the calm before the storm. Dito po pig tatakot ang mga parantabay, kundi ang mensay na po niya itong ipaabot, maging andam sa nakita ha. Expect for the worst, kundi po magabot di salamat sa mahal na Diyos. Ayan ha. Also, pinagmamaut niya to na ini pong kalamidad na ini. Lugod, magkaigwa ng zero casualties, ano? Kung pwede po, zero injuries, ha? Ini po ang pinagmamawot niya to. Ninulit, ini po baga na antisipar ini, ha? Aramta naghiriro ang mga local government units at iba-ibang ahensyas ng gobyerno. Siguro po sa partita, ito pong kooperasyon, isabay niya to itong disiplina. Dahil po magtagas-tagasan po kita ng payo. Siguro po napagadalan ini kan mga nanunungdan, ano po ang pinaka-the best na pwedeng giribuhon at tangani pong safe ang gabos. Yan ha. Bueno, mga kasama, yaon manggirare ka mo nagantabay sa RMN. Number 1 sa impormasyon, 91.1 DWNX-FM. 24 hours of germ protection. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bat Soap, Shield Bat Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walang ouch ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Defoliate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapdi. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Hay, ang anak ko, basketball ang bisyo. Pag-uwi, puro pawis at dumi ang damit. Siguradong may bakteriyang nakakapit. Kaya, Mrs., all you need is Pride. Pride Antibacterial Detergent. May triple action formula. Ang power pula na mabisang panlaban sa bakterya. Basta panlaban sa bakterya, all you need is Pride. All you need is Pride. Pride Antibacterial Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Magkakasama as promised, subago po natawaning entrevista ni kasamang Radyoman Grace Innocentes. Ini po si Weatherman Mike Padua kang typhoon2000.com. Okay, magkakasama. Hinanjugong po niya to ang mga ipinaabot ni kasamang Mike. Urog na po naman sa itong typographical error na sinasabi. Mapapadapit po din sa maximum sustained winds kaya ni pong bagyong si Ambo. Tagaro may dikit na error. Duman po sa 5 o'clock na figure o kaya ining number kana maximum sustained wind. So yan po, si kasamang Mike Padua with kasamang Radyoman Grace Innocentes. Well, mag-tipid-tipid pa kita kanino. Sa nakalipas na actually naglandfall na siya dito sa may pakapi ng San Policarpo. LRT area naman siya naglandfall kasi bago mga alauna. At nagbabagtas pa rin siyang pasundupan across eastern Samar Kasabago. Then yun yan, naglaog na siya sa may dating western Samar, which is now Samar Province. Yan po siya ngunyan sa foothills po kang Mount Yawa. Mount Yawa. Duman yan sa may sa may sa boundary ng eastern, northern at Samar. Ang tuloy siya sa Samar Province, paabuton na siya sa may area ng Victory Barangay de Rosario sa sa Samar Province. So iniuntay niya kasi ang forecast models sinapasakat pa rin siya tulos ining bagyong Ineo kasi ang kabikulan kasi ang mga computer models like American model, ang tracking ng American model still hindi sa may Legazpi City, Sorsogon City, tapos digdi sa Mount Iriga, luwas digdi sa may Ocampo, diretso sa may upper barangay ng Naga, east sa American model. Pero ining European model na digdi kita mag-iya muna for the meantime. Talagang hindi mag-shift at siya nabang yun, pabago na naman yun, mga alas 12. Ang agihan niya, kasi bago kayo unpack natin, hindi na sa may baybayan ng, hindi sa may area ng landfall sa may Matnog, Ifusin, tapos maluwas hindi sa may Macañanes, maagi sa may Costales ng Pilar, and maluwas hindi sa may in between San Pascual and Pasacao. Sa may pa yan, sa may Cagay Golf lang si Bagyo 8 a.m. sa aga. Okay, so ang latest forecast ng ECMWF hindi pa rin siya. Pero sa daga siya maagi. Bago sa dagat. Bago sa dagat. Pero kaya tayong adjust, makaipalo ko na lang siguro yung kasi sila kung mag-shift panawag sa mainland Bicol, yung track niya. Kaya nalat ko pa ito at siya nabanggit. Kung yan, yun yung magiging trakta, kapag yun taligdi sa may coastal na area po ng Pilar, maluwas po digdi sa may Libon, Balatan, then maagi po duman sa mga bulubundukin ng Pasacao. At maagi siya in between Pamplona and Pasacao sa maabot na na po ini 8 a.m. sa aga. So 8 a.m. sa aga, either na siya. Kasi ang ECMWF nasa Pamplona siya, 8 a.m. sa aga. Yan ang track ng European model, ECMWF. Kita, makayawan din pa sa in Pamplona. Hinihilig ko pa ata, ang base ko muna si Hiro ng Bagyo, kaya haloy ako bago nag-kita. Ina-analyze ko si live satellite doon sa forecast. Ang forecast, alas 8 ni base sa alas 8 na datos. Since nag-hiro pa siya westward, so medyo ma-adjust ko yung dikit. So siguro ba sabihin natin ang takto niyo ang paligid sa may area ng Pasacao. Sa mismong town ng Pasacao ko papaagyo for the meantime hanggang kasi nagdiretso pa si Bagyo Hindi pa siya nagsasakat. So kung siya nabanggi,
nagsakat-sakat ining bagdakat-sakat pa yung bagyo. Aka digdi oblivion sa Cagayan Gulf ng bagyo niyo. So for the meantime, parang kita na sana din magsakat. Iwas yung hint. Itong last na 30 minutes na animation, iwas yung hint na gusto niya na magsakat. Yan ang katakot. Although, ang good news man sa Doros, Nagbaba siya. Nagluya si Duros niya. Nagluya siya. Nagluya si Duros. Tapos, 1 hour bago naglandfall, nagpusigil sa 175 kph from 165. Si paglandfall niya itabi kasamang Mike duman sa Samar. After kan landfall mo yan, sa iling ko na sa ano na lang yun, 160. 155. 155 and nagluluya pa siya. Yes. Satellite ko yan, halos mahit na siyang mata eh. Halos mahit na siyang mata. So, pagkapagluwas niya sa Samar, 130 na lang siya, 140 ang pinakamagwin pag 120 or pinaka-the best tropical storm, 110. So, tapos maagi pa siya dito sa may Sorsogon, mabawas ng kusog kaniyo. So, pag ini po araw kaning tracking tabi kasamang Mike, ang tendency po kan bagong ining si Ambo, maparaluya na. May na po siyang chance na magkusog pa. Iyo, may isa sa dagat eh. So, tapos maagi lang sa Sandro ng Bilo Street, nakatsin na naman sa daga kang bulan, Sorsogon. Tapos Albay. So, marata siya. So, pwedeng pag-agi sa to, isang gatos na lang 95, ang Doros na kaya digdi, nasa 50 hanggang 75 na lang. If ever. So, yan ang good news sa Doros. So, yan ang magyo na bareta na kumbaga ining pagluyakan na kusog ni Ambo. So, yan ang iniiling tag. Kasi ang speed niya, iniiling ko ang speed niya. Ano po ang rekas niya ngunyan, tabi kasamang Mike? Ang rekasyon yan is 15 kph. Pero pag sakat ka ni sa tuya, kung masusunod ang track ka ng mga models na yun, maaging kabikulan, ang dalagan niya magiging na po, 19 kilometers per hour. Kaskas na yan. At average po, average. Yan ang kumbaga. Yan ang average na dalagan kan bagyo na 19 km per hora ang dalagan. Yes. So, yun yan. Kasamang Mike, ngunya na banggi. Sabi mo kasubago, ang bagyo sa presenteng iniyo, yaon siya sa may parteng Samar Province, tama? Sa may Province, Mount Yawa, Eastern Northern Samar ini, nasa area kan ano po. Yan. So, ang diretso niya kanipa sa ina sa habang nagrararoban banggita, pasain si Ambo. Ang direction pa as of now for the past 3 hours, west, hindi pa siya nagsasakat. Iyan ang hindi pa siya nagsasakat. Pero kung magsakat siya sa Nabanggi, baka mag-agad din sa track ng mga forecast models. Pero kung diretso pa rin, baka sa Cagayan na siya. So ining ining bangging ini hanggang mag-aga, dai na siya ma-landfall. May siyang chance na mag-landfall o igwa pa? Actually, nasa lupa siya ngayon ng Samar. Okay? So yan, pagbalik siya digdi sa babalik siya ngayon sa area ng Northern Samar. So, pag-yawan siya sa Northern Samar, ng 12.2. Pag abot niya sa Northern Samar, maluwas yan sa Bernardino. Tapos, pag ang track niya masunod sa mga forecast models, malandfall yan sa Sorsogon. So, malandfall talaga sa Kabicol. Sa Sorsogon, mga what time po ini? Mga... Digdi ka sa tuya, mga alas 8 sa may Irican, Pasakaw, Pamplona. So, Sorsogon, mga ano siya, alas 2, alas 3? Alauna, alas 2. 1 to 2. Pag naglandfall tabi siya kasamang Mike sa Sorsogon, mga anong kusugan pwedeng mamatian po digdi and kitawan po digdi sa Naga? Sa Sorsogon, ano na po ang kusog ni Ambo? Mga 1 to 2 p.m., 2 a.m. at yan? Possible na lampas ng gatos ka rin kasi bako pa siyang tropical storm yan. Yeah. Nagpinadarang siya yung picture. Okay, sige tayo ilingutan naman. So, angkin siya kasalit. Okay. So, kung mailin mo ang pagkabilog, yung pulang niya yan,
buong Samar lang, parte ng Northern Leyte, Tacloban, parte ng Masbate. Actually, di pa nakakaabot din sa may Irosin, yung bagyo. Ang ila-ila niya. Hindi nag-aagi sa tuya, localized thunderstorm. So bago pa ning si Ambo, mapa ni epekto kay Ambo. Pang dikit ni Ambo, pero kumbaga, kung sa... Di ba siya sakop kan rain bands ni Ambo? Paano lang siya. Pero... Ambon pa sa ni Ambo. Pero ano lang siya. Ikog. Garo ano lang mga trutapuyas. Outermost rain bands na ina-upload. Kaya matuninong pakitangon yan. Hindi kasi hindi mo medyo maliwalas. Itong pula sa Naga, yan rain clouds. Iyon na iling ko na yaon digding mapula-pulang panganuro na ininaga. Iyo mapula man ang gad na kumbaga na nanuwang kita nin panganuro. Ang ibig sabihin ng pula, ibig sabihin may rain water diyan, may uran yan. Yan mga ako. Iting ano na parang bloody red na ano nang apod gani bagsak na ning uran. Yan ang pinaka-grabing parte ng bagyo. Yan, tungod yung yan. So may mo mas makapal pa na rin yung pinag-agi sa Naga. Pero digdig, grabe man uran kayo na doon. Pero continuous yan pag dagyan kami sa mukang bagyo. Kaso bago digdi sa mga tabi kasamang Mike, nagbagsak si uran tapos nagpupropondo. So ano ni, kumbaga, arin pwedeng mamatay itong sigidong pagbulos nin uran. Nababasa tayo dyan sa tatuing monitor kung mga oras possible na magbagsakan uran. Pag yaw source mga 1 a.m. 1 to 2 a.m. Sibling yaw na dyan. May filta ng inot na pagtakang bagyo. Kung masusunod ang track na yan, kung digdi siya sa may Tikaw o dyan sa may dagat ng Tikaw sa may Regay Golf, di man masyado ang rainfall pag hindi mo baga sa taas ng bagyo. So nagluluwas kasamang Mike, kung araw kin ang tracking ngunyan, base di sa computer model sa pigiling ta, sarsalbado ng intero ano po, ring ko na sa kapartido? Manang gayong grabing peligro, sindaki Ambo? Ikaw pa kitang peligro kasi yaon kasi dyan sa may kumbaga diagonal pa, pwede pa siya magsakat Ang magayon ka pag ang sirkulasyon niya, yaon na sa may Masbate. O kaya yaon sa may Burias, medyo salbado na kita kaya. Pero kung at this time, kita mang sasabi hanggang di siya makalampas sa Calbayog o digdi sa may west ng Sama. Kasi ang bagyo-baga, nagsasakat yan. So, mga sa Masbate, mga Tikaw, ano apod ganiyo? Mga anong oras po yan? Kung di siya magsakat, mga bandang alas 3, alas 4 yan siya dyan. Alas 3, alas 4, okay. So, mainot po ang Sorsogon? Dahil po. Sorsogon, pag 1 to 2. Okay. So, iba man itong ano to, ibang, kumbaga iba man ano to. Kung magsakat, ibang track niya. Okay. Sige. Kung diretso, itong alas 2 na ito, yan dito sa may sirangan itong Masbate, itong dagat yan. Yan yung Regay Golf. O, ano na yun Visayan Sea. So, yun po yan. Yan ang nadawan mo yan. So, hindi ito kita safe ka ninyo. Kumbaga talagang mahalat kita sa mga susunod na mga updates kayo ni. Ano ang epekto sa Naga pag nagsakat ang typhoon, Ambo? Gaano kakusugan duros sa kaandar-andar niyang urantabi kasamang Mike? Pag masusunod po ang track po kaniyo na kung magpakaluya siya, baka tropical storm force winds lang mga up to 110 yan, di ba? Pababa? 110 pababa ang pwede itong malalauman. Kasi sigurado magluluya yun landfall siya tapos hindi pa siya makikas. Namaka na sa mata, so baka maging tropical storm na yun so siguro tropical storm. Pero si urad na daradari niya kasamang Mike, human ganara ito. Heavy to, ano yan? Extreme? Heavy to extreme. More than 200. Actually, kung heavy to, then, moderate to heavy. Moderate to heavy ang experience na. So bago na-mention mo, ito na-mention mo kasubago, sa Naga, ang pinakamakusog na duros na pwede itang mamati between ano po yan, mga 8 a.m.? Itong sinasabi kong 165 to 200 din na po yung mangyayari. Nag-landfall siya sa Tama. Kasi kung
nagsunod siya diba sa forecast, hindi siya naglandfall sa may Rapu-Rapu Island. Mga tiyentayang grabe talaga, nag-style dissolve. Kaya lang... So kumbaga ngunyan, sa araw ganing tracking kasamang Mike, kiisayta ng pwede kumpara ini pong sa Ambo, sa sangunyan na forecast. Isay na... Anong bagyong nag-agi na sa Pilipinas? Dakol na kayo mga nag-aagid sa may Samar, Northern Samar. Pag-abot sa kusog na daradara niya po ngunyan. Well, pwede ko itong pang-Kirobic, itong 2014. Super typhoon baga siya. Pag landfall, naging typhoon. 2014? Pag-luwas sa may, itong December 5. Okay. Grabe ang memory mo kasamang Mike, talagang di ko tanda ning rubing ini yung bagyo Di ko nga ni na girumduman na may rubi pala na naging bagyo sa Pilipinas. Naalala mo yung rubing yan na itong 2014 na hanggang yun ginagamit sa fake news, may CNN. O yun itong videong ito na sabi may super typhoon, di ba? Paulit-ulit na pigpapara-circulate pag may magda na nga na bagyo, iyo to ang pigpapaluwas. Ito si Bagyong Ruby. Tapos, ang nangyari ka to, pag ranis na sa mo, nagpakaluya hanggang paglandfall kasi kusugman ka pagluwas sa may Boreas, ikaw, tropical storm na sana. 110 na lang ang dohos. Kaya ang nangyari sa Naga, mayo lang kita yung experience ko. Dikit lang na tapuyas. So dakulan pagtubod mo radyo man kasamang Mike na talagang mada-downgrade sa tropical storm, hindi pong Sambo. Ano po niya nabanggi sa agang amay? Baka at yan late evening. Pag nagluwas, pag nag-exit lang may mata nga, at yan 12 midnight, may iling dam po maya kung di siya magpapon. Igwa pa rin talaga siyang So as of this time, sa 1:15 ando ko siya. Tangon niyang kaya baga si report alas 2 kan pag-asa an dakol na banwaan kan Kamsur na sirarom kan number 3, signal number 3. Yes. Kasi yun yung forecast ng mga models. Kaya dito dapat ipag ang mga track ng bagyo. Iniling ko niya si latest feed na yun lang. Medyo nagsasakat niya siya dikit. Nagsasunod dikit sa model. Nagsasakat siya Nasa na siya. Lang. Nakakaroon siya mag 12.3. Nagsasakat siya. Pero yung sa may Samar, balik siya sa Northern Samar. Sa may boundary na siya ng Northern Samar. Kasi rin Katarman. Ano to nagbalik siya? Ano to nagbalik si Ambo sa Northern Samar kasamang Mike? Naglandfall ka ibaga siya Eastern Samar. Dahil siya ang ibig sabihin found out niya sa Rela. Ang ibig sabihin, itong nag-landfall siya, nasala lang ako doon sinabi ko. Panaog niya siya sa Northern Samar. Panaog. Eastern Samar. Okay. Sige po. So, pag sa cut niya, duman sa maagi sa may Iposin, sa may, hopefully, hindi siya may kagaygo para di masyadong epekto sa tuya. Pero tulad rin mga kasama, si sabi po ni kasamang Mike Padway ni pong forecast na ini, haros nasa 50-50 pa kita ha. So, an sunod na po ditang maantabayan na kasamang Mike, mga anong oras para mas magigwanin ladawan ng publiko sa kung ano man ang ganpuan, tinutumbok as daradang kusog ni Ambo sa tuya. Lalo na digdi po sa Naga, sa Kamsur, as di ba pang partikan Kabikulan. Mga midnight na yan. Midnight. Ang next up sa Leo. Radyoman Paul Santos, ano ka, standby ka ha? Ika ano digdi? Kapit lang ha? Balik na. So yun po yan. Pagkatapos kan salamat lang kita ang kusog niya nagbawas. Nagluya. Ano kasamang Mike ang rason kan biglang pagluya ni Ambo? Nagtama siya sa lupa. Nagbagsak na siya. Naglandfall na baga. Kasi bago pa siya, mga 3 oras na siya nasa lupa. So, siyempre, kung buko ba niya ng energy source niya, dry air kaya ang lupa kaya may isang energy. Luway-luway magagadan niya. Yung lalo na kung hindi siya magsita. May texting din si General Manager Cesar Federacion kan Pasaka Water District. Nag-stop the Andoros. Very calm. Kalmado po ngunyan. Bad or good po ang sinyalis na ini kasamang Mike? Bako pa po yung parte ng bagyo. Kasamang Cesar, relax ka lang. Si kasamang Cesar Federacion kaya kan Pasaka Water District karo dito na kulang daan bagsakan uran ni Ambo. Ang uran niya kaya sa dito na area lang. Sorsogon lang hanggang digdi sa
Actually, we can consider it in area ng Albay, kay Bana na dyan. Albay, Sorsogon, Eastern Masbate, yan. Ano yung sirkulasyon ng Bagyo. So, yan. Kasamang Mike, ansang gatos na kusog kan duros kan Bagyo, kaya niyang patumbahon ang sarong punin batag? Iyo. Iyo. Kasi yan namang madaling matumbay, mga 75. Iyo nga niya ko, pigano ko ang batag. Ang batag talagang matapu yan sa duros. Kaya, kumbaga, kayang patumbahon niya pa ang batag. Iyo. Iyo po yan, isamang Grace. We'll keep you updated ko na magiging track ka nito. As of this time, nagsusunod naman sa Plakta na maagiligdi sa akin sa Pasakaw by 8 a.m. So, yun na yun ang latest step for the 7 p.m. Tawag ko na ang bird's eye view ko na magiging update ko ngayon na 7. So, itong next nagkatao sa inyo sa Mataga na. So, still the same, maaging Balatan at Pasakaw at posible man mag-agis sa may Pamplona ang pagdingan ninyo. Pero, ang good news kani, baka mas lesser na ang kusog kani. Pwedeng tropical storm na nakapag-abot sa tuya. Iyan ang ang babantayin tayo ni si kusog ng uran na pwede magbaha sa mga dati ng binabaha. Pero pag kung hinapot tayong ma-overflow ang salog, di mangyayari ka. So dito lang siya. At expected marikas ang dalagan na niyo. So possible na ining bangi tabi radyo man Mike kasamang Mike ining bangging ini kalmado pa siya and makupanggay makusugan uran ang labo-labo uran maagahon na sa aga. Yes, mga 4 a.m. hanggang mga 12 noon o 1 p.m. After that, mga 3 o'clock ng hapon onwards, pagayon ng panahon ka. Na Sabado, baka mainit tayong saldang. Nasa dito na siyang mga ito. So may text digdi, kung malupay-pay na si Ambo, pwedeng stay at home ka na sana overnight. Pwede na mag-stay stay at home. Yan. Kung malupay-pay na si Ambo, pwedeng stay at home ka na sana overnight. Maginining text ni sa ko ni Radyo Adventura. So ako pwede na ako mag-stay at home kung si Ambo talagang palupay-pay na kasamang Mike. Sabi, gusto ko, mas gusto pa rin dahil sa pulong bagyo kaysa mag-COVID. Kaya baga, at least nag-aagi lang. Isang aldaw lang, ma-quarantine ka lang sa mga aldaw, tapos na. Correct. So, ang partido kasamang Mike, dahil na po aagihan, duman sa duwang, diba, maging sa European and American model, pigiling tangon yan? Ang American model, harami pa rin sa kasi maagi sa may upper barangay, so yung pain bags niya, apektado ang pangamuan, kaya babantayan tapay niyo. So, halos buong Bicol, 50-50 pa. Lalo na masalangtaw ang vulnerability kanina ni area ng Balatan, Kasakaw, part ng Pamplona, nasa 85 to 90% of probability na agihan. Mabuhay, yihey, nagpaparaluy na ang kusog ni Ambo, sabi ni Bukan Ernie Verdadero. Actually, kadako na po ang naugma, kanipong update mong initabi kasamang Mike, and lugod, dagos-dagos na ini pong pagluya ni Ambo mga kasama. Kasamang Mike? So, ang sunod po palan kani, matanga na at yan. So, yun pang 7 mong update. Iyo, tabi. Ito ko lang saglit na mapuna kita mag-gibong update. Pag 6:37, mag-release ko na si mga ibang maapod. Yan. Okay. So, thank you very much kasamang Mike. Ingat ka po dyan. Mga kasama, yan po si Entrevista Kasubago. Antes magalas 5 ngunya na hapon kay Weatherman Mike Padua and Weather Philippines Typhoon2000.com. Okay? So may mga indikasyon po na nagluluya ini pong kusog kan bagyong si Ambo. Sinman Subago po na antabayanan niya to si Gobernador Francis Escudero kan probinsya ng Sorsogon. And likewise, may pigsasabi po siya
na posibleng maglisya sa Sorsogon. Hindi pong bagyo naglalama sa Pangunyan duman sa Samar, dahil pa ini na balyo duman sa Sorsogon. And kung maglisya po duman sa probinsya ng Sorsogon, pwedeng ma-spare kita digdi po sa probinsya ng Camarines Sur. Anyway, hahalat-halatong po niya to ang mga developments, antes mag-midnight, igwa po kita ng update hali po kay Weatherman Mike Padua. Mapapadapit po digdi sa bagyong si Ambo. Yan, mga kasama, duman po sa mga minabukas pasanakan sa mga radio sets, nagantabay po kamo sa emergency broadcast kan RMN DWNX FM 91.1 MHz, AM 1611 kHz. Live man kita sa Facebook, naka-streaming sa mga panahon na ini. Okay, mga kasama oras dyan po, subago may report kita sa Pag-asa, although iwa po ning typographical error. Alagad, ito man sanaan dikit na problema dumam, but basically, ito pong ipinaabot kang Pag-asa, yun man ang pinag-release man ang gandinda, kasubago pong alas 5 ngunyan na pagkaaga. Mabolta kami oras dyan. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. No ouch, ouch. Walang hapdi, no ouch, ouch. Para pumuti. Walang ouch, ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Depomitate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapdi. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Hay, ang anak ko, basketball ang bisyo. Pag-uwi, puro pawis at dumi ang damit. Siguradong may bakteriyang nakakapit. Kaya, Mrs., all you need is Pride. Pride Antibacterial Detergent. May triple action formula. Ang power bula na mabisang panlaban sa bakterya. Basta panlaban sa bakterya, all you need is Pride. All you need is Pride. Pride Antibacterial Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Number 1 sa Impormasyon 91.1 DWNX FM. Mga kasama, igwa nagbuo kitang dyan ng 13 minutos, makalihis ang alas 7. Nag-aantabay po kamo sa emergency broadcast kan RMN DWNX. Mga kasama, nakaka-receive kami ngunyan ng mga dispatchos gikan po duman sa probinsya kan Samar. Kulibat, pinagpupurba rin niya itong makontak ngunyan si Gobernador Bichara kan probinsya ng Albay. Makikikumusta po kita. At digdi sa kataida, gerumrumon po niya to na ang probinsya ng Albay, saro po sa mga hard hit man na bakusan na kang bagyong Ambo, kundi pa giging epicenter kan coronavirus disease sa Kabikulan. Maguno po kita ng mga bareta asin informasyon gikan po duman sa probinsya ng Albay. Mga kasama, sirin po kan pinagsasabi ko kasubago, nagkakareceive kita ngunyan ng mga dispatchos na hali po duman sa Eastern Samar. Medyo po matindi talaga itong description ka na Pag-asa na violenting duros. Yan may nahihiling na po kita mga pictures coming from Eastern Samar. Mga atop po, mga yero nakasabit sa kahoy. Yan asin may turumbang mga kahoy, asin mga poste ng kuryente. So yan po ang kamurugtakan ko niyan duman sa Samar, partikularmente ini pong Eastern Samar na pinaglalamasan ko niyan kana bagyong Ambo. Mga kasama, pinagkumpirmar ni Eastern Samar Governor Ben Ibardone
na paramientos pinagsara ini pong mga tinampo hali duman sa Western Samar palaog duman sa Eastern Samar. Basado po ki Ibardone, magpuon pa kasumagong pagkaaga, sinara na po ining highway, ninuli sa landslide sa prone areas sa mga lugar. Ano ba po naman, nakalsada passable pa. Yan magpuon kasuuba gupong pagkaaga, namatean na ang sungit kan kamugtakan kan panahon. Inako po na talagang nagulat sinda, ninuli sa anhon aninda, arong kan forecast kan pag-asa sa parte kan Northern Samar ang landfall kan matakang bagyo, pero nagtama po ini duman sa San Policarpio, duman sa Northern Samar. Yan I mean sa Eastern Samar. Okay. Sa ngunyan, may saro pong banwaan na kataid kan San Policarpio ang dain na makontak. So, hindi pong komunikasyon nag-fail na. Asin may saro man na banwaan, ini po sa parte kan banwaan kan Maslog. Pinagbibiripikar kan gobernador kung igwang injured matapos na i-report kan alkalde dumang na nagbagsak ang saropong warehouse. Inyan Mientras tanto, kabali po sa mga naging problema kan Eastern Samar, kasabay kan paglamasa kan bagyo, iyo po ang dahil ang magkapirang evacuation centers, iyan ginibong COVID quarantine centers. Ini na po nga ni nagko-complicate. Tayaw ng COVID, yaon po ining bagyong si Ambo. Alagad pinagkasigurar ni Gobernador Ibardone na istrikto pagiraray na ipapasunod ini pong physical distancing. Nagpasalamat po si Gobernador Ibardone na maski nga nagabot sa bali 4,000 ang mga persons under monitoring, negatibo man ang sa inang probinsya sa coronavirus disease. Yan po Pagsirip niya to ngunyam, pinaglalamasa po, naglalamulabo ining duros kan bagyong Ambo duman po sa Eastern Samar. Okay. Magkakasama, magpapadagos po kita asin Aberdaw sa tuya pong hinanyugon, ini pong report kan pag-asa na ginibumang kasumago para po digdi sa indang pang-alasing kong update sa kamugtakan kan panahon. Ginuno po niya to sa pakikipag-ulay kasamang Melvin Almohela kan Pag-asa, Legazpi City. Diyos marhay na pagkahapon po sa mga taga DWNX Naga at sin sa gabos na taga-patinig at sin taga-subaybay sa DWNX Naga. Sa ngunyan natin sa Mayo 14, 2020 sa aldaw ng Huwedas ng pagkahapon. Ininang sa tuyang latest topic sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ito pong typhoon na ito ay napanatili niyang sa iyang kusog habang padagos na naghihiros sa pasirin sa northern portion ng Samar provinces at sa bagong alas 4 ng pagkahapon. Ang mata ng naturang bagyo ay sinatayan na sa may Disneyog na sa may bahagi na ng San Jose de Buwan, Samar o nasa coordinates na 12.0 degrees north, 125.1 degrees east. Tagay ang kusog na duros na abot sa 155 km per hour at yung pagbugso ng duros na abot sa 255 km per hour. Naghihiro pa si rin sa Solnopan sa rekas na 15 km per hour. Bukas ng pagkahapon, ito pa ay tinatayang nasa may parte ng Katanawan, Quezon. At sa Sabado ng pagkahapon, ito pa ay tinatayang nasa may parte ng Likoan, Baay, Abra. Mantang nakataas ang tropical cyclone ng signal number 3 sa Sorsogon, Albay, Masbate, ikaw asin sa Burias Island, sa Catanduanes, Camarines Sur, asin sa Camarines Norte. Mantang ito pong si Ambo ay magdadala po ng makusog sundo sa napakusog ng napagoran sa Samar Provinces, sa Masbate, asin sa Sorsogon. Mantang moderato sundo kung minsan makusog ng napagoran man ang mamamatian sa Albay, Camarines Sur, Catanduanes, asin sa natatadang parte kang Sirangan kang Kabisayan. Bukas po naman ng Mayo 15, ito pa ay magdadala po ng moderato sundo sa makusog, sundo sa napakusog ng napagoran sa Imperong Kabikulan. At sa masunod na may posibilidad po na magkagawa ng storm surge na
maabot ng 2 hanggang 4 ang metro kalangkaw sa masunod na 24 oras. Mantang delikado po ang magpalawod po sa mga kadagatan o na sa gabos na lunadang sasakyang pandagat sa mga seaboards ng mga lugar na nasa ilalim ng tropical cyclone warning signal. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng maraot o masungit na kamugtakan ng panahon. Ang duros ay moderato, sundo sa makusog, na halis sa north sa sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat at karagatan ng Kabikulan, magiging moderato, sundo sa napakaalon. Tinatayang agwat ng temperatura at tiglauman sa antas po 23 sundo 24 o 29 grados centigrado. Asin ang aldaw ay mas lulubog mamayang alas 6 stress ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:55 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela, ang Pag-asa, DOST. Kasamang Melvin, aram mo, inuuran po kita nin mga kaputan, digdi po sa syudad ng Naga asin probinsya ng Camarines Sur. Mientras na ang kahiwasan ka na o kadaklan sa mga banwaan sa probinsya ng Camarines Sur na babandirahan na po kan ini pong tropical cyclone wind signal number 3. As far as Naga City and Camarines Sur are concerned, mga anong oras po pwedeng mamatian ining kakusugi kan duros hindi po sa sinampit na mga lugar tabi kasamang Melvin? Opo, as far as Camarines Sur is concerned, halos merong ano pa po tayo, siguro mga more or less 12 hours o kaya bukas na po nito ma-experience siya, no? Bukas ng madaling araw ma-experience siya, and then yung talagang makusog na mga pag-uran. Kasi moving westward po ini at hindi po ini nagsasakat. Kaya mga pwedeng madaling araw na yan ng mga aga po ng mga alas 3 o kaya alas 4 ng pagkaga hanggang sa umaga ng alas 8 po, mga ganyan na po. Iyo po, okay. Hindi po ang pinaghahalat. And then, when it comes hindi po sa uran, tadig di po sa syudad ng Naga, kundi haros na maluyahon po, haros na nag-uuran sa mga panahon na ini. So, what about ini pong rainfall? Tangali kumbaga ma-anticipate, urog na duman sa mga nag-aantabay ngunyan sa mga low-lying areas. More or less, mga anong oras po ini maabot? Tanganing matansya, ito pong buot mag-evacuar pa, magpasiring sa mga, maghali sa mga low-lying areas tabi, kasamang Melvin. Opo, yung mga hari naman sa low-lying area, may chance pa pong mag-evacuate kahit po ngunyan na oras pong init kasi yung bagyo po ay nananatili pa rin po sa may bahagi kang ano po dito po sa may vicinity ng San Jose de Buwan sa Samar at hindi pa ito pamaakyat papunta sa Northern Samar kaya may mga chance pa pong mag-evacuate lalo na po yung nasa may northern portion ng Bicol region ng Camarines Norte at Camarines Sur. Magiging ganun din po sa may bahagi po ng Albay area kasi halos inaasahan po natin na bukas na po ng madaling araw yung epekto po nito. Diyan po sa Camarines Sur, pwedeng mga alas 4 ng madaling araw. Diyan po yung mga talagang mga malakas na mga pagulan po. Okay, kasamang Melvin, lastly po, may mga nakikinig na mga mangingisda at yung iba ay baka nagbabalak pa na magpalaot. So as far as ito pong alon sa kadagatan, lalo na po dito sa Eastern Seaboard o iba pang mga dagat na nakapalibot po sa probinsya ng Camarines Sur. So, kumusta po ini? How dangerous is it para sa pag-travel? Opo, kadaya ko nga po nang nasabi ko, may posibilidad na mag-evacuate kita ng isang storm na 2 metros, sundo 4 metro na lang dito po sa mga probinsya po ng Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, asin sa Camarines Norte at sa may Quezon Provinces. Kaya delikado po. Kahit na sa ngayon po, may mga alon po tayo na abot ng mga 4.0 meters sa tahaw kang lawad kang kadagatan po. Pero kung sa mga gilid, siguro mga 2 metro po yung langkaw. Ngunyan po, talaga kung maski magpasirin kita sa mga kadagatan kang Kabikulan, baybaying dagat ay makusog ang mga pag-adan po sa mga naturang beach po natin dito sa Bicol. Okay, maraming salamat Diyos Mabalo sa kasamang Melvin Albuhela
kana Pag-asa, Legazpi City. Salamat po, Diyos mabalos. Diyos mabalot man po sa DWNX Naga. Number 1 sa serbisyo publiko, 91.1 DWNX-FM. Bueno, magkakasama si weather forecaster Melvin Almuhela kan Pag-asa, Legazpi City. Yan po, sa pinaluwas na Bareta as of 5 o'clock. May dikit lang kita ng correction naman po sa siguro may typographical error. Ini pong gustiness na 255 kilometers per hour. Bako po yan, ano ha? Mismo pinaabot man ang informasyon ni kasamang Mike Padua. Yan ha. Pinagiling niya to si message ni kasamang Mike. Right. Anyway, dahil niya to na kukuasang mo yan. But duman po sa message ni kasamang Mike Padua, igwa po ng typographical error. Ano ha? Bako pong 255 kilometers per hour, hindi pong gustiness. Yan ha? Much lower. Yan. Okay. Mga kasama, nagatabay manggirari kita sa emergency broadcast kan RMN DWNX. Okay? Alas 7:27 na po. Sa tuyang oras mo niyan, mabolta kami uro dyan. Ang mga bareta day nagpupundo maski sa aldaw na Domingo. Yaon ang NX Bareta Domingo. Dara ang kredibilidad as in integridad ni kasamang Elmer Abad. Nag-iimbitar po kami duman sa mga naghahanap ning Bareta pag aldaw na Domingo 7 o'clock in the morning. Magantabay po sa NX Bareta Domingo. Ang mga Bareta day nagpupundo maski sa aldaw na Domingo sa RMNNX. Sa tuya pong i-acknowledge na magkapira po sa mga nag-aarantabay mo niyan, daw. Okay. Yaon po ang sa mga pangaram, nag-aantabay sindang mo niyan. And both niya itong i-acknowledge si kasamang Bong Villacruz na nag-aantabay, kasamang Aida Bautista, Norvin Bisana. Yan, salamat naman po sa pagantabay ni kasamang Elena Perez Cortez. Yan ha. Si Nilda Pabia, Hanilin San Joaquin, si Maria Dolores Anesa Plantado Niebres, nag-aantabay po ngunyan, si Liza Valenzuela, si Ace Meridia, Marie Cris Marco, Marivic Bombay Serili, si kasamang Mercy Bulalakaw Fiderio, nag-aantabay siya na ngunyan, Jobet Maikong Don Rodolfo Poquita Alcantara Jr., si kasamang Henry Earl Ubias Sigüenza. Abot niya itong acknowledge sa team niya itong ngunyan na kasabay niya ito on board, si Radyoman Ebtulpo Espiritu. Sa Radio Technical, si kasamang Paul Santos. Yaon man si kasamang di ko nabibisto yung saro naka-face mask. Ay, kasamang Manny Basa. Ayan. Pag naka-face mask talaga, no, ha? Medyo hirap na hirap kita. Kaya itong pinapatuudan, mata na sana nag-uurutual. Pero, difícil, ano? Si kasamang Eric Berha. Ayan, ha? Yaon man si kasamang Pipen Basa. Yan po ang mga kairiba niya tungo niyan sa team. Kulibat pala. At yan po, sa pagpapadagos kan emergency broadcast, hindi po pamurningan. But niya itong tawaning impormasyon ang mga parantabay kan DWNX. Kompleto po ang satuyang team. Intirong sabi nga na kaya na nasa trabaho po kami ngunyan, ano? Okay lang, basta yaon po kamo natatawa na papaabutan kan tamang informasyon. Alright. Kami po nagpupurbar na mag-contact apwera po digdi sa mga nanunungdan sa siyudad ng Naga, sa mga pagtaraid na probinsya, at nga po maraman niya to ang updates, ano? May mga nagte-text po na mayong uran, kalmado, na kundi haros mayong bagyo sa inda pong mga lugar, ha?
Diyan po sa Banwaan Kantinambak, Mayo Daning Uran, ha? Kalmado ka. Sabi na kayan, beware of the calm before the storm. Yan, ha? Importante po kita andam, asin magtubod po kita. Hindi sa sinasabi kan pag-asa ni Weatherman Mike Padua, kung ano po ang nangyayari ngunyan. Alright. Inakta rin siya to si Sepa, nagantabay. Si kasamang Ernesto Abuga, Teresa Toriano Moral, Dennis Bainas Murillo, si Maria Francia Sarti Sanchez, si Kuya Lito Teo Miranda. Uy, maray na banggi, Kuya Lito, keep safe. Yan pong maskara niya mo na may logong RMN DWNX. Yan pong ipapanaon niya to pag nag-arabutan na. Ali po yan Kuya Lito Teo Miranda kan Litex Tailoring. Yan si kasamang Jobet Maykong, si Ansa France, kantabay si Beth Anay, Giselle Basilio. Kada ako lini. Maray na bagi po, iringat po kita gabos sa bagyong papaabot. Keep safe na lang kita, mga Bicolano. Hali po ni sa may cellphone number nagtatapos man. Uy, nawara na. Ayan, nag-aarabutan ang mga mensahe. Si Sepa po ang mga nag-aantabay ko niyan. Si Maria Francia Sarte Sanchez, Sherwin Albao, Rodel Jacinto. Uy, good morning. Anong good morning? Good evening. Tama, si kasamang Rodel, kung di ko nasasala, yaw ni duman sa Houston, Texas. Si Bina San Joaquin Jones, Marie Chris Marco, si Rose Anduro, Jope Tanay, Nestle Oter, Janeline San Joaquin, Christine Ang, Tin Rostia Mendoza. Kadakol pa ini. Siguro po, Racha, na mag-acknowledge pa kita, kanibang mga nag-aaram tabay mo niyan. Hindi po sa emergency broadcast kan RMN DWNX. Ini po in connection kan bagyong si Ambo. Alas 7:32 ang satuya pong oras ko niyan. Okay. Si kasamang Rick Lozano, sumagong pagbabasa ta. Kailang nakabot na si Director Yotok nasa linya na, no? Sabi ni Mayo umandugod na buhay na madanyaran. Sabi ni kasamang Rick, sa agihan ni Ambo, praying for my family in Tikaw and all Masbateños. Ayun, taga Tikaw ini si kasamang Rick Lozano. Sige, iringat po kita. Sabi ni kasamang Rick. Alright, si Sepa po ang nag-antabay ngunyan. Sabi ni good evening. Nakikinig po kami ng update sa bagyo dito sa Labo, Camarines Norte. Kasing lakas po ng ulan at hangin sa Camarines Sur ang nararamdaman dito sa amin. Ang mamamate ang ano, ha? Ayan, siguro po may pagkakaiba maski sa typhoon signal nga niya, no? Nakatres na anibang banmaan sa Camarines Sur, dus pa lang. Duman po sa probinsya ng Camarines Norte. Uy, si kasamang Harold Gutierrez kan SSS, sabi niya maray na banggi. Kasamang Elmer, nakatutok ako sa DWNX, bago pang aga. May ini magtindog si kasamang Harold. Pagritman si Manay Mercy Delphine kan Magaraw, nag-aantabay man siya. Iyan, kung nag-aantabay si Manay Mercy Delphine, binabati ni kasamang Harold Gutierrez. Okay, ang amigo niya to dyan sa Social Security System. Salamat sa indugabos dyan. Mabuhay ka mo. Ingat and God bless. Okay, salamat kasamang Harold. Alright, si PJ Gonzales. Uy, good evening PJ. Gusto ko lang pong bation ang superwoman kan Samuyang Harong na si Marlene Basaysay and super alalay na si Ate Bambam. Okay. Ano pa sinasabi ni kasamang PJ, ha? Sabi ni salamat po sa amay na update mapapadapit sa bagyong Ambo. Keep safe sa kabos, nagdadangog sa endong programa. Salamat kasamang PJ. Matibayo nini sa website si PJ. Saludo ako. Maray na banggi po dyan sa endong. Sige, ingat lang kita, no, ha? Alright. Si PJ kana Mariners Polytechnic Colleges. Yan, Naga Campus. Bueno, mga kasama,
Mahagad mo po ng face mask. Ini po, may promo ka ini. Igwa po ba ganing pinagpropose sa Facebook na mga radyo ma'am na naka-face mask. Alaga dahil naka-reveal itong interong lalawgon. Tutudan. Yan ha. Halat-halatong po ang pinaghalat may pa itong supply kayan. Si Kapitana Mayat pala nini na nag-antabay. Alright. Mga kasama, padagos po kita nag-antabay sa emergency broadcast kan RMN NX. Alas 7:35. Igwa po ning bearing itong mga sinabi ni Gobernador Francis Escudero kan probinsya ning Sorsogon. Ini po nagtutugma duman sa mga inot na sinabi ni Weatherman Mike Padua kan Typhoon2000.com Weather Philippines. Siguro po, tanganing malinaw, kumusta niya to ang kamurugtakam duman sa probinsya kan Sorsogon with Governor Francis Escudero. Maraming naman kita mo, siringman sa kapos na nag-ihinan yung sabi sa inyong rason. So far, tabi, medyo may kadikit na pag-uran na didi. Wara pa man tabing makusog na parot. As in, pigma-monitor, pigta-track namon ang path ni Ambo. So far, ang nagdadalagan tabi sa going westward to southwestward. Kung magdiretso tabi, ang dalagan kayan at hindi na tabi magsakat. Posible tabi na malibre pakusanaan Sorsogon ang bilog na Bicol region sa mata. Tabi kan bagyo. Yun po, Governor, kuning kaso po dahil magkibra na baga ano po ang mga lugar na posibleng maging hard hit kay ni Bagyong Ambo dyan sa probinsyang Sorsogon? So far, tabi tayo pa nagtama ang pag-asa as in other na weather forecasting stations hali sa Japan, hali sa Florida na pigmomonitor mi man tabi. Kuta na ang sabi ninda katuhapon ang tatamaan ang northern portion tabi kan Sorsogon. Iyo ini mga Banwaan, kan Gubat, Puerto Diaz, Barcelona, sin Bulusan. Sangon niya na nagdadalagan nga ni westward tabi si Ambo. Kung magdiretso sa dahil tabi tatamaan ng Bicol region. Kung magtaas sa tabi, sangon niyan ang projection tabi kan DOST, ang matatamaan naman ang southern part tabi kan Sorsogon, which is Matnog, Bulan, Magallanes, Castilla, Pilar at Indonsol. Good news ini tabi Governor sa mga nag-aantabay maging digdi sa siyudad ning Naga sin probinsya ning Camarines Sur. Okay, Governor, may mga naghapot po kaya ano po may mga evacuation na pinag-kondusir kamo dyan sa probinsya? As of 6 p.m. tabi dapat fully implemented ang forced preemptive evacuation tabi sa mga low-lying areas as in flood-prone areas as in landslide-prone areas. Ginuhulat nilang tabi ang full report kan mga manlain-lain na LDRRMO hali tabi sa manlain-lain na LGU manunungod sa bilang kan mga evacuees tabi nila. Okay, kasubago po kaulay niya po sa IRIS si Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense. Saro po sa mga concerns na sa iya pong dinara ining mapapadapit apuwer sa paghampang niya to sa bagyong Ambo. Yaon man po ining threat kan coronavirus disease. So pagabot po sa mga bagay na pinaggigibo po bilang pag-antisipar ito pong mga protocols baga tangaling dahil po magnakupanhelang kumusta po ini pagabot sa mga evacuation center if ever po na talagang mangyari mag-abot po ining bagyo? Sinasabi, batugan ko tabi sa pagsabi na 59 dias na tabi, COVID-free tabi ang Sorsogon. Okay. Kung may maglog man na COVID digdi, hali tabi sa luwas, kaya nga ni minamandatory quarantine namon, gabos man naglalaog sa probinsya ng Sorsogon. So kung pag-i-restoryan ta, residente kan Sorsogon na dati na maapektuhan kan bagyo na ini. Ang ginibo tabi namon, mandatory wearing a face mask manggiraray, sanitation before, during, and after sa evacuation centers. As in, ang social distancing tabi na pinatupad ni kada pamilya, bakong kada individual. Nag-i-star nga ni gabos, stay at home nga ni, bakong iyo, sa sarong-harong, steering man tabi sa evacuation center. Kada pamilya ang social distancing tabi namon tanganing makahusto ang samuyang facility sa evacuation centers. Bako yun ni araw ka ni Batabi na kalamidad, Elmer, na pwede ka magamit kitchen.
dahil tabi matagal ang tent sa bagyo. Ayun po, tama yan. Okay, tama po yun yung sinabi mo na pinaghihiling talaga ini na COVID-free ang probinsya ng Sorsogon. Sa hiling mo po, gaano ka-importante ini pong pinagigibong kooperasyon pag-abot sa disiplina ang mga namamanwaan na sa hiling mo, sa raw po sa mga factors kung daw sagod sa ngunyan COVID-free ang Sorsogon? Pinagpala lang siguro tabi susog sa pagpapangadzik ang mga Sorsoganon at intibaad maswerte man tabi o base dahil sa paros tabi dili sa Sorsogon, pero magkakaigwa tabi siguro kami pag-abot kang panahon sa halawig pa tabi ng COVID-19. Alagat susog sa mandatory protocols namon on mass quarantining na binatugan mi mid-March pa sana. At least kung magka-positive man kami, contained tulos, pati lang contact tracing, as in dain na tabi ito ma-spread. Iyo po, among the protocols na pinapasunod po kan Department of Health, kan gobyerno, ano po sa hiling mo ang pinaka-importante na dapat i-obserbar kan mga namamanwaan? I-asumir, batog sa batog kan COVID-19 tabi kan March 15 pa lang. Inasumir mi na gabos positive. Tanganing gabos, mag-ingat, mag-face mask, mag-social distancing, tanganing dahi na makatapon. Alagad, sa nangyari nga ni, 59 days ng COVID-free tabi ang probinsya. Pero susod sa mga bareta na nagluluwat, hali sa mga lain-lain na media outreach, television, radyo, yaon mang giraray tabi ang concern, ang pagiging hadlok man tabi, kan tao, na magparaluwak as in pabayaan ang sa indang mga satiri, sa paagiganday pagsunod sa protocols as in mga order na pigi-iso tabi kan probinsya kan Sorsogon, Siriman, kan IATF. Governor, may pinasunod po na mga reglamentos aron kan pag stay home, de magpararuluwas ito po mga trabaho na afektaran. Up to what extent po naka-afektar man ini sa probinsya kan Sorsogon? Kadaklan tabi ka na pagkabuhay sa Sorsogon, agriculture mang giraray, as in exempted tabi ang agricultural workers para lati, para sira, para gulay, para uma, gabos tabi sinda exempted sa padagos tabi sa indang pagkabuhay. Siring man, magraduar ka tabi ang Sorsogon, hali sa GCQ, magiging MGCQ na o modified GCQ. Mas dakul pa na establishmento, tibaad ang pwedeng mag-abri na. Alagad, pigahalat ni Patabi ang IATF guidelines tanganing masundan kang Sorsogon. Kung ano na ang pwede at ano ang bawal pa. Tibaad ang mga bawal pa na industriya, at least yun na lang ito ang mamantay na ron at susuportahan kan mga LGU at kan probinsya kan Sorsogon. Okay, Governor, duwan na lang pong hapot from among the best practices na ginibo po nindo sa Sorsogon sa paglaban digdi sa COVID-19. Ano po itong pwedeng ihiras mo sa mga nag-aantabay sa iba pang mga probinsya kan kabikulan sa mga panahon pong ini? Mandatory mass quarantining lang tabi. As in, batog sa batog tabi, agabos na PUM, PUI, dahil may tinugutan mag-home quarantine, mass quarantining tabi ang naging polisiya tabi kan probinsya. Tanganing ko ng kaso ngani na may magpositibo. Mas pasil ang contact tracing, dahil na tabi ito, makatapon pa sa iba na tao, as in mapocontain ni tulos tabi ini. Yan tabi, Almoranday ko pa nahihiling na ginigibo sa Metro Manila at tanong yan, apwera siguro sa syudad kan Valenzuela. Alagad, paano man niya siraduhan ang border niya sa Caloocan at sa Quezon City. So, maski mag-mass quarantining tabi ang Valenzuela City, hanggang dahil tabi ginigibo yan sa bilog na Metro Manila. Hanggang pinapauli tabi ninda ang mga nagpa-positive na mild symptoms. Dahil tabi makukontain ang pag-spread tabi kaya. Iyon, okay. Well said. Governor, lastly, iba po kitang bagyong pinaghahampangon yan, ining bagyong Ambo, nagsasabay-sabay sa coronavirus disease pandemic. Siguro po itong mensahe mo na buti paabot sa mga nag-aantabay ngunyan, bakusan na sa mga taga-Sorsogon, na kadakol man pong Sorsogenyos na yaon ngunyan digdi sa Camarinesur sa Ciudad Dignaga, kundi ito pong mensahe na makakatabang po mientras na duwang problema ang pinag-aatubang niya itong ngunyan. Tabi, Governor. Salamat tabi, Almor. Siring tabi kan bagyong Tisoy last year. Siring man tabi kan Ambo ngunyan, siring man tabi kan kinahampang niya to gapos na COVID-19 sa Bicol region man o sa luwas.
bilog tabi ang satuyang pagtubod na malalampasan niya ito sa paagi tabi kan pagkakasararo, siringman, kooperasyon kan lambang taro, tanganing at least tabi mabawasan taan distroso apera tabi sa buhay, siringman sa propriedad, asin siyempre tabi kaipuhan man tabi girarayan pangadji, asin pagtubod tabi sa mahal na Diyos, tanganing matabangan kita sa mga krisis na kinakahampang niya to sa ngunyan. Sa ginawin tabi, Elmer, salamatunon atin Diyos marin na bangitay mo. Ingat tabi ka magabos dyan. Ayan si Gobernador Cheese Escudero kan probinsya ng Sorsogon. Straight to the point. Magsimbag po siya sa mga hapot mayong dakol na kuskus malungos. Ayan Alas 7:46 saan sa tuya pong oras ko niyan. At yan pong 8 o'clock, makakaibahan niya tuligdi sa Anchor si Radyoman Ed Ventura. Magantabay po. Dagos-dagos po ining broadcast, emergency broadcast kan RMN DWNX sa pag-impormar sa tuya pong mga kaimanwa. Mapapadapit sa mga latest development, mapapadapit po digdi sa bagyong Ambo. Ayan kadakol po managad mga nagpapaabot ng mensahe na halos na indinda na mamati anuran maluyahon, halos kalmado ang duros. Nagad sabi po niya to nga ni Kayam, iba po ang sinasabi kan mga eksperto, hali po sa Pag-asa, maging hali po kay Weatherman Mike Padua. Alright, tama po, ang signal number 3 nakabandera po man sa Camarines Norte. Tama po yan, Okay. Sabi ni good evening. Thank you, Radyoman Elmer sa emergency and special broadcast nindo. God bless you. Keep safe everyone. Mayo po ng pangarap. Ang sa iyang cellphone number nagtatapos sa 0892. Salamat po. Salamat sa pagantabay. Salamat po sa pagtitiwala sa Team DWNX. Okay. Sa iba pa pong mga nag-aarantabay ngunyan, si Sir Eric Lucena, ayan. Si kasamang Menchi Morante Hernandez, sabi niya, gandang gabi po, Radyoman Elmer. Sana po safe gabos. Binabati ko po ining magagom na madiko, tapos si Padi, sige po ang pakarhay ka na rong. Mientras na nagdadangog sa DWNX, makusugon pati uy. Salamat po. Ang radyo na si Ate Fe, tapos Padilando, tapos mga Seymour, ayan. Ayan mga aki niya, pamilya Revilla, kan San Rafael Cararayan. Oy, kumusta po kamo dyan sa Upper Barangay? Alright, igwa kita ning okay. Yaon na po si nasa linya na po si Gobernador Al Francis Bichara kan probinsya ning Albay. Marina agatabi Gobernador, si Elmer Abad po ini sa si Governor Bichara ang nasa linya ngunyan. Alright, tama po. Marina banggi po Gobernador, si Elmer Abad po sa DWNX Radio Mindanao Network sa Siyudad ng Naga. Nagapon po kami, makikikumusta po kami kamurugtakan dyan po sa probinsya ng Albay, mientras na pinag-antisipar ang pag-abot ka na bagyong Ambo, and at the same time igwa po baga kita ng problema digdi sa coronavirus disease. Governor, sige po, on air ka, please go ahead. Salamat, maraming nabanggit po sa Indogabos. Ang kamuktakan may digdi, naghahalap na lang kami, pero naka-evacuate na sa mga yaon sa mga peligrosong lugar. Nag-aalat na lang sa may pamanilinguran sa Albay. So, siguro mga perang oras pa bago mag-abot so aling samar. Iyo po, Governor, saro po sa mga pinaghahadit kan mga nagmamasid na igwa po baga kita ning COVID-19. Asin ini po, pinaghihiling man na problema maging sa ibang parte ka na Bicol na mapasiriring sa mga evacuation centers, ini pong mga tabo. So, papaano po itong mga protocol sa quarantine protocols maipapasunod mientras po na kaipuan i-evacuar talaga ang kadakol sa satuya po mga kaiman batawi. Governor. Tama ka, Digdio, nakasabay pa sa COVID.
So, ang primero, siyempre, obserbaran nito, susunod nito paggamit ng maskara, ng face mask, tapos social distancing. Pero naobligaran kami magdagdag ng mas dakol na evacuation center. Sabi, naman pwede ito dating pigigibutan na dakol ang yaon sa dating evacuation center. Noon yan na pipira na lang ang mga kalawang sa evacuation center. Kaya nagamit kaming mas dakol na classroom noon yan. Yun po. Governor, paano po ang paglimitar kaini? Halimbawa, usually po mga classrooms ang ginagamit, pero po ang accommodation, ano po itong mga guidelines na pinag-set po nindo? Depende sa imong kang pamilya. Kung nasarong dakulang pamilya, maluwas yan sarong classroom lang. So iba mga 2, 3. Depende. Pero araw sa mga barangay, mapanggan mga COVID ang COVID na yaw ni sa Albay, yaw na sa mga darakulang banuan sa mga poblasyon. Pero sa mga barangay, mayo kaming kasong COVID. Iyo po. Salamat po naman ta Arugayang. Ngunyan po pinag-antisipa rin yung pag-abot ka na bagyong Ambo. Ano po itong mga lugar, kung igwaman specificamente na expected po ka na gobyerno provinsyal na pwedeng talagang grabing maapektaran po ka na bagyo? Ang aram ko digdi, susunod naman itong sa itong pag-asa sa ibang mga sources, araw ka NOAA, windy. Pero malaw gini sa from Masamar, tatamaan sa Matnog, malaw sa Pilar, pasakat sa Itaas, pwedeng tamaan sa Piduran, sa Coastal Barangay, tapos sa malaw sa Burias Pass. Bueno, pigalas lata kung magiro pa ngunya ng direksyon. Pero ang dalagang kang direksyon sa tamaan talaga Tortugon. Ako sa Tercer Distrito, Canalbay. Ayun po. Okay. Nag-ibo po kita, nag-conducer kita, if ever, sa probinsya ng Albay, ning hindi pong pinag-apon na mandatory o kaya forced evacuation. Kumusta po ini? Ang obligado lalo na sa mga coastal. Tara mo kung may mga yapon na third. Pag may warning baga, maabot yung mga 4 metros ng langkaw ka na third sa wave sa yapon na alon. Actually, naka-ready na, nakatago na gamot ng mga yaw evacuation mo yan. May alas na lang, kunya naman ng banggiyan, kaga marayo na yan. Iyo po. Sumago po kaulay niya mo sa IRIMAN si Regional Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense. As in, nahapot may po siya, mapapadapit digdi sa syempre pagyaon sa evacuation center. Government has to provide duman po sa mga provision urong nang gayo ang pagkakam, pero naintindihan po niya to na kumbaga nakakamati naman ang gobyerno ning fatigue pagabot po digdi bugbog sarado na po kita digdi sa COVID-19, nagkaigwanin mga lockdown. So kumusta po ining mga provision na mga basic na kaipuhan sa mga evacuation centers? Preparado na ang munisipyo sa probinsya, pero siyempre sa immediate niyo munisipyo mo sa ating harap. Iyo po. Governor, igwa pong mga naghahapot na iba nagtatrabaho sa Albay but then mga residentes na kang Camarines Sur Ciudad ning Naga. So, naintindihan po niya to na igwang mga pinapasunod sa mga borders kana probinsya. Kumusta po kumusta po ang kaburugtakan halimbawa hali sa Camarines Sur Naga but maglaog sa Albay, and then ito pong mga maruluwas from Albay going back maybe to Sorsogon, Catanduanes, Masbate o sa iba pa pong parte. So ano po itong mga pinapasunod na mga protocols as of now kan probinsya ng Albay? Actually, kung may madirigdi, kaya po man sa naki-certificate o ka na ng quarantine na duman, pagkatapos
pupunta ko nito Banuan, nadudumanan pagpupulian ninda. Tapos ko na mayor, magkaroon na okay na. Then, may issue kaming pass. So, itong opisina kan APSIMO, so Disaster Management Office. Sa in charge pag-issue kan mga passes. Ayun po. Kaya din, okay lang sa bukon mag-direct disin na mamangga yung problema. Oho. Okay. Pag-abot po sa transportasyon, ano po ang mga limitasyon? Itong mga biyahe, paluwas, palaog, na dyan po sa Albay, gikan sa ibang mga probinsya kan Kabikulan as of now. Pamalayo pa, yan pa sa ECQ, pero sa Lunes, mag-ECQ kami. So, entonces, alasun na sa mga guidelines ng Land Transportation Office, so LTO, saka so LTFRB. So, alasun sa lang itong mga guidelines. Pero sa Muya, kung di ko atindang marki ng auto, kung na mag-direct, may mga problema. Pwede sila mag-direct, pero mag-arkinan na sila ng auto, tamaya man mga bukol niya. Iyo po. Ano po ang kaipuhan ng mga dokumentos o papeles nga di po makalaog sa Albay, ansiring na mga sasakyan? Ang sinasakyan kaya po nang nimpa o may pero may pass lang, pero sa bato niya sa boundary at papaisyon na sa bayo, tumatayin sinda. Okay. Papaisyon may kung sa anong banuang sindang maduman, tangan ipapara mo ni Sumayor na may marapot nga rin sa Marines Sur, mga madirigti kung saan mapuli. Okay. Duwa na lang po hapot. Sa ngunyan, kumusta po ang assessment mo kan kamurugtakan kan COVID-19 dyan po sa probinsya ng Albay? Abay, no, aram mo, nangyayari dito, nagkaurulakitan ng mga frontliner. Sa mga sariling tao ninda, sa pamilya, sa sinda-sinda nagkaurulakitan. So, ang problema may digtiyo, siya man sana alit sa mga frontliners kan BRTTH. Pero sa luwas, mama nagkaurulakitan na dahil sa magsaud sinda o kung nag-ano, maya man nangyayari healthy. Ang mas takot kami ngayon sa Legazpi sa Daraga. Ayun po, malinaw. Lastly po, tabi, Governor, ano po itong message na buot mo pong ipaabot na naantabayanan po ang DWNX, Radio Mindanao Network sa magkapira pong banwaan sa Albay o maging ito pong mensahe mo sa mga taga-Albay na nag-i-aerope na sa Camarines Sur sa siyudad ng Naga. Sige po, Governor, please go ahead. Bueno, may mga taga-Camarines Sur na yan madigdi na gusto magbalik sa Camarines Sur na yan nag-start sa Albay. Actually, dahil may mapipupugo na mag-duruman sila kung kaya po nila mga certification o clearance, ma-issue man kami, tumadirig di man, alis sa ibang lugar. Paikiyon lang ang opisina ka na Provincial Development Coordinating to Provincial Disaster Management Office. Aram niya kan mga city sa kan mga Municipal Disaster Management Office. Mag-communicate with deal sa papaisin mi sa mayo kung willing tindang tanggapon itong mga dirigdi tanganing pag-abot naman pwede nindang tinda na bala magdara sa barangay at kung magbigla sila maglaw sa mga barangay nagwawala ang ibang barangay dito na may bago na lalaw po. Yun po, naintindihan niya to ang siring na mga reaksyon. Kami po nagpapadyos mabalos sa RMN, Radio Mindanao Network, DWNX na nagpapasalamat po sa imong panahon asin sa mga informasyon. Thank you very much, Governor. Salamat. Mabalos po, mabalos. Mga kasama sa tuya po na antabayanan si Gobernador Al Francis Bichara kan probinsya ng Albay. So ito pong mga hinahapot kan sa tuyong mga parantabay na ipaabot niya to sa saya at least nasimbagan. Urog na po itong mga buot gayo na biriyahe pasiring po sa probinsya ng Albay
ang pag-antisipar kan sinambit ng LGU. Hindi po sa papaabuto na bagyong Ambo and other matters na aramta interesado sa tuya po mga paraantabay. Bueno, mga kasama, sagud na sana naman digdi sa tuya pong pagiribahan na kita po ang anchor from 5 p.m. To 8 p.m. Dahil po paglingawan na magdedire-diretso po ang broadcast, emergency broadcast kan RMN, DWNX sa karan po ning serbisyo publiko tanganing maipaabot sa saindoan mga basic information mapapadapit sa kamugtakan kan panahon. Dahil po kita magpakakampante kumumayong uran, mayong duros, kalmado ang kapalibutan, tranquilo na kita. Sabi po ni Weatherman Mike Padua, dahil po kita magpakakampante, padagos pong magantabay. Before midnight, ma-update giraray si kasamang Mike Padua. Mapapadapit po sa kamugtakan kan panahon. Paano iyan makaka-afektar sa syudad ning Naga, sa probinsya ning Camarines Sur, siniba pang mga lugar sa Kamikulan. Yan po, ha? So, stay tuned sa RMN DWNX. Kadakol pa na mga mensahe. Ayan, si Brother Mike Julia. Nag-aantabay ko niya. Good evening. Acknowledge lang niya to. Iba pang mga nag-aantabay ko niya. Si kasamang Joveline Kompleto Magnuson. Maray na banggi po, naka-NXFM kami. Maghapon din po sa Taguntod, Minalabak, Rogelio Kompleto and family at saka Perdon family sa Balaynan, Goa. Salamat po. Sana matunaw na si Manong Ambo. Yan po. Sabi ni kasamang Buboy Dilyoro, maray na banggi po, Radyo Man Elmer. Grabe po ang napakatuninong kampanahon. Naginan yung po hali man sa nasa San Alfonso Pacol. Iyo po, ha? The calm before the storm. Yan, pangadji po kita na maglisya. Si kasamang Alvin George Trinidad Briones. Salamat po kasamang Elmer sa oras para sa special broadcast. Ini po, hatod kam team DWNX. Yan, si Edna, or rather Adna Serlene Velasco. Tano po ta iba ang sabi kan pag-asa sa forecast ni Sir Mike. Igwa po ning typographical error. Duman po sa pag-asa. Tiyan po, tabayan na yan, tanganing maging mas malinaw, ha? Alright, pag-abot po naman sa Agustines, ano, ha? Siguro po sa kasiributan na overlook lang, ha? Si kasamang Emily Palomares Nulyam. Keep safe, padagos po kita mag-pray. Si kasamang Evelyn Dileos, believe po ako sa energy kan team. Ayan po. May nakatindog na. Ayan po. May pangapudan ang sitwasyon na kita po yaon sa serbisyo publiko. Si kasamang Maricel de la Torre Alcanar. Marhay na banggi. Maghapon po kami nagdadangog sa DWNX. Salamat si kasamang Tess Mila. Si Marhay na banggi, sabi niya. Si kasamang Pablo Portes, maray man na naaraman mi ang nangyayari sa Bicol dahil sa broadcast na ini. Salamat po. Salamat sa DWNX. Salamat man po. Si Ringman. Si kasamang Erlene Osma. Alright. Ambuslados. Sige, salamat po. Si Rain Jam Villaflor Dis Angeles. Marina Banggi Radyo Man Elmer, shout out po kami digdi sa Mabulo, Naga City. De Los Angeles Family, Australia Compound. Keep safe po kita kabos. Nagdadangog kami sa DWNX. Ayan, si kasamang Imelda Andes. Sabi niya, maray na banggi. Si Ellen Ilo de la Torre. Maurag talaga ang DWNX. Saludo kami. Salamat po. Salamat po. Sinasabi niya to. Salamat sa pagantabay. Salamat po sa pagtitiwala. Mga kasama, magpapadagos po ang broadcast kan RMN DWNX Emergency Broadcast. Ngunyan po na yaon ang banta kan bagyong si Ambo. Mientras na nagsasabay-sabay po dyan ini pong coronavirus pandemic.
Sabi ni kasamang Harold Gutierrez, pagbukas ko now sa Typhoon 2000 website as of 7 p.m., nagbaba na siya sa Category 1 from 2 Subago. Meaning, nagluya na siya. Yay! Good news ini kasamang Harold. Yan, may mga detalyos po ang baretang yan. Ang tabayanan po sa mga broadcast kan RMNNX. Bueno, mga kasama, temporaryamente mapaaram po ang sa indong lingkod sa ngaran kan Team DWNX. Radyoman Ed Tulfo Espiritu sa lado teknikal. Yaon si kasamang Paul Santos sa production side. Si kasamang Rolly Picanya. Pipen Basa ang satuya kung magiting na piloto kan aeroplano. Aeroplano kan DWNX. In fact, alibasa sa buya po, dahil na nagdaraning auto, pinag-anticipar niya to, tibaan magbaha, makulong kami digdi. Ito po mga sasakyan low-lying area bagaan Milaor, itong garahe migdi, na tibaan lang to po, sa bagay itong highway, dahil man inaabot, itong shoulder, abaga kan highway. Si Sepanyaon, si kasamang Eric Berha. Bueno, mga kasama, ang tabayanan po si Radyoman Ed Ventura, magpapadagos po digdi sa Anchor sa pagpapadagos man kan emergency broadcast kan RMN DWNX. Si kasamang Manibasa siyempre. Nagiinom-inom salamat. Ini po si Radyoman Elmer Abad. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Salamat po yaong kamo dyan. Kinaog nami na kamo po mapaglingkuran. Thank you and marhay, Diyos maray, nabanggi. Nagising ako na bigla na lang, iba ng aking ginagalawan. May harang na dating pinapasyalan, di na makita o malapitan. Sikat ng araw di na masilayan, ihip ng hangin di na maramdaman. Ako ngayon ay nahihirapan, marami ng mga katanungan. Pasakit ay hanggang kailan? Dalangin ko sana'y mapakinggan. Kapit lang kaibigan, ito'y isang pagsubok lamang. Sama-sama tayong lalaban tungo sa ating kinabukasan. Tiwala lang kaibigan, bagong umaga ay nag-aabang. Tuloy-tuloy ang laban ng ating buhay. Pagsubok na ito'y malalagpasan. Di ko na marinig ang ingay sa daan, wala nang batang naghabulan, walang kulitan sa tambayan. Saya noon napalitan ng kalungkutan, sinusubok ating katatagan, pati ang ating pagmamahalan. Ako ngayon ay nahihirapan, marami ng mga katanungan. Pasakit ay hanggang kailan? Dalangin ko sana'y
kapit lang kaibigan. Ito'y isang pagsubok lamang. Sama-sama tayong lalaban tungo sa ating kinabukasan. Tiwala lang kaibigan. Bagong umaga ay nag-aabang. Tuloy-tuloy ang laban ng ating buhay. Pagsubok na ito'y malalampasan. Kapit lang. Number 1 sa bareta. Number 1 sa impormasyon. Number 1 sa serbisyo publiko. Igdadangog. Diyan mo sa DWNX actually. Igtutubod. Para mo kumbinsido ako sa pagsasabi kong announcer ngayon. Malalauman. Papasalamat po kami sa inyo, sir, sa tabang nito sa buyan. Iglalanatan. Kulang po ang aldaw ko pag di ko nadadangog ang DWNX. 91.1 DWNX FM. Sa inyo nakasalalay ang kaligtasan ng lahat sa panganib dulot ng COVID-19 at bilang pagbibigay pugay sa kabayanihan nyo sa bayan. Narito ang programang iniaalay namin para sa mga nasa unahan. Ang pagsaludo ni Radyoman sa bayani ng Bayani 1. Mapapakinggan sa lahat ng RMN station sa buong bansa. Dito maririnig ang mga mensahe ng pasasalamat, karanasan at mga panganib na kinakaharap ng bawat frontliners. Pagsaludo ni Radyoman sa bayani ng Bayani 1. Handog ng RMN Networks. Mga idol, sagot na ng RMN Drama on YouTube, unload mo! Help us reach 1,000 subscribers on RMN Drama's YouTube channel at may pag-giveaway na load sa 25 na mapipiling winners. I-search ang RMN Drama sa YouTube. Panoorin ang videos ng RMN Drama on YouTube. Mag-comment ng hashtag RMN Drama Road to 1K at i-share sa mga idol ninyo. Mag-subscribe na sa RMN Drama on YouTube at panoorin ang mga kwentong magbibigay ng saya, kilig at inspirasyon. Serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak, RMN, radyo mo, nationwide. Tatak RMN, radyo mo, nationwide. RMN, radyo mo, nationwide. Sa musika, katatawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw, siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak, RMN, radyo mo, nationwide. Tatak RMN, radyo mo, nationwide. RMN, radyo mo, nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang drama ng buhay.
An oras magkakasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611. 15 minutos magalampas ang alas 8 nin pagkabanggi. Makatugang ba rin nabanggi po sa Senduga Boss pet sa 14 ngunyan kan bulan na Mayo taon 2020. Kita po ang mairibanan digdi sa Angkor sa samuyang nagpapadagos na emergency broadcast. Ninuhuliman kan bagyong si Ambo. Si Ambo, basado po naman sa mga pinakahuring report from Pag-asa, from Waterman Mike Padua. Padagos pang nagtataong huma or peligro sa Kabikolan. Mantang tama na ini duman sa may parting Samar, asin sagod sa ngunyan, minamati pa duman ang epekto kan nasabing bagyo.
Ako po ang sa inyong lingkod si Radyoman Adventura, sa technical side si Radyoman Ed Espiritu, asin ang bilog na Team NX. Yaon po rin di sa studio ngunyan, taganing mag-antabay sa pagpaabot min mga informasyon sa publiko. Mantang kita po anas man naghandal manunungod sa panahon, kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pero nahihiling ko kasubago sa palibot-libot niya to na talagang ang mga kababayan ta nagpasiguro. Duman nga ni sa neighborhood me, apisar na kampante man, kalmadoan na panahon, may report pa kasubago na medyo nagbawas ang kusog ni Ambo. Pero labo-labo pa si pagbugtak din mga ulang sa mga bintana kan ibang mga residentes sa satuyang lugar. Araw kayan ka pasiguro ang mga kababayan ta. Dahil bali na pong mapagal kita, ang importante salbado kita in the event na talagang magkaigwanin na grabing epekto sa satuya ang kalamidad na ini. Mayo pong maraot sa nagpapasiguro. Kita bagang mga Filipino, kita mga Bicolano, parati kitang inaagihan kan mga kalamidad, araw kan bagyo. Ang pagiging resilient niya to probado na. Ano man ang mangyari, talagang dawa grabing epekto sa satuya kan kalamidad, yaon ang satuyang determinasyon tagadi pong tulos-tulos na maka-adjust, makabawi, maka-recover sa ano man na inagihan ta. Ganyan na panahon, bastang si mga importanteng kaipuhan sa lawag kang harong na secure ta, dahil kitang gayo dapat na mahadit, saka magpangadji. Ang importante ngunyan may insigidang pagkakan sa kada harong. Ito mga madaling ipuso na mga pagkakan, pag-aaro kayo ning may mandatang kamugtakan kan sa tuya pong panahon. Asin permisa na pong magantabay sa mga anunsyo, urog na kan mga ahansas kan gobyerno na pinapaluwas sa bagi po kan media, urog na sa DWNX. Yan. Importante yan. Si mga emergency lights, si mga di baterya, si mga dapat na kargahan ng mga gadget, kargahan, taganing kung mawara man ang supply kan kuryente, urog na ang mga radyo niya to, dahil kita ma-blanco sa ano man ng mga informasyon sa bagi po kan media. Duman magatugang sa probinsya Canalbay, igwana po nina sa 35,000 katao na naidakit na. Ninuhuli po ki Ambo. Si Governor Al Francis Bichara Canalbay, nakaulay kasursubago lang ni Radyoman Almarabad. As of 7:45 ngunya na paggabanggi, mayo pang uran duman sa Albay. Sabi niya, dadangadang pasa na siguro. Duman pa sa Samar area, naglalamasa, sabing bagyo. Then Sorsogon, Yuman, asin nakandam an Sorsogon, Albay, Siriman, ang iba pa mga provinsyas kan Kabikolan, Camarines Sur, kabari naman dyan, tagani pong masagangta kung ano man ang makuring epektong pwedeng idulot kan kalamidad na ini. Ang pagkakaiba lang talaga niya ng mga panahon komparado sa mga enot na mga bagyo. Tawa ko man yan, ang pag-aginin makusog na bagyo araw ki Ambo, bako naman bago sa satuya. In fact, may mga mas magkusog pang bagyo na nag-agi na digdi sa Kabikolan. Mas mahiwas ang laila. Pero anda ko lang pagkakaiba kaya ngunyan, yaon pa po kita sa irarumkan pandemic na COVID-19. Sinigwanin mga dapat na sunodon na mga health protocol, mga tugang, araw kan distancing, paggamit kan mga face mask. Kung gura no po ka istriktong maipapa utob ini sa mga evacuation centers, nasa mga autoridad po yan, nasa mga nagmamanihar kan mga manlain-lain na mga evacuation centers. Pero pigdadangog ko kasubago si Governor Escudero kan Sorsogon. Duman sa Sainda,
Ang talagang kaipuan na masunod sa mga evacuation centers, iyo po ang family distancing. Yan. Ta sabi niya, ang mga kairiba sa laugan sarong pamilya, dati naman na magkairiba. Asin ang sursugon, sagod-sagon yan, masorte ta mayo pa po ni sarong kaso kan COVID. COVID-free pa ang sursugon. So, ano man ta ninuhulikan social distancing or physical distancing sa evacuation center, kaipuhan pang mag-observar ang mga miyembros kan pamilya, kan kada pamilya na dati naman pong iribanan sa laugan sa dang harong. So, adi papautob niya duman sa mga evacuation centers, pirang pamilya po ang yaon sa mga evacuation centers, iyo ang family distancing. Yan. Halimbawa, pamilya nga ni Kayo, ni Eddie Espiritu, yaon sa evacuation center. Si pamilya ko iyuman. Dahil pwedeng haralo ang samuyang mga miyembros kan pamilya. Kung pwede, tigsararong kwarto, kung dahi man, sa sarong classroom nga pwede ang duwang pamilya. Yan. Yan po ang pinapautob ngunyan duman sa probinsya kan Sorsogon. Sa Albay man, ang sabi ni Governor Al Francis Bichara, nagdagdag sindanin mga evacuation rooms, mga classrooms. At nga ni pong maipautob, ito pong distancing, lalong-laro na sa pamilya, sa kada pamilya. Yan ang gigibuhon man duman sa probinsya kan Albay. So yan po ang pagkakaibang ngunyan na panahon na may bagyo kita digdi sa tuyang lugar. Igwa pa kita ni na pandemic na COVID-19. Bagong araw kan enot na mga taon, kada bagyo, lalong-laro na kung magkataraid sa naman baga, ang mga harong-harong, iribanan sa sarong evacuation center, ayos lang na haralo-halo. Nagkakarawat-kawat pa ang mga aki sa mga evacuation centers, pero not this time. Ninhuli po kan sitwasyon ta na ikukitanin na pandemic na COVID-19 mga kasama. So yan po ang sitwasyon sa tuyang mga evacuation centers. Bako lang po siguro digdi sa Bicol region, gigibonan araw kaya ng mga lakdang, kundi maging sa iba pa mga lugar urog na duman sa probinsya kan Samar. May mga, by the way, may mga nagluluwas na po mga retrato dapit sa kamugtakan duman sa Samar matapos na mag-landfall duman ang bagyong si Ambo. Terribly man. Dawa po nga ni Sadit ang reduce kan sayang damaging winds, pero pag ginagihan kakayan talagang garo ka man sa nasuntok din solido. Yan po ang kamugtakan kan bagyong ini. Sabi baga ni Waterman Mike Padua, kasubagong aga kan makaulay ta, garo ini itong bagyong nagbalik baga kan nakaaging 2005 yata ito. Kaskason, magusugon, pagyaong ka duman sa damaging winds niya, pero kadikit na lugar sa na sinaapektaran. Bako lang masorte ka ito ang naga, tayo sinanganaan. Pero si ibang mga banwaan, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, garo lamang bagaday na kan bagyong ito. Ito pong bagyong nagbalik. Pirang oras na. Mga alas 6 garo to rin bang ginagpuon si Rapado kan saya magusog na duros. Pag alas 12 matanga, kalmado na baga. Pero pagkaaga, grabe si destroso na pigwalat. So arog kayan, haros arog po kayan, ang bagyong si Ambo. Ang marirahay lang na development kasubago sa report ni Waterman Mike Padua, nagbawas ang wind velocity niya, ang kusog kan sayang duros. Asin sana talagang dagos-dagos po ang pagparaluya kan bagyong ini. Pagkatapos na magtama duman sa may Samar area, kung mayo na, kasabago sabi ni Waterman Mike, yaon sa landmass, yaon sa kadagaan, mayo sa kadagatan. Pero pag nasa kadagatan kayan bagyo, urog na kung mainit ang temperatura kan dagat, nakaka-gain, nakakakuha pa siya nin kusog. Pero kung nasa kadagaan siya, mayong chance na magkusog, urog na kung mga mountainous areas ansaya pong aagihan,
may posibilidad kung dahil man siyang gayo kadakulang bagyo, may posibilidad na magparaluya. Sana nga niya ako kayo si Ambo maging maglupaypay na. Maglupaypay na si Ambo. Sagod na matunaw na sana. Tagani pong dahil nang gayo makadistroso pa. Inis ng COVID-19 na ini ay grabe na po bagaan perwisyo sa tuyang mga kababayan. 27 taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabikolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga kasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611, 31 minutos na makalampas alas 8 nin pagkabanggi. Kaulay na kasubago si Governor Chis Escudero kan Sorsogon. Nagataon in update manunugod sa kamugtakan kan sa indang lugar sa tahaw kan mga preparasyon para sa bagyong si Ambo. Si Director Claudio Yucot kan Office of Civil Defense nakaulay naman, and pinakahuringan ni si Governor Al Francis Bichara. Ano daw nga niya ako kung makontak naman si Governor Mix Villafuerte kan probinsya nin Camarines Sur papunan tadawat yan para maprobaran ta lang kung makaulay ta si Governor Mix Villafuerte. Sa panahon pong araw kayo ni mga tugang, talagang labi ka importante ang pagtatarabangan. Kaya bagay itong pagpunta pa sana, pinatugtog ta tong kanta ni Jamie Rivera, Heal Our Land. Importante yan. Sa araw kayo ning lamo na kita nin kalamidad, digdi pa sana sa COVID, binabagyo pa kita, importante po na sararoan sa tuyang mga leaders, dawa nga ni magkabaranggaan ang mga prinsipyo sa politika. Ako nagtutubod na mas importante man gararay na igwanin na panahon para po sa pagkakasararo. Sabi nga ni Bagakayan, sa pagkakasararo may kusog. Yan, may kusog na malampasan ta ang anuman na mga kadibisilan na inagihan, lalong-laro na po kan sa tuyang mga kababayan. Kapag may mga araw kayo ng kalamidad, ang makahirak baga, si mga mayong-mayo. Si mga talagang, sabi nga ni Kayan, nasa laylayan, kan sa tuyang sosyedad, si mga hikahostang mga kababayan, sa man po yan masarig. Normalmente, minasarig yan, minadepende sa satuya pong gobyerno. Kung ano ang pwedeng maitabang sa sainda kan gobyerno. Sa pagtao po din tabang, mas maray kun talagang durungan, mayong napapalain, mayong pinipili na ikakaalyado ni pulanong politiko, bako kong kaalyado, sa panahon na ini, sa iding niya mo, bako yan ang nadadapat. Asin sana, araw po kayo ang mindset kan sa tuya pong mga leaders na nakaturukaw sa mga panahon na ini. Yan. Mas importante po na hilingon ta muna ang kapakaanan kan kadaklan. Regardless kung nagsuportayan sa satuya or dai, dahil taman kaya pwedeng madiktahan ang kada individual. Kung ano man ang said na mga kagustuhan or conviction mga tugang sa pagpili kan mga leaders. Pero si mga nakatukaw ngunyan, sinakako akan mayoriya, dahil manangang hulugan na unsigned ng serbisyo para sa naduman sa mga nagsuporta sa sainda. Para man girarayan sa gabos na konstituentes kan saindang barangay, kun kapitan, kan saindang banwaan, kan saindang syudad, kun mayor,
kan sendang distrito, kun congressman, kan sendang mga konstituente sa probinsya, kun gobernador. Yan po ang importante ngunyan na mga panahon, mga kasama. 27 taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Kasubago pala sa pinakahuring weather bulletin kan Pag-asa para po sa tropical cyclone na si Ambo. I-refresh na lang sa tuyang mga parantabay. Si Ambo po, basado sa pinakahuring bulletin kasubago kan Pag-asa, piga paluwas pong alas 5 din pagkahapon. Asin Baliluyan, sagod at siya na alas 10. Then pag mga alas 11, mapaluwas na naman sindarin panibagong weather bulletin. Mantinido pa hastang kasubago ni Ambo, ansaya pong kusog, asin ansayang direksyon. Ansaya pong aywol, nagdadaranin na violenting duros, asin grabe, sagod sa pinakagrabing paguran sa northern portion kan Samar, asin man sa may southern portion kan northern Samar. Sa mga oras na ini, moron pa duman. Ngunyan pong pagkabanggi, sabi kan Pag-asa, heavy to at times intense rains over Samar provinces, Masbate, Sorsogon. Yan. Kasubago si Governor Escudero kang hinapot ni Radyoman Almarabad manunugod sa talagang kamugtakan duman, huli ki Ambo. Sabi ba ni Governor Escudero, kaso rin man nagtama ang mga kumbaga si mga advance info, mga forecast kay yan na si Ambo ngaya digdi pwedeng mag-agi, at least may giya. Kaya nga ni inapod na forecast. Pero kung mga pirang oras na sana, asin talagang mayong changes sa tracking niya, then nakakapagsabi ang mga weather expert, mga tugang na talagang dyan na nanggad. Yaw na dyan ang peligro. Kung mahiwas ang duros, mahiwas ang diameter, kan duros, kan uran, kung takup-takupan ng sarong lugar, araw kay itong bagyong Yolanda baga na naghiwas na kadurdakula na paniba sa super typhoon, dawa sarong riyon, takop na entero, talagang mayo kang salbaran. Yaon ka, umayo sa sayang damaging winds, talagang maapektaran ka. Kaya kasubago, siguro si Governor Escudero, nakapagsabi kayo ito, may pumangani sa sign ng lugar, as of the time na nagtataram siya ang nasabing bagyong si Ambo. Dahil talang isingon ngunyan ano nan kamugtakan duman sa Sorsogon, kung baga grabe naman ang anuran. Sabi pa kan Pag-asa, moderate to at times heavy rains over Albay, Camarines Sur, Catanduanes, and the rest of nawawara kaya rest of Eastern Visayas. Sa agaman pong Mayo 15, magkakaigwaman ni na moderate to heavy with times intense rains sa Kabicolan. Yan, kaya magandang po kita. Digdi sa tuyang lugar, kabali po ang Naga, sa Camarines Sur, talagang sabi kan Pag-asa, ang mga paguran digdi, mas mamamatayan ta sa aga. Asin ang mga residentes sa mga lugar na ini, pinag-abisuhan na maggibukan maniligong mga lakdang, mag-koordinar sa mga local disaster risk reduction and management offices, asin magpadagos sa pag-monitor kan mga updates. Importante na nag-monitor lalong-laro na sa radyo o kung dahil man sa cellphone, may mga cellphone baga, naigwa naman po rin mga radyo, mga kasama. Importante yan. Dawa mga hobinas ko niya na panahon,
mas maray kun dawa hoben pa sa araw kaining sitwasyon, aware naman siya kung ano ang nangyayari sa palibot niya. Importante ta maabutan panahon ini mga young generation ngunyan, later on magiging mga pamilyado man yan. O pag may pamilya ka sa araw kaining sitwasyon, ay importante na talagang madisposisyon ka. Ha? Ikan matimun sa imong pamilya pag-araw kaining may remalaso, may kalamidad. Kaya mas maray kun sa hoven pangedad, sa araw kaining panahon tabako man bagang gabos na bulan may bagyo. Pero sa araw kaining panahon na may kalamidad, mas maray kun sa parte kan mga magurang si mga kaakianin dang mga minor pa na na i-introducer na sa kung ano ang dapat na mga gibuhon pag-araw kay ni an sitwasyon. Ngapit papakinabangan ninda iyan. Mas magiging responsable sinda sa pagmangno, pagpreparar kunigwa po nin mga remalaso. Bueno, pagpadagos po niya maganda mga kasama sa mga posibleng pagbabaha. Landslide na pwedeng mangyari po yan, lalong-laro na kung talagang sigido ang pagpaparabagunas kan uran na dulot kan bagyong si Ambo. Coastal water conditions and storm surge, importanteng bantayan. Lalong-laro na sa mga costales na mga barangay, banwaan. Napaka-importante po yan. Minsan, nagiging kampante ang mga nasa baybayon. Ito pala, ninhuli kan magusog na duros, biglang madakula ang alon sa dagat, hahalunon, hahamidon, sa mga harong na yaon sa nasa mga baybayon. Kaya, importante po na dahil makipagdunungan ang mga residente sa mga araw kayo na lugar, pag sinabihan ng mag-evacuar. Importante na ang pag-evacuar, ginigibo prior pa kan pagtama kan bagyo. Nuarin ka pa sabi nga ni Ken, nuarin ka pa man mapandong kung rupit-dupit ka na kan uran. Habang dahil panag-aagi ang kalamidad, kung kaipuhan mong mag-evacuar, nasa low-lying areas ka, harani ka sa dagat, o kung dahil man yaong kasamay pamitisan kan bukid na delikado sa landslide, mag-riskusar ka na dahil magparapakidunungan sa mga disaster officers pag inalukang mag-evacuar ka na. At importante ang salvasyon kan buhay mga kasama. Aber daw, may report kita halin sa luwas, naglilibot-libot si Radyoman Manibasa. RMN Live Report. Radyoman Mani, Maray na Banggi. Maray na Banggi, tabi Radyoman Ed, siring man sa mga parantabay, napapit kita din sa Comsen kan City Hall. Napatama na sa luwas kan ground kan City Hall. Kumusta ang command center dyan? Okay man, tabi Radyoman Ed, kwensinda, stay put yun yan, nag-aandam kan mga, kumbaga nag-ahalat-halat, maray pa man ang panahon sa luwas, manganing uran sa panahon yun yan. Alagad, yaon sa luwas kan, ground kan City Hall yun yan. Provincial na si Sir Erning El Camil, DRR Officer Kanaga, sa aramontan sitwasyon Kanaga yun yan, asin mga evacuees kung sa mga lugar na nakaposisyon at sinan sa mga pagriba. Good evening, Tavi Sir. Live kita sa DWNX. Si Radyoman Ed Ventura sa NX. Radyoman Ed, maray na banggi po. Maray na banggi po sa mga nag-aatabay sa tuyang nila. Maray na banggi sa imo Erning. Kumusta ka mo dyan sa Kumsen, kan City Hall, kang Naga? Yes sir, yes sir. Sa kunya po, halip po kita sumago sa luwas, si Mayor po nasa luwas pa man sa dulo niyan. Iguana po kitang pinag-evacuate. Diyan po sinago niyan sa JMR Coliseum. Then may ililipat kita sa Tinago Elementary School. Then iguaman po sa barangay sa Bagong Bayan na na-report. Sa market po sa second floor, iguaman duman, halip itong Igualdad sa Dinaga. Bali po, ikinting pamilya sa Igualdad, 2 pamilya sa Dinaga, ikiman po sa mga taga-Triangulo, yaon man sa JMR.
So far po sa ngunyan, pinag-aantabayanan ta, medyo tranquilo pa. Pero sa ano pa po, binangata po ang Naga sa apat na advanced command post. May mga gamit po duman, may mga rescue team in kaso may pangangay po. Ang taro po dyan yaon sa Naga City Police Office. Ang pagdua po da sa Station 2, digdiyo sa Rotonda. Ang pantulo po yaon sa City Abattoir sa De Rosario. Then ang pang-apat po yaon sa Police Station 4 sa Carolina. Tubangan lang po ang asyenda. Inibuta po ito para mas madali ang pag-responde at kung kinakaibuhan po. Okay. Erning, pirang pamilya nga ni sa Igualdad an ipig dadakit o naidakit na ini? 15 po, 15 yan po sila sa second floor ka People's Mall sa public market. So na-evacuate na sinda? Yes sir, yun po. Okay, nasa second floor ka ng CPM? Yun po. Hindi man sa dinaga, duwang pamilya sa insin na pigda evacuate? Yan lang po sila sa second floor kang public market. Okay. Sa Lerma? Sa ano po, bayo pa sa Lerma, sa Triangulo po. Triangulo. Dumaan sa Baldoso para po ano na po ito, sampulong pamilya si Nairekod sa... Saan man sinda pigdara? Yan po yan sa JMR Coliseum. Yan po. Gabos-gabos pera ng pamilya ang nai-evacuar kan Naga? Ano po siya, kamali po sa barangay Bagumbayan po nasa 20. Nasa ano na po, 33 families na po so para sa mga. Okay, sa Bagong Bayan Sur pera? Sa Bagong Bayan Sur po, pinagsabi po naman garon lima itong pamilya po. So biga po sa tuya, pinagpapaikutan siya para mabiribigar. Okay. Naghahalas-halas po kami sa Indosi latest na update. Update, oo, ni Waterman Mike. Mataga mataw si Waterman Mike, Tabi Erning. Base po kayo digdiyo sa advisory kang OCD5 kang RDR si Bicol as of 8 p.m. ngunyan. Sumago po dang alas City ang eye of typhoon Ambo yaon da sa vicinity kang Katarman, Northern Samar. Kundi sabi diyo, maximum sustained wind 155 km per hour near the center and with a gustiness of 255 napasala lang ang pagka-type kayan yan sa pag-asang yan. Diroon mo ang center wind 155 pagkatapos ang gustiness nag 255 nagbalik ka niyo yung maping papa baka nga niya ako na malikmata lang sinag-type kayan garo yung po sa moving west baga 15 km per hour kaya naghahanap pa kami ng mga bagong datos sa may discrepancy ang may discrepancy talaga yun po. Okay. Erning ining 33 na pamilya kumpuesto ini na pirang personas? Pinapabilang ka pa po. So may mga barangay official kitang pagtabay. Binibilang ka po kaya pinagsusuwitan si mga aki sa mga babae para po si DSWD man mapag-andaman man sa mga pangangay po. Halat ka, kakaibabagaan sitwasyon tangon yan sa mga evacuation centers kan mga panahon baga, basta may bagyo, ayos lang na haralo-halo ng gad. Urog na kung magkabiristuhan man sana, magkatayin nga sa ang mga harong kan mga ipig evacuar sa sarong evacuation centers, ayos lang ang ururumpukan. Kundi ngunyan may pandemic kita. Yun ang pinaka-challenge, masakit-sakit. Kumusta? Ano ang handling kayo ni kan Naga? Pinapobserve po kita ng social distancing manggirare po. Kaya po si mga eskwelahan na gagamiton at pinagbawasan sa gigibuon na lang siguro yan mga 2 pamilya kada classroom. Kaya po antabayanan na Subago. Katuwag po si DepEd na naghihagat po kita ng asistensya na madugangan si mga classroom po na maipasubli sa tuya. Sa bagay, digdi sa Nagabaga, ako naman nagayong grabe ang kaso kan COVID, nagka-recover na baga si mga nag-positive digdi. Duman sa Sorsogon Tabi Erning, kasabago kan kaolay ni Radyoman Elmerabad si Governor Jesus Cordero,
palibasa ba yung COVID-free pangunyanan, Sorsogon, ang pigpapautob niya naman itong family distancing. Anin hulitan sarong pamilya nga pigibakwar, dati naman na magkairiba sa laukan harong sa nakaaging mga simana, and COVID-free pa man sinda, ayos lang na ang mga miyembros kan sarong pamilya iriba na nanggad. Ayun po, pinagkasama po yan. Pero sa ibang pamilya, madistansya sinda. Ayun po. Kaya po pinagbangata lang sa classroom sa duwang pamilya para may awad-awad na espasyo. Pero po barita magkasamboy ang DOH, siguro na daw bagong kaso ang susugod. Ayun po na pig-report man nga. Ganyan lang. Ayun po. So bago lang na medyo nabigla nga nila na uy, nag-ano na pala, nag-registro na nin primerong kaso ang Sorsogon kan COVID. Opo. Kumusta man, Erning, ang mga pag-iriba mo? Pamurningan man ang saydong trabahong ini, and afuara ka ini talagang dati naman na paragal, huli nga ni kan COVID na ini. Iyo po, ano po, sagot niya, pinangata sa apat na sektor. Kasama sa po ang katuyang kapulisan, atin ang Bureau of Fire Protection, atin po si mga sa barangay. Si Coast Guard Auxiliary po, sa si Maritime Police, nag-extend naman po ng tao ninda para ayudahan ang katuyang pong kapulisan na makadagdag para po magkantabay digdi. Okay. Sige tabi, mabalos na maray, Erning, ibabalik na kaki Radyoman Manibasa. Yes, sir. Salamat po. Mabalos. Sir, thank you. Yan, si Sir Erning El Camil, tibot-tibot mo yan. Maibog ang kapot na papel sa mga oras na yan. So, yan, naghapit lang kita dito sa area, nakatuklot pa kita kan face mask kan NX at tabi Radyoman Ed, and nagtatagitin lang sa area, dikit lang tao dito sa City Hall sa mga oras na yun. Paabutan tanin na maray na pagdangog ang pamilya Nuis, ki Pading Ricky Nuis sa Banuanin, Pasacao, del Norte or del Sorsinda, nagarantabay kung yan na pagkabanggi. Radyan tabi Radyoman Ed, mahiling kita kung ang mga observation pa antes na mag-arangkada pasiring dyan po sa tatuyang location. Alis sa area kan City Hall, kaibahan si Radyoman Pipen, ako po si Radyoman Manibasa, Tatak, RMN. RMN Live Report. Salamat sa imo, Radyoman Manibasa, sa imong report. Hari po dyan sa Command Center kan City Hall, nakaulay niya to si kasamang Erning El Camil. Sa Nagaparan may 33 ng mga pamilyas na pig-evacuar. Rayaon po dyan sa JMR Coliseum, si mga hali dyan sa Barangay Can Triangulo, mantang si mga hali man sa Igualdad, asin Dinaga, yaon dyan sa second floor kan Naga City People's Mall, asin sa iba pang mga designated na mga evacuation centers digdi sa laog kan syudad nin Naga. Piga forward ni Radyoman Paul Santos, ini pong kumpletong report kan Opisina Regional kan Departamento kan Salud sa Kabicolan sa pangianot ni Regional Director Dr. Ernie Vera. Mapapadapit sa pinakabago, pinakaprimerong kaso kan COVID-19 duman sa probinsya kan Sorsogon. Ang sabi digdi ang DOH Bicol nagarehistro kan pinaka-primerong kaso kan COVID-19 duman sa Sorsogon. Pagkatapos igwaman ni na sarong bagong kaso sa probinsya kan Albay, igwa pa. Ang first confirmed case sa Sorsogon, asin ito pong saro man sa Albay, nagdadara ng unyan ni Gabos 66 na kaso kan COVID-19 digdi sa Kabicolan. Saro pong 37 anyos na lalaki from Matnog, Sorsogon, anika 64 confirmed case kan COVID-19 sa riyon. Siya po igwanin na travel history duman sa Florida sa Amerika. Hali pa lang siyang USA. Nagkonsulta siya sa Dr. Fernando B. Duran Senior Memorial Hospital
asin pinag-admiter duman. Mantangan ika-65 confirmed case kan COVID sa Bicol Region, asymptomatic. Pero pig swab man siya, ninhuli mga kasama kan saya pong travel history. Yan. Uya pa. Ang ika-66 na kaso kan COVID-19 sa Bicol Region, sa pong 21 anyos na lalaki, babae from Legazpi City, Albay. Ang pasyente nagkonsulta kan May 3, asin sa ngunyan nasa pagkwarentina. Siya po pinag-swab kan Albay Provincial Health Office. Bicol number 66 is asymptomatic. And sa pong history of exposure, pinagbabalidate pangunyan kan Opisina Regional, kan Departamento, kan Salud, mga kasama. Yan. Ang publiko, panagos pong maikot na pinagpapasunod kan nagabos na mga prosedimento, mga precautionary measures, kawali po ang proper hand washing, social distancing, ang etiketa sa pag-abo, ang pag-disinfect kan mga bagay-bagay na parati pong ginagamit. Dapat magkaigwa din healthy lifestyle, asin kung mayong importanteng lakaw sa luwas, magtinirsa na nanggad sa laog kan harong. At anang kasubago baga, pinapamareta pa sana ni Governor Jesus Cordero kan Sorsogon sa interview ni Radyoman Elmer Abad na COVID-free pa ngayon Sorsogon, habang pinagpapaliwanag niya nga itong kumbaga family distancing sa mga evacuation centers. Ito palan, may pinaka-enot na kaso kan COVID-19 duman sa probinsya kan Sorsogon. Ay nako. Anong probinsya na sana sa Bicolan mayong kaso? Ang Camarines Sur, Igwa, Analbay, yun may pinakadakol, Sorsogon, Igwa naman, Cam Norte, Igwa naman sa Cam Norte, Masbate na sana, mayo pa sa Masbate. Masbate na sana, Sangunyan, at mayo po nin kaso kan COVID sa anom na mga provinsyas digdi sa Kabicolan. 27 taonang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Sa mga naghahapot po kung matao pa ni weather update, si Weatherman Mike Padua, kasubago po duman sa hurin niyang pag-aire sa NX, duman sa programa ni Radyoman GI, sabi mo ni Weatherman Mike Padua, matao siya nin update at siya na matanga. O kaya iyan man po ang samuyang hahalat-halaton. Diyan tama dideterminaran kung baga, ano ba talaga kuya? Ano ba talaga kuya Ambo? Ano bang balak mo? Araw mo tatyan, kung baga, ano nanggad ang pwedeng maging epekto ni Ambo digdi sa syudad kang Naga, asin man sa probinsya nin Camarines Sur. Earlier mga tugang, sabi kan Pag-asa, sa kaman duman sa report ni Weatherman Mike Padua, mamamatean pa talaga ang mga uran na dara ni Ambo sa aga pa. Pwedeng atyan na matanga, may mga paburubugso na, sagod na nagdaragadang an agang amay, hastang magaliwanag. Maliwanag na nga ni, kung baga mamamatean ta ang talagang kagusugin niya, digdi sa satuyang lugar. Yan. Marayman, maliwanag. Kung ano't-ano man, dahil kayo madelipisidan ang mga kababayan tata, ibabag ng maray pag ang bagyo nagtatama, matanga, maagahon, madiklumon. Normally pati pag may grabing kusog kan bagyo, mayong kuryente.
O pero kung daw makusog yan, basta ngal daw, daing gayo nagkakahandal. Pero kung madiklumon, banggi ngaya or maagahon, saka man naglalamasaan magusog na bagyo, maghadit baga Paabutan ko pala nin good evening sa kuyang classmate, batchmate, si kasamang Ruel Tolosa. Baya ilang panita hahalat-halaton niya mo, sagot at siya na mataga. Ang pagtaonin weather update ni Weatherman Mike Padua. Yan. Maray na bagiban ki Barangay Kagawad Joel Tresvalles. Nakantabe man dyan sa Barangay Canpeña Francia Sanaga. Ki pading Tony dyan sa Kiburak. Nakantabay man. Siriman si Mrs. Melba Pupanes. Nakantabay man sa mga oras na ini. Maray na bagiban ki Wilson Ortiz. Ang sa kuyang amigong si Wilson Ortiz na nakantabay ngunya na pagkabanggi. Yan. Binabati tapalanin Happy Fiesta sa Sitio Cupradia dyan sa Barangay San Felipe Sanaga. Uy, fiesta pala dyan sa Sitio Cupradia, Barangay San Felipe. Sabi ni Wilson, sirampu ko tabi. Kapaderis Roberto Ortiz, luto na ang kinunot sa kapusit alagad bagyong unyan. Di pa man baga son palakaw-lakaw daw yan digding pusit na yan. Sabi ni Wilson, luto na dakutan kinunot saka pusit. Inano yan pusit na yan son? Inasal pig adobo, ang pusit baga bastang bagong hawa sa dagat, nagsiram-siram ng asalon yan, okay. May nag-text, piga post na ni Gov Gis, paki-check daw tabi, Paul, piga post ni Governor Chis Escudero ang pangaran kan COVID positive, pinaka-enot duman sa iliga daw kung talagang sabi si pangaran ni Governor Chis kan pinaka-enot na COVID positive. Bakong nagsabi talaga kaya ni si Governor Escudero kahit tupa na talagang importanteng ma-i-reveal an identity. An pagbuyagyag mga tugang kan pangaran, kan identity, kan sarong pasyente, depende po yan. Primero, sa consent kan pasyente mismo. Protehido siya kan Data Privacy Act. An mga doktor, an mga health authorities, orog na kung malalaan helang kan sarong pasyente, sinda mismo di pwedeng basta-basta magpaluwas kayan unless na iguanin consent an pasyente. Kundi araman yan ni Governor Chis si Governor Chis baga abogado, naging senador na. Aram niya man kung ano an talagang sinasabi kan Leo. Baka hinapot niya man muna itong pasyente. Pigano palan sa Twitter account ni Governor Chis pigaluwas si identity kay itong pinakaanot na COVID positive duman sa probinsya kan Sorsogon, mga kasama. Number 1 sa Bareta. Number 1 sa impormasyon. Number 1 sa serbisyo publiko. Igdadangog. Yan mo sa DWNX actually. Igtutubod. Para mo kumbinsido ako sa pagsasabi ng announcer ngayon. Malalauman. Papasalamat po kami sa inyo, sir, sa tabang nito sa buya. Iglalanatan. Unang puangal daw ko pag di ko nadadangog ang DWNX. 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga kasama, ikuha na kita nin 4 minutos, magalampas po an alas 9 nin pagkabanggi. Mabasa daw kita nin mga text messages.
Hali po sa mga parantabay. Di ba naka-live kita, Paul? May text digdi si John T. Nagapot. Di ba naka-live kita sa live stream? Maloyan signal ano? Pasensya na po duman sa mga nagantabay sa Samoya sa live streaming. Maluya talaga ang internet digdi sa Samoyang location sa mga panahon na ini. Maging ang paglaog niya mo sa ibang mga websites kan mga manlaylay na mga darakulang news sources magkakasama duman sa Metro Manila, pahirapan at abang luya kan internet digdingon yan sa Banuan kan Milaor. Baka nagantabayan mga amigo ta dyan sa Converge. Anong nangyari, sir? Biglang nagpaparaluya-luya ang servisyo ngunyan kan internet through Converge as service provider niya mo digdi sa Samoyang internet sa DWNX. Kaya sa mga nagantabay dyan sa Cookville, San Felipe, arog ni Junti, tsaga-tsagay na mo na Junti, bako kami anin control kan servisyo kan internet digdi sa Samoyang lugar. Yan. Babasa na muna kita din mga text messages. Importante lang ini. Sot man po sa mga taga Buenavista Tinambak, mag-iringa tabi kita gabos, lalo na si mga yaon sa kostalas na porsyon kan barangay si mga parapalakaya sa sentro. Isarakat na tabi sa langkaw na lugar, nagadulag na, sinagsabing tagiti pa sana, may relief na. Ang bihira man eh. Tagiti pa sana kaya, may relief na. O sinagsabi na kayo dyan sa mga kostales na lugar kan Tinambak, nagdulag na, pambihira man. Maray na banggi po, asko lang po, Radyoman Ed, ano pong typhoon signal na po kan probinsya nin Camarines Norte. Alata, hiningon tatong sa Pag-asa, no? Tagaday kita mapasala. Uya si mga lugar, Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Unipuan mga lugar sa Luzon. Bilog na Sorsogon, Bilog na Albay, Masbate, including Ticao and Bures Islands, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Ayos na po, nasimbag na siyapot mo. Ang Camarines Norte, yaon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Base po yan sa pinakahuring weather bulletin na paluwas kan Pag-asa Casubago. Mga lugar, mga lugar sa Luzon na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Sorsogon, Albay, Masbate, including Ticao and Bures Islands, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, southernmost portion of Quezon. Yaon dyan ang mga banuan kan Tagkawayan, Calawag, Lopez, Macalelon, General Luna, Katanawan, Buenavista, Ginayangan, Mulanay, San Narciso, San Andres, San Francisco. Yan. Ayun na ni. Itong sa Twitter account ni Governor Chis Escudero, reveal niya pag-aran kay ito pong pinakaanot na COVID-19 na positive case duman sa Sorsogon. Saropoining seafarer mga kasama from Miami, Florida, who upon arrival was quarantined at Dimatnog Quarantine Facility. He was later transferred to the COVID-19 ward kan Sorsogon Provincial Hospital. He is asymptomatic and is doing fine. Yan. Siya po, sabi digdi sa Twitter account ni Governor Chis Escudero, siya si Romeo C. Cruz, 37 anyos. Yan. Yan po ang pigpaluwas na informasyon ni Governor Chis Escudero kan probinsya nin Sorsogon. Idagusta, ito pong mga lugar na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 3, duman man sa Visayas, Northern Samar,
northern portion kan Eastern Samar. Yaon po dyan si mga banuan kan Jipapad, Arteche, Maslog, Dolores, Oras, San Policarpio, kan Avid, Taft, Sulat, San Julian, Borongan City, Maydulong, Siriman sa northern portion kan Samar, Calbayog City, Santa Margarita, Gandara, Pagsanghan, San George, Matuginaw, San Jose de Buwan, Katbalogan, Jabong, Mutchong, Paranas, Tarangnan, San Sebastian, Hinabangan, and Biliran. Yan po ang mga lugar na nasa irarum kan Tropical Cyclone Wind Signal number 3, dumanman mga kasama sa lugar kan Kabisayaan. Ano yan, Koy? Converge, pakicheck ng internet service. Nawala? Ha? Ano nga, yung linya dyan, paki-flashlightan nyo. Baka kung may nagsablay baga dyan ng kung ano. Pero kung nagantabay po dyan sa Converge, pakicheck man po, talabi ka importante sa moyang pang-ipungon yan. Bagsak talaga. Dahil pa nga natamaan bagyo, bagsak na tulosan Converge. Converge! Ano man yan? Ano man yan gibonindong yan? Dahil pa nga natamaan bagyong si Ambo, natulos din natulos. Dahil man nagba-brownout. Ay, ano ba naman yan? Kung nagtabi sa diyan sa Converge, si mga matitibay nitong technical men diyan, pakaraya man po tabi ang serbisyo kung kaso rin man kay puha na marayan serbisyo kan internet, saka man ka mo nagpapara urag-urag. Saka man ka mo nagpapara wara-wara. Dahil pangani baga naghahagububan makusog na duro sa luwas. May pa man kitang makusog na uran. Mayo man kitang brown out. Ano man mawara ang serbisyo kan Converge. Nagbabayad man kami. Pagipakarayaman po importante ini bako sana sa Samuya, bako sana di BCNX, kundi importante man po ini sa gabos din ng mga subscribers na sa pagmati niya mo nakaka-experience man kan kaluyahan kan sa edong serbisyo sa mga oras na ini. Yan. May mga panahon man na areglado ang sa edong serbisyo. Pero ngunyan lugod na labi ka importante nagantabay kita sa pag-monitor kan mga nangyari ngunyan sa kapalibutan, ninuli ki Ambo o saka man lugod ka mo nagpapara luya-luya. Kaya Converge, baka magibuhan man nin remedyo na mapakarayan sa indong serbisyong ini ngunyan na pagkabanggi. Sige na, please. Mga idol, sagot na ng RMN Drama on YouTube, unload mo! Help us reach 1,000 subscribers on RMN Drama's YouTube channel at may pag-giveaway na load sa 25 na mapipiling winners. I-search ang RMN Drama sa YouTube. Panoorin ang videos ng RMN Drama on YouTube. Mag-comment ng hashtag RMN Drama Road to 1K at i-share sa mga idol ninyo. Mag-subscribe na sa RMN Drama on YouTube at panoorin ang mga kwentong magbibigay ng saya, kilig at inspirasyon. Ipapadangog tanang ining sponsored prior kan MX3 mga perang minutos po ini yaon po ini sa lag dahil pwedeng dahil ini pahinan nyo. Uya po muna. Ito ang oras ng panalangin, panalangin para sa pamahalaan. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa Roma 13, talatang 1 hanggang 2, at unang Timoteo 2, talatang 2 hanggang 3. Ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral.
Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos. Ipanalangin niyo ang mga hari at mga may kapangyarihan para makapamuhay tayo ng tahimik at mapayapa na may kabanalan at tamang pag-uugali. Mabuti ito at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin ito. Dakilang Diyos at Ama, dahil Ikaw ang nagtalaga ng aming pamahalaan upang pamunuan at isaayos ang aming sambayanan, ipagkaloob mo sa puso ng aming pamunuan na kanilang gawing gabay ang iyong banal na salita sa paglikha at pagsasakatuparan ng mga batas na may buong katarungan. Iyo silang gabayan sa araw-araw nilang pamumuno at pamamalakad sa aming bayan na kanilang mabisang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan at malutas ang mga maraming suliranin ng aming lipunan. Amin ding hinihiling na sila ay iyong bigyan ng pagkakaisa at katapatan sa pagtataguyod ng magandang kinabukasan para sa bawat mamamayan, upang sila ay laging handang isauna ang kapakanan ng sambayanan. Naway kanilang bigyan ng katarungan ang mga mahina at walang lakas, at huwag payagang maapi ang mga mahirap at walang laban. Sa araw-araw, pangalagaan nawa nila ang sambayanan at kanilang iligtas sila sa kamay na masasama. O Diyos, iyong patuloy na palapitin ang kalooban ng aming mga pinuno sa iyo nang sila ay makapagpamahala na may dunong at integridad at may busilak na puso. Naway sila ay magsilbing modelo ng magandang asal, katapatan, pagtsatsaga, pagkakaisa, katuwiran at pagmamalasakit sa kapwa. Ayon sa iyong kahabagan at kapangyarihan, sila ay iyong pagtibayin sa pagharap sa anumang mabibigat na hamon o suliranin na maaaring dumating muli sa aming bayan, at iligtas mo kami sa lahat ng panganib. Ipagkaloob mo na maharap namin ang anumang hamon ng mapayapa at buo ang loob, dahil ikaw ay kasama namin. Iyong pagpalain at bantayan ang aming sambayanan, at kami ay iyong ilayo at iligtas sa sinamang magtatangkang nakawin o sirain ang aming kapayapaan at kalayaan bilang iyong bayan. Iyong ilayo ang aming mga hukom sa paghato ng hindi makatarungan. Naway sila ay humatol batay sa katuwiran sa lahat ng oras. Gaya ng iyong sinabi sa iyong banal na salita, na ang isang bayan ay matatag lamang kung ang mga namumuno ay makatarungan, ngunit ito'y mawawasak kung sa salapi sila ay gahaman. Ipagtibay mo sa kanilang mga puso ang integridad, kahabagan, pagsunod sa iyong mga utos at tunay na karunungan, upang ang aming pamahalaan ay maging kalugod-lugod sa iyong mga mata, nang ang iyong mga biyaya na pagsulong at paglago ay aming makamtan at mapanatili sa mahabang panahon. Iyong hikayati ng aming pamunuan at mga mamamayan na palagiang manalangin sa iyo, at ikaw ay aming hanapin habang kami ay tumatalikod sa aming mga kasalanan, upang kami ay iyong pakinggan at patawarin at pasaganahin ang aming bayan. Aming panalangin na magtiwala sa iyo ang aming mga pinuno, sapagkat ikaw ang pinanggagalingan ng lahat ng karunungan at biyaya. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walang ouch ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Depomitate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapdi. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Ang Santon Plus Herbal Capsule makukuha sa Menard Generics Drug, Darian Pharmacy, AMS Butika Oriental, Xerox Pharmaceutical, True Serve Pharmaceutical, Joanne Luz Pharmacy, Nopper Pharmacy, Farmacia Uy, South Star Drug, The Generics Pharmacy, CVS Pharmacy, Butikang Pinoy, Eccentrics Choice Pharma, as in Osni Pharmacy sa Naga City. Pagpiglabahan sa Pride Bar Blue, ang puting bado magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng daina ako magtina, anyel o bleach. Kulita ang Pride Bar Blue, Iguanin Power Whitener na nagsusuot sa kada hibla. Kaya ang bado ay kisla puti asing malumbok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Bako lang puti, kisla puti. Pride Bar. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 02-8899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado. Compensation Commission. Sagot ka ng Employees Compensation Commission. Buhay Marinero! Magantabay sa programang Malantad kan oportunidad para sa mga estudyante na naghahanap ng karera na halangkaw ang kita asin naghahalat ang trabaho pag natapos ang kurso alas 10:30 ning aga kada Sabado sa RMN DWNX. Buhay Marinero! Hatod kan Mariner System, Mariners Polytechnic Colleges Foundation, Kanaman Camarines Sur and Legazpi City, asin kan Mariners Polytechnic Colleges, Panganiban Drive, Naga City. Darahon na nasenso sa pamilya asing pag-iriba magkaigwa ning Sarong Marinero sa kada pamilyang Bicolano. 27 taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga kasama, 22 minutos 30 segundos, magalampas ang alas 9 nin pagkabanggi. Talaga pala may kaluyahan ngunyan ang serbisyo kan Converge. Kada ko din mga nag-text. Ultimong si General Manager Cesar Federison kan Metro Pasakaw Water District, Pawadi, may text digdi, sabi ni GM Cesar, wara talaga tabi ed nin internet. Mayo talagang Converge. Mayo pa nga ni si Ambo. Yun na nga ni yan GM. Maski kami digdi ngalasman, dahil pa nga ni naghahagububan magusog na duros ni Ambo. Mayo pang uran, mayo man brownout, pero mayong servisyo ngunyan ang Converge, mayo pong internet. May forward man si Radyoman Paul Santos, kaulay-walad niya pala si Ian. Uy, good evening pala ki Ian kan IMJ Interactive. Yan, marinabanggi sa imo Ian, asin sa imong partner. Kumusta ka mo dyan?
Burbang gibagayan, helang kan converge pun kan bago pa sanang mag-quarantine. Hariyan ki Ian Mar. Yan. Perming pun kan pun pa sana kan quarantine anas ng batikos tuyaw sa converge pagkakabanggi. Nakalisman lang kaya ang converge sa fiber capacity kan PLDT. Mayo man sindang facilities talaga. Distributor sinda kumbaga. Kung sa negosyo nin mga produkto garo alsada lang sinda. Mga kayo garo alsada sa naman pala ang tirada kan converge. Mayo mandanin na talagang facilities. Kumbaga nag-distributor man sila kan kumbaga kan produkto kan PLDT. Yan. Nag-aalsada. Iyo pala niya ng tirada kan converge. So ngunyan mayo sindang alsada, mayo man kitang signal. Ay nako, ano ba yan? Sana mag-resume pa. Uy, paabutan ko pala in advance happy birthday greetings sa kuyang amigo. Matibay magkanta ni. Paraan tabay ta. Matibay magkanta. Lalong-laro na kung medyo mapungay-pungay na ang mata. Advance happy birthday ki Manny Gallardo. Yan, nakaantabay sa tuyang niya na paggabanggi. Yaon dyan sa barangay Canlerma sa siyudad ni Naga. Yan. Paano yan, Manny? An sa imong kumpleanyo sa aga, garo sasabayan ni Ambo. Mas maray garo kayan, total, masabaw man sanaan sa imong birthday sa aga, karigusan mo na sa sa natad din daw. Pag bagsakan grabing oras ni Ambo, sabayan mo ng karigos. Yan. Mapakinabangan mo lamang ang sabaw ni Ambo sa imong kumpleanyo sa aga. Okay. Nag-text giraray si kasamang Wilson kan Kalawag. Sabi niya, kadakol po kaya tabi ka mo Sir Ed para dangog. Pati dyan sa Copradia, dyan sa San Felipe. Ay, maray na banggi sa mga yaon dyan sa Copradia, sa barangay kan San Felipe sa siyudad ni Naga. Sabi niya, nadagog na tabi duman Sir Ed sa Copradia, San Felipe. May luto na po talaga dumanin pusit sa kakinunot. Ano man suntod ka para istoryahan mo kami gani? Ano tabi ka para istoryahan mo sana kaming may luto ng kinunot sa kapusit dyan sa Copradia. Kapiestahan pa lang dyan. Anong gusto mong sabihin kayo ni? Pagpapara pa tilam-tilamon mo sana kami digdi sa istasyon mo niya na pagkabanggi. Bumira ka manson. Mag-ingat po tabi ang mga taga Siruma, lalo na po sa mga harani sa kadagatan. Yan. Nagpapaabot iyo si Jingle Melia. Sa mga taga Siruma mag-ingat mananggad. Maging sa iba pang mga costales na mga lugar. Mga residentes kan mga costales na lugar, maglikay po kita permi ng madakulan alon sa dagat. Kung haradi kitang maray sa pangpang kan dagat, delikado kitang abuton kan mga darakulang alon, magsibyada na kita, mag-evacuar na kita. May pagirumdum si kasamang Wilson Ortiz sa mga kababayan niya dyan sa Banwaan kan Siruma, Camarines Sur. Si Pailando, nakantabay man, sabi niya, Ed, maray na banggi, pero digdi sa Samuya, makusog. Ayan na to si text ni Lando. Makusog ang signal kan converge. Ay pambihira ka Lando, palibasa haranihon ka sa converge. Haranihon ka dyan sa opisina ninda. Kami kaya, uro harayo pero makangalas talaga ni. Mayo manin uran, mayo manin brownout, mayo manin duros pa si Ambo, ta sa aga pa nga ni. Ano man ta nawara ang signal kan converge digdi sa samuyang lugar. Sana may balik. Ikaw Koy? Okay, sige. May report kita.
hali sa tuyang kaibanan si Radyoman Rolly Picanya. RMN Live Report. Kasamang Rolly aka Pare Koy, Maray Nabanggi. Magandang gabi, Koy. Yes, Radyoman Head, good evening sa mga parantabay. Habang naka-monitor, nakabantay ka sa panahon tsaka nasa extended broadcast tayo, Radyoman Ed, sinikap nating mag-contact sa mga members ng Kabalikat Civicom dito sa iba't ibang lugar sa probinsya. Uy, tamang-tama. Ngayon, kausap natin Radyoman Ed si Sir Melchor Anchokya ng Kabalikat Civicom sa Ocampo. Kumustahin ta ang mga preparasyon at saka sitwasyon doon? Ipasa ko sa imo, Radyoman Ed, si Sir Melchor Anchokya ng Kabalikat Civicom Ocampo Municipality. Hello? Hello, sir. Ay, Maray Nabanggi sa imo, kasamang Melchor Anchokya ng Kabalikat Civicom Ocampo Chapter. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir, nasa emergency broadcast kita ngunyan sa DWNX, si Adventura Putabi ini. Kumusta ka mo dyan sa Ocampo? Ano ang kamugtakan dyan ngunyan? As of now, sir, sa kamugtakan mo niyan ng panahon na medyo kalmado mga panahon din sa dati. Pero kung sa bagong aga, ang lokal na gobyerno ng Ocampo nag-conduct ng gandilyo regarding dito sa maabuto na bagyo. So, tignaman kami ng mga number of evacuation sa mga pero partial number kami evacuation sa mga barangay. Pero dahil pang finally kasi baka orasan mga barangay diya pang magabit. Ano ang bandilyo na kalakop sa gabos na barangay kan Ocampo Tabi, sir? Ayo po, gabos nag-conduct ang LGU at kaibanan sa mga Chief of Police, MDRMC, pati ang mga barangay official na nag-conduct ng bandilyo regarding sa bagyong mabot sa gabos sa barangay kang Panuaan ng Ocampo. At saka i-remind sa mga tao na magdumang evacuation, although na nasa GTQ, so iya yung mag-iraray, mag-iraray, face mask mag-iraray, at social distancing mag-iraray pagkabasad evacuation. Diyan tabi, sir, sa Ocampo, pirang pamilya ng piga i-evacuar sa iba-ibang mga evacuation centers? Iba na pong 384 evacuees, pero partial po yan. Dahil pa kami ni final report kayo niyo. 384, ano po ini? Number of persons, bagong pamilya? Person po, person. Okay, 384. Sa mga 84. 8, kung yan na 8 PM. O ang panahon kayo di kasama ang panahon di Bigay Salmado pa man. Okay. So, pero napreparar na kang LGU ang mga tao, na informar ng mga tao nga dapat gibon sa maabuto na sa tuyang bagyo. Pero pong evacuation centers, igwa dyan sa Ocampo ngunyan? Ang evacuation po sa dahil dito pang gaya na po yung sa Rico Taigwa pang nagkapira pa sa naman sa mga barangay yung evacuation. So ang iba ginagamit ang eskwelahan, so ang iba atin evacuation center, pero nagkapira pa sa evacuation building talaga. So may mga laman. Okay. Sige tabi, sir, baka may gusto kang ipaabot na mensahe sa mga taga dyan sa Ocampo, sa mga pag-iriban nindo dyan na nagpupuruyat man sa mga oras na ini. Go ahead tabi, Mr. Anchokya. Pag gusto ko pong ipaabot na ali sa lokal na gobyerno na Barangay Ocampo at sa Ocampo PNP na gusto may iparam na magkagaling parang warning sa mga tao na so dahil magpasiguro kang sindang kabugtakan sa harong, so flashlight, so ilaw, so gabos para maibitaran ta ang ano man na katisagan sa bagyong paboton. Okay, mabalos na maray tabi, Mr. Melchor Anchokya. Ay babalik taga kay Radyoman Rolly. Radyoman Rolly.
Okay, so Sir Melchor, maraming salamat. Radyo Man Ed, si Sir Melchor ay local president ng Kabalikat Civicom Ocampo, and at the same time, member din po siya ng PNP Ocampo, Camarines Sur. Miyembro pala siya kan Philippine National Police Ocampo. Anong rango ni Sir Melchor? Hindi ko lang na ano po ang full rank natin nan? Police Master Sergeant po. Police Master Sergeant. Ay, Master Sergeant. Uy, halanggaw ng rango ni Sir, ha? Sir, maraming salamat po, and hopefully from time to time kung kailangan po, sir, mag-rounds kami ng mga tawag para makahingi ng update, or at the same time po, sir, itong number na ginamit ko, sir, pag may mga emergency na kailangan po ninyong ipaabot sa publiko, pwede po kayong tumawag dito. Maraming salamat po, sir. Okay po. I-remind ko man mga kabalikat na maging alerto sa mga oras na ini. Okay, so yun po, Radyo Man Ed, mula dito sa News Center, Radyo Man Koy Pare, Rolly Picanya, Tatak RMN. RMN Live Report. Salamat sa imo, Radyo Man Rolly, asin man ki Master Sergeant Melchor Antioquia, kan Philippine National Police Ocampo, asin miyembro man kan Kabalikat Civicom Ocampo Chapter. Yan. Diyata pala nagbandilyo sa gabos na barangay kan Ocampo ang mga nanunungdan sa nasabing banwaan sa tabang kan LGU, kan pulis, sa siniba pa mga katuwang ninda, Kabalikat Civicom, nagabiso tungkol sa papaabuto na kalamidad. Yan ang marayrahay, maski dyan nga ni kasubago sa San Felipe, may naglibot man na barangay vehicle kan San Felipe, may bandilyo man nagtatao maning abiso sa mga residentes dyan sa barangay kan San Felipe. Importante po talaga yan. Taganing mas mapukawan ang awareness kan mga kababayan ta na yaon kita sa peligro kang nagdaragadang na kalamidad. Yan. Importante pong importante kaya na mayong buhay na madanyaran. Ang buhay pag nawara ay nung ka nananggad may babalik pa. Ang gamit pwedeng ribayan, kung may pang ribay ka tulo sa aga, pwede, pero ang buhay dawa rin dahil na nanggad dyan may babalik pag na pag nawara ninhulikan kalamidad, natural o kundi man-made na kalamidad. Abag daw, mabasa kita din mga text messages, kadakuldako na din mga text digdi. Sana po sa aga, panagos-dagos pa kamukan broadcast nindo sa aga. Tadakulao na tabang nindo yan sa mga Bicolano, tuninong pa ang oras digdi sa mo sa banwaan kan Pili, Camarines Sur. Bayay lang po, sigurado yan sa aga. Dur diretso ang samuyang broadcast. Ngunyan na pagkabanggi, aramon ta sa magiging update at yan ni Waterman Mike Padua kung ano ang talagang magiging direction pa, asin magiging epekto ni Ambo digdi sa Naga, asin sa probinsya nin Camarines Sur. Kung si Ambo magpara laygay pa kan sayang dalagan, day patulos makaka antos sa gusto niyang antosan. Baka mag-adjust man kami kan sa moyang emergency broadcast ngunya na pagkabanggi. Pero ang sigurado diyan, day pa alas 4 sa aga, sige na naman kita. Siguradong buhay na naman kayan, tindugo na kayan si Radyoman Elmer Abad. Yan. Maray na banggi po, nagdadangog po kami digdi, Familia Amado and Familia Francisco sa Sitio Salonggigi. Diyan ini sa Barangay Kararayan sa Naga. Magpun aga hanggang banggi, ural daw. Tuninong pa ang panahon, sana tuluyan ng magluya si Bagyong Ambo. Keep safe po kita gabos. Salamat po. Uy, maray na banggi sa mga taga dyan sa Sitio Salonggigi, sa Barangay Kararayan, sa Siyudad Kang Naga. Sige. Basaon tapan mga text messages digdi. Good evening kasamang Elmer. Nagdadangog kami ni Pogi digdi sa Kararayan. Ingat po permi. Si Luz Serrano. Yan, text din kasubago pa.
Kadakol-dakol kaya, lampas na maganing almost 300 ng text messages anya on digdi sa inbox kan cellphone kan NX. Maray na banggi po, tano po tang bareta. Ang bareta bareta sa 7. 200 po ang kusog. Ay ito pong sa sa Pag-asa talagang napasalalang duman sa sa Gastines. Tasabi mo duman sa report kan Pag-asa, pigbabasa ko nga digdi sa website ninda. Ang center wind 155 kph, pagkatapos si Gastines nasa 255 o dapat i-rectify tulos yan kan Pag-asa nagdadaranin confusion as in kahandalan sa mga nakakabasa. Yan. Sarong kaning sitwasyon. Sana dahil na madagdagan pa, ninuhulikan mga erroneous na data kan Pag-asa an sa tuya pong mga kababayan. Digdi sa San Vicente, pinakuan daw may bagyo. Sige pa ang irinuman sa Ocampo, isa na barangay Putabian. San Vicente. San Vicente grabe ang irinuman. Diyan sa San Vicente, sa Banuan, kan Ocampo, Camarines Sur, sabi kan texter. Yan. Okay. Pabutan tamandanin marinabanggian kabos na mga parantabay ta dyan sa Banuan kan Pili, Camarines Sur. Marinabanggian X, nag-uran-uran na po digdi sa Sagrada Magaraw. Permi po kaming nagdadangog sa Saindo. Marinabanggiman ki Batoy dyan sa Banuan kan Magaraw. Nagtataga uran-uran na da. Kasawago pagpasiring tarigdi before 8 o'clock sa NX. Tranquilo ang panahon, mayo pa man na uran. Pero ang nariparo ta from Naga, duro diretso na kita diyan sa sa highway kan Milaor. Dahil na kita nag-agi duman sa may C5. Yan bagang pasiring diyan sa may Gainsa, pagkatapos mawala ka itong bypass road diyan sa barangay kan Mabolo sa Gudigdi sa Banuan kan Milaor, Camarines Sur. Dahil na kita nag-agi diyan, hinarali mo na temporaryomente si duwang checkpoints na yaon dyan. Dyan sa may pakababa mo sa tulay kan Mabolo, may checkpoint baga dyan, mayo na po to. Hinali mo na. Pagkatapos sa may Linderos or boundary kan Naga, asin man kan Milaor, pighali man mo na ngunya na paggabanggi. Kaya duro diretso na kita. Yan sinano taranta pagpasiring tarigdi sa studio ngunya na paggabanggi. Uya pa, yun na po ining sa Sorsogon, nabasa tanangani. Tapig luwas baga sa Twitter account ni Governor Jesus Codaro, si identity kay ito pong pinakaenot na COVID positive dyan sa indang probinsya. Uya pa ang mga text messages. Maray nabanggi sa Team DWNX, nakantabay ako sa programa nindo sa pag-cover kan paabuto na bagyong Siambo. Nasa bukid ako kan barangay Minadunghol sa Banuan kan Sangay, Camarines Sur. Kompleto na ang kalamidad sa to. May COVID-19, may bagyong Ambo pa. Marinabanggi ki June B. Brosas. Yan, nasa siya? Nasa bukid. Diyan sa barangay kan Minadunghol sa Banuan kan Sangay. Kumusta ka mo dyan, June Brosas? Sa Minadunghol sa Banuan kan Sangay. Okay. Aberdaw. Uya pa. Piga ta mo na. Piga hiring taan. Good PM po, Radyoman. Sana po sa dagat na lang po mag-agi si Ambo dahil na po landfall digdi po sa Sato or magparaluyin na dahil pa po nga itapos ang virus, mabagyo na naman. Ingat na lang po tayo lahat, pray lang po tayo lahat. Hali po sa Sweet Lover Girl. Sisay daw ning Sweet Lover Girl na ni. Okay. Uya pa.
Radyo Man Ed, may duros ng paabot-abot digdi sa Carolina. Nakatuto kami sa Endo. Si Coach Nog Tabi. Uy, maray na banggi sa imo, Coach Nog. Yata dyan sa barangay kan Carolina, per barangay kang Naga, may duros-duros ng nagtataga hagubuhub dyan. Ha? Pero magandang po kita at yan na matanga, lalong-laro na pag nagdaragadang na aga, mas makakamati kita nin epekto kan bagyong si Ambo ta nagdarangadang naman yan digdi sa Satuya, unless na may mga major changes pa sa sayang tracking. Yan po ang aabangan ta, aram kong inaabangan man po dindo sa paagi ni Waterman Mike Padua, kaya antabay sa na kita digdi po sa DWNX mga kasama. Number 1 sa bareta. Number 1 sa impormasyon. Number 1 sa serbisyo publiko. Igdadangog. Yan mo sa DWNX actually. Igtutubod. Para mo kumbinsido ako sa pinagsasabi kong announcer ngayon. Malalauman. Papasalamat po kami sa inyo, sir, sa tabang nito sa muya. Iglalanatan. Unang puangal daw ko pag di ko nadanangog ang DWNX. 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan, 15 minutos na lang antas magalas 10 din pagkabanggi magkakasama. Nagantabay kamo sa DWNX FM 91.1 asin man sa AM 611. Nagpapadagos po ang emergency broadcast kan RMN DWNX FM asin man AM. Uy, si Teban, si Pai Teban, ang hermano ni Pading Tony, nakantabay man ngunya na pagkabanggi sa DWNX. Pai Teban, maray na banggi sa imo. Yan. May tax digdi kung pwede po dang patugtugon ang kantang Lead Me Lord. Nagkanta kanigaro si Gary V. Bako pong si Ed V, kundi si Gary V ang nagkanta kay ni Lead Me Lord. Sige, may nag-request kay ni patugtugon ta ang kantang Lead Me Lord by Gary V.
Yan, ang kantang Lead Me Lord by Gary V. Yan, duman sa nag-request, ayos na po. Napatugtog na ang sa indong request. Ngunyan na pagkabanggi. May forward na text si Radyoman Paul Santos. Kumbaga, report man po inikan Philippine National Police Regional Office Number 5 tungkol sa bagyong Siambo, as of 6 p.m. May 14. Letter A, number of evacuation centers nasa 2,074 sa unbreakdown kayo uya. Analbay, igwanin 284 na mga evacuation centers. Ang Camarines Norte may 103, pinakadakol ang Camarines Sur sa 150, Catanduanes 439, Masbate 274, sa Sorsogon igwanin 287, Naga City may 37. Number of evacuees in families, yan, 8,180. Ang gabos-gabos na mga nag-evacuar na. Wayaman po ang breakdown kayan. Albay, 4,122. Catanduanes, 26. Masbate, 72. Sorsogon, 3,908. Ang Naga City 52 o mayo bagadigdian na kamsurano dahil pagkabali digdi, so partial pa sana ini mayo pang flooded area. Siriman mayo manin pinampung bakong passable. House infra destroyed mayo pa mayo pa man ngani si Ambo digdi sa tuyang lugar. Number of persons stranded 322, may 98 sa Albay, sa Sorsogon 224, Siriman number of vehicles stranded 165, 34 sa Albay, sa Sorsogon 131, pagkatapos number of ships stranded 5, 2 sa Albay, 3 duman sa probinsya kan Sorsogon. Mayo pang missing, mayong Gadan, mayong Irido. Asin sana talagang mayo. Sagod ng makalihis digdi sa Kabikolan, ngunyan na pagkabanggi, sagod sa aga, ini pong bagyong si Ambo, mga kasama. Yan. Mapatalagang internet, Ay, nako. Kadakol pating nag-abang sa satuyang live streaming, ngunyan na pagkabanggi. Pero dinhuli kan palpak na servisyo ngunyan kan Converge. Dahil po kita nakaka live stream ngunyan si mga kadakol-dakol ta mga parantabay digdi sa tuyang lugar, sa iba pang lugar kan Pilipinas, maging sa abroad, palugod na deprived man na sinda makatutok, asin makadangog nanggad kan mga updates manunungod sa bagyong si Ambo na nagtataong peligro digdi sa Kabikolan. Marinabang giman ki kasamang Glenn Romero dyan sa Banuan kan Calabanga. Sabi ni kasamang Glenn, iringat po kita gabos, lalo na po dyan sa mga pinsan ko sa Vito, asin man sa Kabugaw, sa Siruma. Negative po talaga ang internet. O pati palanduman sa Calabanga kasamang Glenn Romero, mayuman. Ano daw ang service provider ni kasamang Glenn Romero? Converge man? Iba ng Converge niya. Pag-arog kayo ng Converge, dakulan ma-convert. Ma-convert sa sa ibang service provider na available. Kaya Converge pagkaray at pag dahil nito inayosan sa nung servisyo, dakulan ma-convert. Ma-convert sa iba. May nag-request man kung pwedeng patugtugon ang kanta para ki Nuestra Señora de Peña Francia. Sige po, unrohontaan sa indong mga pakiulay and sa indong mga request. Para taman talaga inibagang pipapatugtog pag may mga special coverages kita, emergency broadcast, urog na kung may kalamidad, siring kan bagyo. Kaya baya lang po, tapapatugtugon tayo yan. Marinabang giman ki Dante an matibay na Kristo Dante dyan sa barangay kan Kararayan
Dante, kung nagantabay ka, halatalaton mo lang an update mataunin update kaya si Waterman Mike Padua at yan pang matanga. Ang pigtaon niyang report si Kasubago pa duman sa programa ni Radyoman Grace Lusantes, iyan si last niyang tao. Pero sabi niya, matanga at yan, mataw siya nin update. Kaya pinag-aabangan ni man tabi Dante, yan, ang dakilang Kristo dyan sa Barangay Kararayan sa siyudad ni Naga. Sige, daw. Duman sa nag-request na tugtugunta ang Reswena Vibrante, tamang-tama ngunyan na mga panahon. Sige tayo padangog po niya ito ini aram kong dakulan nag-antabay man kayo ni.
27 taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak. RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Sa musika, katatawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas, yan ang tatak. RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang drama ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang ang iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak. RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. Oras ngunyan mga kasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611. Igwara po kita nin 4 minutos magalampas ang alas 10 nin pagkabanggi. Mga kasama, ipapadangog tayo tupong report earlier kasubago ni Waterman Mike Padua, pero matao po siya nin update. Yan man si Piga sabi niya durante kan magtao siya nin report kasubago kan si Radyoman G ay pa ang nakatukaw digdi. Ipadagog tagiraray para po duman sa mga kababayan ta na naghahapot pa kan update manunugod man ki Ambo. Well, medyo 50-50 pa kita kanino. Sa nakalipas na actually naglandfall na siya digdi sa may pangapin ng San Policarpo. And Arteche area naman siya naglandfall kasi bago mga alauna. At nagbabagtas pa rin siyang pagsundupan across eastern Samar Kisabago. Then yun yan, naglaog na siya sa may dating western Samar, which is now Samar province. Yan po siya ngunyan sa foothills po kang Mount Yawa. Mount Yawa. Duman yan sa may sa may sa boundary ng eastern, northern at Samar. Ang tuloy siya sa Samar province. Paabuto na siya sa may area ng Victory Barangay del Rosario sa sa Samar province. So iniwantay niya kasi ang forecast models sinapasakap pa rin siya tulos yung bagyong Ineo.
pasirang kabikulan. Kasi yung mga computer models like American model, ang tracking ng American model still digdi sa may Legazpi City, Sorsogon City, tapos digdi sa Mount Iriga, luwas digdi sa may Ocampo, diretso sa may upper barangay ng Naga, east sa American model. Pero ining European model na digdi kita mag-iya muna for the meantime. So, talagang hindi mag-shift at siya nabang yun, pabago na naman yun, mga alas 12. Ang agihan niya, kasi bago kayo unpack natin, ang harap pinag-istig nila sa may baybayan ng digdi sa may area ng landfall sa may Matnog, Irosin, tapos maluwas digdi sa may Magallanes, maagi sa may Costales ng Pilar, and maluwas digdi sa may in between San Pascual and Pasacao. Sa may ano po yan, sa may Lagay Colfran si Bagyo 8 a.m. sa aga. Okay, so ang latest forecast ng ECMWF hindi pa rin siya. Pero sa daga siya maagi Bago sa dagat. Bago sa dagat. Pero pwede adjust, makaipalaw ko na lang siguro yung dito sila kung mag-shift palawag sa mainland Bicol, yung track niya. Kaya nalat ko pa ito at siya nabanggit ako yan. Hindi magiging kakta kapag yun digdi sa may coastal na area po ng Pilar, maluwas po digdi sa may Libon, Balatan, then maagi po duman sa mga bulubundukin ng Pasacao. At maagi siya in between Pamplona and Pasacao sa maabot na ano na po ini 8 a.m. sa aga. So 8 a.m. sa aga, either na siya. Kasi ang ECMWF nasa Pamplona siya, 8 a.m. sa aga. Yan ang track ng European model, ECMWF. Kita, magayawan between Pasacao and Pamplona. Hinihilig ko pa ata, ang base ko muna, si Hiro ng Bagyo, kaya haloy ako bago nag-ekita, ina-analyze ko si live satellite doon sa forecast. Ang forecast, alas 8 ni base sa alas 8 na datos. Since naghirap pa siya westward, so medyo ma-adjust ko yung dikit. So siguro ba sabihin natin ang track ko niyo ang taligdi sa may area ng Pasacao. Sa mismong town ng Pasacao ko papaagyo for the meantime hanggang kasi nagdiretso pa si Bagyo Hindi pa siya nagsasakat. So kung siya nabanggi, magsakat-sakat ining magdiretso pa yung Bagyo, maka-digdi oblit yan sa Cagayan Gulf ng Bagyo niyo. So for the meantime, parang kita na sana din magsakat. Igwa siyang hint. Itong last na 30 minutes na animation, igwa siyang hint na gusto niya na magsakat. Yan ang makatakot. Although, ang good news man sa Doros, nagbaba siya. Nagluya si Doros niya. Nagluya si Doros. Tapos, 1 hour bago naglandfall, nagpusigil siya sa 175 kph from 165. Si paglandfall niya itabi kasamang Mike duman sa sama. After kan landfall mo yan, sa ilim ko na sa ano na lang yun, 160. 155. 155 and nagluluya pa siya. Yes. Sabi na ito nga, halos mahit na siyang mata Halos mahit na siyang mata. So, pagkapagluwas niya sa Samar, 130 na lang siya, 140, ang pinakamagwin pag 120, or pinaka-the best, tropical storm, 110. So, tapos maagi pa siya digdi sa may Sorsogon, mabawas pang kusog kaniyo. So kung ini pong araw ganing tracking tabi kasamang Mike, ang tendency po kan bagong ining si Ambo, maparaluya na. May na po siyang chance na magkusog pa. Iyo, may isa sa dagat So, tapos maagi lang siya sa Santa Ana Bilo Street, diretso na naman sa daga kang Bulan, Sorsogon. Tapos Albay. So, marata siya. So, pwedeng pag-agi sa to, yung isang gatos na lang 95, ang Doros na kaya digdi, nasa 50 hanggang 75 na lang. If ever. So, yan ang good news sa Doros. So, yan ang mag-yun na bareta na kumbaga ining pagluyakan na kusog ni Ambo. So, yan ang iniiling tag. Kasi ang speed niya,
iilin ko ang speed niya niyan. Ano po ang rikas niya ngunyan, tabi kasamang Mike? Ang rikas niya niyan is 15 kph. Pero pag sakat ka ni sa tuya, kung masusunod ang track ka ng mga models na yun, maaging kabikulan, ang dalagan niya magiging 19 kilometers per hour. Kaskas na yan. At average po, average. Yan ang kumbaga. And at average na dalagan kan bagyo na 19 km per hora ang dalagan. Yes. So, yun yan. Kasamang Mike, ngunya na banggi. Sabi mo kasubago, ang bagyo sa presenteng iniyo, yaon siya sa may parteng Samar Province, tama? Sa may Province, Mount Yawa, Eastern Northern Samar ini, nasa area ka na po. Yan. So, ang diretso niya kani, pasain na sa habang nagrararoban banggita, pasain si Ambo. Ang direction pa as of now for the past 3 hours, west, di pa siya nagsasakat. Iyan ang di pa siya nagsasakat. Pero kung magsakat siya sa Nabanggi, baka mag-agad din sa track ng mga forecast models. Pero kung diretso pa rin, baka sa Cagaygos na siya. So ining ining bangging ini hanggang mag-aga, dai na siya ma-landfall. May siyang chance na mag-landfall o igwa pa? Actually, nasa lupa siya ngayon ng Samar. Okay? So yan, pagbalik na digdi sa babalik siya ngayon sa area ng Northern Samar. So pag-iwan siya sa Northern Samar, lang 12.2. Pag abot niya sa Northern Samar, maluwas yan sa San Bernardino. Tapos, pag ang track niya masunod sa mga forecast models, malandfall yan sa Sorsogon. Malandfall talaga sa Cavite. Sa Sorsogon, mga what time po ini? Mga digdi ka sa tuya, mga alas 8 sa may Erican, Pasakaw, Pamplona. So Sorsogon, mga ano siya, alas 2, alas 3? alas 2. 1 to 2. Pag naglandfall tabi siya kasamang Mike sa Sorsogon, mga anong kusugan pwedeng mamatian po digdi and kitawan po digdi sa Naga? Sa Sorsogon, ano na po ang kusog ni Ambo? Mga 1 to 2 p.m., 2 a.m. at yan? Possible na lampas ang gatos ka rin kasi bako pa siyang tropical storm yan. Nagpinadara ko siya yung picture. Okay, sige tayo ilimutan naman. So, angkin siya kasalit. Okay. So, kung mailin mo ang pagkabilog, yan po lang niya yan. Buong Samar lang, parte ng Northern Leyte, Tacloban, parte ng Masbate. Actually, di pa rin nakakaabot din sa may Erosin, itong bagyo. Ang ila-ila niya. Hindi nag-aagi sa tuya, localized thunderstorm. So bago pa ning si Ambo, pa ni epekto kay Ambo? Pang dikit ni Ambo, yung pinaka, kumbaga, kung sa Di ba siya sakop kan rain bands ni Ambo? Paano lang siya. Pero ambon pa sa ni Ambo. Pero ano lang siya. Ikog. Garo ano lang mga trutapuyas. Outermost rain bands na inaabot. Kaya matuloy lang pakitangon yan. Patuloy kasi mo, medyo maliwalas. Itong pula sa Naga, yan na rain clouds. Iyon, nahiling ko na niya unig ding mapula-pulang panganuro na ininaga. Iyon, mapula man ang gad. Kumbaga, nanuwang kita ng panganuro. Ang ibig sabihin ng pula, ibig sabihin may rain water dyan, may uran yan. Kining mo iting parang bloody red na ng apod gani, bagsak na ning uran. Yan ang pinaka-grabing parte ng bagyo. Yan, itong medyo, yan. So, mahilig mo, mas makapal pa na rin. Correct. Pero digdig, grabe man uran kayo na daan. Pero, continuous yan pag dagyan ka mismo kang bagyo. Kaso bago, digdi sa mo yung tabi kasamang Mike, nagbagsak si uran tapos nagpupurpondo. So, kumbaga, arin pwedeng mamatay itong sigidong pagbulos nin uran. Nababasa tayo dyan sa tatuing monitor kung mga oras possible na magbagsakan uran. Pag yaw source mga 1 a.m. 1 to 2 a.m. Sibling yaw na dyan. May filta ng inot na pagtakang bagyo. Kung masusunod ang track niya yan, kung digdi siya sa may Tikaw o dyan sa may dagat ng Tikaw sa may Regay Golf,
Di man masyado ang rainfall pag hindi mo baga sa taas ng bagyo. So nagluluwas kasamang Mike, kung araw kin ang tracking ngunyan, base di sa computer model sa pigiling ta, sarsalbado ng intero an ring ko na sa kapartido? Manang gayong grabing peligro, sindaki ambo? Iba pa kitang peligro kasi yung pa siya dyan sa may kumbaga diagonal pa, pwede pa siya magsakat Ang magayon ka pag ang sirkulasyon niya, yaon na sa may Masbate. O kaya yaon sa may Burias, medyo salbado na kita kaya. Pero kung at this time, kita mang sasabi, hanggang di siya makalampas sa Calbayog o digdi sa may west ng Sama. Kasi ang bagyo-baga, nagsasakat yan. So, mga sa Masbate, mga tikaw, ano apod ganiyo, mga anong oras po yan? Kung di siya magsakat, mga bandang alas 3, alas 4 yan siya dyan. Alas 3, alas 4, okay. So, mainot po ang Sorsogon? Dahil po. Sorsogon, 1 to 2. Ay, okay. So, iba man itong ibang, kumbaga iba man kung magsakat, ibang track niya. Okay. Sige. Kung diretso, itong alas 2 na ito, yan dito sa may sirangan sa Masbate, itong dagat siya. Yung Tagay Golf. O, Visayan Sea. So, yun po yan. Yan ang nadawan mo yan. So, hindi ito kita safe ka ninyo. Kumbaga talagang mahalat kita sa mga susunod na mga updates kini. Ano ang epekto sa Naga pag nagsakat ang typhoon, Ambo? Gaano kakusugan duros sa kaandar-andar niyang urantabi kasamang Mike? Pag masusunod po ang track po kanino na pag magpakaluya siya, baka tropical storm force winds lang mga up to 110 yan, di ba? Pababa? 110 pababa ang pwede itong malalauman. Kasi sigurado magluluya ini, landfall siya tapos di pa siya makikas. Namaka na sa mata, so baka maging tropical storm na ini, so siguro tropical storm. Pero si Urad na daradari niya kasamang Mike, iyo man ginara ito. Heavy to, ano yan? Extreme? Extreme. Heavy to extreme. More than 200. Actually, kung heavy to, then, moderate to heavy. Moderate to heavy ang experience na. So bago na mention mo, opo, ito na mention mo kasubago, sa Naga, ang pinakamakusog na duros na pwede itang mamati between ano po yan, mga 8 a.m.? Itong sinasabi kong 165 to 200 din na po yung mangyayari. Nag-landfall siya sa Sama. Kasi kung nagsunod siya diba sa forecast, hindi siya nag-landfall sa may Rapu-Rapu Island. Mga tiyenta yung grabe talaga, nag-row style dissolve. Kaya lang... So kumbaga ngunyan, sa araw ganing tracking kasamang Mike, kiisay ta ng... Pwede kumpara, ini pong sa Ambo, sa sangunyan na forecast. Isay na... Anong bagyong nag-agi na sa Pilipinas? Dakol na kayo mga nag-aagi dyan sa may Samar, Northern Samar. Pag-abot sa kusog na daradara niya po ngunyan? Well, pwede ko itong kay Rubik, itong 2014. Super typhoon baga siya. Pag landfall, naging typhoon. 2014? Pag luwas siya sa may, itong December 5. Okay. Grabe ang memory mo kasamang Mike talagang di ko tanda ning Rubing ini yung bagyo Di ko nga ni nagirumduman na may Rubing pala na naging bagyo sa Pilipinas. Naalala mo yung Rubing yan na katong 2014 na hanggang yung ginagamit sa fake news ng CNN. Itong videong ito na sabi may super typhoon, di ba? Paulit-ulit na pigpaparasirkulit pag may Magda na nga na bagyo, iyo to ang pigpapaluwas. Ito si Bagyong Rubik. Tapos, ang nangyayari ka to, pag ranis na sama ka, nagpakaluya hanggang paglandfall kasi kusugban ka pag luwas sa may Burias, ikaw, tropical storm na sana. 110 na lang ando. Kaya ang nangyari sa Naga, mayo lang kita yung experience ko. Dikit lang na tapuyas. So dakulan pagtubod mo radyo man kasamang Mike na talagang mada-downgrade sa tropical storm, hindi pong Sambo. Ano po niya nabanggi sa agang amay? Baka at yan late evening. Pag nagluwas, pag nag-exit lang may mata nga, at yan, midnight may iling dampo, maya kung di siya magpapon. Igawa pa rin talaga siyang
So as of this time, sa 150 na ang Doros kan. Tangon niyang kay abaga si Kilometers per report hour. alas 2 kan pag-asa an dakol na banwaan kan Kamsur nasirarom kan number 3 signal number 3. Yes. Kasi yun yung forecast ng mga models. Kaya dito dapat pag ang mga track ng bagyo. Iniling ko niya si latest speed dahil lang medyo nagsasakat na siya dikit. Nagsasunod dikit sa model. Nagsasakat siya eh. Nasa na siya. Lang. Nakakaroon siya mag 12.3. So, nagsasakat siya. Pero yaw siya sa may Samar. Balik siya sa Northern Samar. Sa may boundary na siya ng Northern Samar. So, iyan magatugang si pigtaong update kasubago ni Waterman Mike Padua kan Weather Philippines, typhoon2000.com. Pasado o before 5 o'clock yan kasubagong pagkahapon with Radyoman GI. Ka-text ko, kasurusubago lang si Waterman Mike habang pig-replay niya to ang sayang report. Hinaputa si Waterman Mike kumbaga subnaw nga niya ako hay na si Ambo nasa Samar area pa sagod sa mga oras pong ini si Ambo mga kasama. Sabi man kan pag-asa an Aywol kan bagyong si Ambo nagdadara po din violenteng duros magpun pa kasubago mga alas 8 din pagkabanggi duman sa Northern Samar. Sabi po yan kan pag-asa. Tas alas 8 bangging weather update ninda si Ambo yaon po duman sa may ngaan kan Katarman Northern Samar o yaon na siya duman. Asin sa mga oras pong ini yaon pagararay duman sa Northern Samar an bagyong ini. Ano po ang kusog ni Ambo mantang yaon duman sa Northern Samar? Nasa 155 kilometers per hour ang center wind niya. Nag-error lang digdian pag-asa sa gustiness sa pagka-type lang po ini. Ta sa gustiness sinasabi digdi na up to 255 kph ang gustiness niya. Grabe. Talagang may discrepancy. Sabi pa kan pag-asa, si Ambo madara po nin heavy to at times intense rains sa Samar provinces. Mauran pong marayngon yan duman sa Samar. Sa Masbate asin man sa Sorsogon. Magkakaigwaman nin moderate to heavy paguran sa Albay, Camarines Sur, asin man sa Catanduanes, asin iba pang lugar kan Eastern Visayas. And Bicol Region, Northern Samar, Quezon, Aurora, Marinduque, Romblon, pwede pong maglaom nin moderate to heavy rains, kung minsan intense na pagbagsak kanuran sa aga pong Biyernes mga kasama. O yan po ano. Ayun na ni si mga lugar na pigbanderahan na kan wind signal number 3 Sorsogon, Albay, Masbate including Ticao and Burias Islands, Catanduanes, Camarines Sur, asinman and Camarines Norte. Meaning ang gabos pong provinsyas kan Kabikolan yaon po sa rarum kan signal number 3 kan bagyong si Ambo mga kasama. Yan. Kasudma, yun ang nasipig sabi ni Waterman Mike Padua Kasubago. Na an duros ni Ambo kung tama siya sa Sorsogon, baka magluya pa. Tanagaluya na nga ni mantang yaon duman sa Samar area. Asin sa pagluwas niya sa Samar, sana po sabi niya mga 130 na sana or less ang maging duros ni Ambo. O mas marirahe pong development niyan. Kung pagluwas niya sa Samar, mga 130 na lang ang duros niyang daradara harani sa Tahaw, matama pa siyang Sorsogon, yaon siya sa landmass, baka magparaluya pa. By the time na magabot man siya digdi sa sa tuyang lugar sa Camarines Sur, mag-agi man digdi,
lalong-laro na dyan sa may partikan Balatan, paghali niyang Pilar, Libon to Balatan, in between Pasacao and Pamplona, alas 8 rin pagkaaga sa aga, o kunday man sa Ragay Golf, sana maluyan ang husto ang saya pong duros. O, yan po ang pinaglalauman na mangyari. Pero kung dai, mas maray po na maging preparado man kita. Kundi an maray-rahay lang digdit, mamamatean taan epekto niya sa aga, maliwanag na. Mga alas 8 po, nin pagkaaga. Pero kasudma, yun ang isipin sabi niya. Takasudma baga sa programa niya mo ni Radyoman G.I. kan magtaunin update number 9 si Weatherman Mike Padua. Duman sa forecast na sambit niya, early morning kuta, kasubago, an tama niya duman sa Rapu-Rapu sa probinsya kan probinsya kan Albay, Rapu-Rapu and Cagraray Island. Ini po si forecast na enot duman sa report kasudma ni Weatherman Mike Padua. Kundi bago ni na direksyon, kaya ito pong forecast na matama siya sa Rapu-Rapu, sa Cagraray Island, baagi siya duman sa Albay, sa kasikusog niya na 165 kph to 200. O salamat sa mahal na Diyos dahil na po ito mangyayari. Sa Sorsogon sana, pagtama niya duman, medyo maluyano-yano po siya. Kumparado duman sa wind velocity niya, kung nasunod itong forecast, kasudbang pagkaaga, na siya matama duman sa Rapu-Rapu sa Cagraray Island. O di marirahi bagang development. Pagtama niya duman sa sa Samar, habang pasiring siya sa Sorsogon, bawas na po ang sayang kusog. Asin sana magparabawas pa ang kusog ni Ambo pag-agi niya digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Yan. Ay, salamat. Nagbalik na ang internet. Ayos na, Radyoman Paul. Mabalos nagbalik na. Napakaray man gararay kan converge ang sendang servisyo. Pagkalis na mga more than an hour man nawara ang internet service kan converge. O si Weatherman Mike Padua pala ang sayang connection sa internet PLDT. Hinapot ko si Weatherman Mike kung nanungan niya ako, consistent talaga ang servisyo kan PLDT. Iyo mananggad palan. O sa kay Radyoman Paul sa Calabanga, PLDT ka man, Radyoman Paul. Talagang dahil nagpapara-urag-urag. PLDT talaga, ayos. Ay pag nagparaluya-luya ang converge, delikado talagang mag-convert man ako sa PLDT. Ano yan, Koy? Papasok ka? Sige, ipasok natin. Nagbabalik. Ginaganahan si Radyoman Rolly Picanya aka Pare Koy. Aber daw, ilawag ta. RMN Live Report. Yaon sa linya, nagbabalik si Radyoman Rolly Picanya. Koy, go ahead, pasok. Yes, Radyoman Ed, nagsisikap tayo na makipag-coordinate sa mga katropa natin sa paligid ng Camarines Sur and Naga City. Ngayon, nasa linya, na-contact natin si Lieutenant Commander Luisito Chanco, yung na-feature natin minsan na idol nating frontliner. Siya yung Chief of Staff ng 907th Flotilla Squadron ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Sila rin para Radyoman Ed, yung mga katropa ng PCGA ay alertado rin ngayon at saka naka-duty rin sila. Harapunta daw kung anong mga preparations, ano ang mga aktibidades ng mga kasama natin sa 907th Flotilla Squadron ng PCGA sa ilalim ng leadership ni Captain Ben Peho. Pero ang sabi ni Sir Ben, si Lieutenant Commander Luisito Chanco ang kanyang designated spokesperson para sa mga preparations ng PCGA
especially sa Naga City at saka sa mga ilog natin dyan sa Naga City. Lieutenant Commander Louis Chanco, sir, good evening. Live po tayo sa DWNX Emergency Broadcast. Si Radyoman Ed Ventura, ang ating anchor. Good evening, sir. Ay, sir, good evening, sir. Sir Ed Ventura, sir. Magandang gabi po. Ay, magandang gabi, Lieutenant Commander Chanco. Kumusta po kayo yan sa PCGA? Magandang gabi po, sir. Sa ngunyan po, kami po sa PCGA Coast Guard Auxiliary, naka-standby po kami sa tulong aspeto kang lugar. Sa headquarters na kung sa inyo ulit sa Danlugan, dyan man sa may rotonda, may tao man po kami dyan. Kaibanan po ang mga rescue naga, PNP, as in itong sa EMS. Sarabay-sabay po kami pag-monitor kung ano po ang kaipuhan kang mga barangay. Duman man po sa may annex, sa may Pransya, yaon man po duman ang tropa mi, nakikiiba po duman sa may pag-iriba kang rescue naga, kang SRU, kang Bureau of Fire Protection, kang EMS, asin na iba pang grupo na kung saan na nag-aantabay po sa pangangai po kang mga barangay po. Sir, so far, ano ang sedong mas pinag-aantisiparan in the event na talagang grabe ang uran na darahon kan bagyong si Ambo? Hindi po sa second division na kung saan sa panginot po kan sa muyang head si Lieutenant Commander Eduardo Distura, asin sa muya pong ki Sir Ben at Commander Ben Pejo, ang pinaka-target na po digdi na kung saan sabi po nga ni kan sa pag-meeting ni duman sa sa IMT, dapat maka-zero kita digdiyo na problema digdi sa nag-aabot na niyong bagyong ining si Ambo. As in ang dapat may rescue, as in may laag sa tamang lugar itong nangangaipong mga tao, lalong-lalo na itong mga nasa low-lying areas. Ayan po, sir. Okay. Sige po, go ahead. Duman po sa Libmanan man po, nakatutok man po duman, naka-standby naman po ang 10 tao ni Sir Lieutenant Commander Jesus Palo, na kung saan nakaibanan man po sinda sa First Division. Duman man po sila sa Libmanan, naka-standby na po. As in, alerto po, 24 hours dahil po silang tururugan sa trabahong iniyo. Sa partido area man po, yaon man po duman si Commander Anel Dimaiwat, as in ang sa iyang assistant na si Lieutenant Commander Raul Agrade, as in ang sa iyang kinsing pag-iriba, na kung saan nakapokus man po sinda, duman po sa may Sabang, as in digdi sa may NATO, dyan man po sila nakapokus. 24 hours man po sinda nakamonitor, as in naka-standby na po. Na po sinda, standby. Okay. So, lako po pala talaga ang side dong grupo, ang side dong mga pag-iriba, and walang tulugan. Wala po, sir. As of now nga po, ang sa PCG man po, sa Kamaligan, from time to time nagmo-monitor, parehas po kami nagmo-monitor. I-check man po kami, i-inform po sinda kung ano po ang mga take action may ginigibo, hindi po sa Naga, Partido, and Libmanan. Lalo po ang mahigos naman pong commander na si Lieutenant Pagador kang Philippine Coast Guard sa Kamaligan. Okay, nakunaon po talagang tabang ang PCGA, lalong-laro na sa panahon na igwanin mga kinakaipuan ng gibuhon ng mga rescue operations, tabi, sir, ano? Ayun po, sir. Sa ngunyan po talaga, sabi ko nga ni, si inot na interview po sa kuya kang Mindo po sa NX, nasa high moral po ang Lambang Sarong miyembro kang PCGA na kung saan talagang higos, pagkamot sa Lambang Saro, as in ining suporta sa ining pag-iriba ng different agencies na malabanan na naman ining nagpapaabot na bagyong iniyon, na sana matargeta zero casualty po. Yan po nga ni ang talagang target ni. As in yan po ang sabi ni Mayor, zero casualty
Yan, importante yan. Mas maray kung sagod na matapos po ang kalamidad na ini, mayo ng gadma danyar na buhay ninsi Sayman. Iyo po, ayan po talaga ang ulit-ulit pong sinasabi po sa Muya Kasamuyang Commander na si Commander Ben Pejo kang 907 Flotilla Division Squadron na sana targetun ta ang mayo kitang maapektuhan sa partita, mayo man sa itong madisgrasya or mayo man magkasulti sa tuya, asin ang sa tuya man mga pigre-rescue, mayo man casualty. Yan po ang ano sa Muya, sabi sa Muya at sa Muyang Commander. Okay. Mabalo sa maray tabi, Lieutenant Commander Luisito Chanco, sir. Okay. Salamat po, sir. Sana po may parayo na ini yung bagyong ini as hindi kita tamaan kani yung target na niyong bagyo pong Ambo. Okay. Salamat po sa ito po. Ibabalik ta ka, sir, kay Radyoman Rolly. Okay, so yun, Radyoman Ed, ang update sa atin ni Lieutenant Commander Louis ng 907th PCGA Flotilla Squadron, nakabase dyan sa may Benluganina, sa may Tabuco Bridge. Sir Louis, maraming salamat po. And in case po, sir. Hello, sir. Yes, sir. Ano na lang po, na dyan po sa may Danlugan, bakusa na po kapag monitor mi man po giraray, ini yung tubig dyan. Kay po mi pong mamonitor iyan, from time to time, dapat may apon mi iyan sa Comsen para ay maaraman nila kung nagtataas ang tubig. Kay po ta pong mamonitor ang tubig dyan sa may Danlugan ina, as in ang peace and order po. Ibig sabihin po, Sir Louis, constant din pala ang coordination nyo sa Comsen. Yes, sir. Coordinated po kaming maray sa Comsen, as in sa Office of the Mayor and sa PNP po. Okay, maraming salamat po, sir. And in case po may mga importante kayong announcement para sa publiko, ang emergency broadcast ng DWNX ay bukas din po para ma-accommodate kung ano man po ang maitabang ta para ma-inform ta ang publiko para sa safety ng mga kaibanan ta dyan sa may Naga City. So, maraming salamat, Sir Louis. And yun, Radyoman Ed, ang ating pakikipag-ulay kay Lieutenant Commander Louis ng 907th PCGA Flotilla Squadron, nakabase dyan sa Naga City. Mula dito sa may News Center, Koy Pare, Tatak, RMN. RMN Live Report. Salamat sa imo, Radyoman Rolly Picanya, aka Pare Koy, asin man ki Lieutenant Commander Luisito Chanco, kang 907th Flotilla Squadron, kan Philippine Coast Guard Auxiliary. Pabutan ko pala nin Maray na Banggi, nagantabay, nakatutok man via live streaming si Engineer Boyet Balagot, Maray na Banggi, Engineer Boyet. Siriman si kasamang Troy Benito, nakantabay man dyan sa Comsen. Kumusta ka mo dyan, kasamang Troy Benito? Si Des Certeza Clapis, Bicolana, nagantabay, mantang yaon duman sa Kuwait. Ang sabi niya, keep safe everyone. Maray na Banggi sa imo, Des Certeza Clapis, duman sa nasyon kan Kuwait. Uroharayo ang sayang namumugtakan sa ngunyan alagad, nakantabay, nag-greet ngunyan na pagkabanggi sa pagiman kan sa tuyang FB page Bicolana. Ini pong si Des Certeza Clapis. Kadako din mga nakatutok ngunyan, si Gino de Belen Jestro, Maray na Banggi Radyoman Ed, waiting for the update kay Mike Padua. Si Waterman Mike, haloy-haloy po siyang mataong update. Ka-text ko kasubago, kaya halat-halaton pa po niya ito nin huruhalawig, kinakaipuan niyang mahimay na usto, sayang ipapaluwas na informasyon para accurate. Dahil baga basta-basta nagluluwas si Waterman Mike nin dahil siguradong informasyon ta masakit na. Kadakul-dakul ang nagdadangog sa arog kaining sitwasyon para sa iya, asin sa hiling ko talagang iyoan na dapat mayo po nin room for error digdi sa pagpapaluwas nin informasyon. Kaya sagod-sagod niya dahil pag-araray ito pig bago kan pag-asa itong sa indang
erroneous na report duman sa gustiness kan bagyong si Ambo. Uncenter wind 155 kph pero si ibinugtak din dang gustiness nasa 255 kph. Kaya may mga nagkaharandal man, subasubak kang ang piguro layan ngayang Duros Kasubago nasa ano pa sana, nasa 160 pinakahalangkaw na ngani sa mga forecast 185, pagkatapos sa Gastines kan Pag-asa nag 255. Anong nangyari? Dahil ka daw maano kayan, matikbahan kayan. Okay, si Boboy Del Oro nakantabay man. Sabi ni Boboy Del Oro, maray na banggi po, Radyoman Ed, permisa nang nakantabay digdi sa San Alfonso, Pacol. Kumusta dyan sa mga taga San Alfonso, sa barangay Can Pacol, San Naga? Si Ani Sardenya Perez, ano sabi niya man digdi? Good evening, Sir Ed. Watching live po from San Rafael, Cararayan. Patugtugan man po or patugtugi man po ang may awa ang Diyos para sa gabos na Bicolanos. Mag-iingat po sa paabot na bagyo. Just keep on praying po. Yan, sabi ni Ani Sardenya Perez. Yan. Si Francis Mueco Bien, sabi niya, keep safe, Bicolandia. Pray lang po kita. Thanks, DWNX, for the live update. The best talaga kamo. Watching here at Calabanga. Family Bien. Marinabanggi. Sa Family Bien, dyan po sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Aber daw, uyapaan MX3 prior mga kasama. Ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa kalakalan at ekonomiya. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa unang mga kronika, 29, talatang 11 hanggang 13. Sa inyo, O Yahweh, ang kadakilaan, ang kapangyarihan, ang karangalan, at ang pagtatagumpay, sapagkat inyo ang lahat ng nasa langit at nasa lupa. Sa inyo ang kaharian at kayo ang dakila sa lahat. Sa inyo nagmumula ang kayamanan at ang karangalan at kayo ang nagahari sa lahat. Taglay ninyo ang kapangyarihan at kadakilaan at kayo ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa lahat. Pinapasalamatan namin kayo, O Diyos, at pinupuri ang iyong maluwalhating pangalan. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin ito. Ikaw lamang, O Diyos, ang tanging pinagmumulan ng lahat ng tagumpay. Tulad ng iyong inihayag sa iyong banal na salita, na kung wala ang tulong mo sa pagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagtatayo nito. Kung wala ang pag-iingat mo sa bayan, walang kabuluhan ang pagbabantay dito. Ikaw lamang din ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at mga ari-arian na iyong ipinagkakaloob sa mga nagpakahirap sa pagtatrabaho para sa kanilang kapakinabangan at kasiyahan. Iyong pinahintulutan na makamit nila ang mga ito, hindi dahil sa sariling kakayahan at lakas, kundi dahil sa iyong katapatan at kabutihan. Ibinigay mo sa kanila ang kakayahang maging mayaman upang sila ay maging mayaman din sa mabubuting gawa, maging mapagbigay at matulungin sa kapwa. Dalangin namin tulad ng iyong pinag-utos na turuan mo ang mga mayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang o umasa sa kayamanang nilang madaling mawala. Sa halip, turuan mo na umasa sila sa iyo na nagkakaloob sa kanila ng lahat ng bagay, na sila ay maging bukas palad sa kanilang kapwa, lalo na sa mga mahihirap, nang sa gayon sila ay makapag-ipon ng kayamanan sa langit na hindi mawawala at matamo nila ang tunay na buhay. Iyong ipakaloob sa puso ng aming mga mangangalakal ang habag at malasakit para sa mga manggagawa, at huwag silang pagkaitan ng nararapat na sahod at mga benepisyo, kundi maging makatarungan at makatao sila sa kanilang pagkikitungo at pagbayad sa pagpapagal ng mga naglilingkod sa kanila. Igawad nawa nila ang katampatang sweldo na walang antala o panlilinlang sa lahat ng panahon.
Iwaksi mo sa kalooban ng mga mayayaman at may kapangyarihan ang lahat ng uri ng pang-aapi sa mga mahihirap at walang lakas, kundi ipagkaloob mo sa kanila ang kahabagan, kabutihan, katarungan, at tunay na malasakit sa kapwa. Alisin mo rin sa kanilang puso ang makapaninirang pag-ibig sa salapi at palitan mo ito ng tunay na pag-ibig sa kapwa. Palakasin mo, O Diyos, ang kalooban ng aming mga mangangalakal na ipinamumuhay ang katuwiran at katarungan, kakumbabaan at malasakit sa kapwa. Palakasin mo, O Diyos, ang kalooban ng aming mga mangangalakal na ipinamumuhay ang katuwiran at katarungan, kakumbabaan at pagmamalasakit sa kapwa. Igawad mo sa kanila ang higit pang tagumpay at kasaganahan upang marami pa silang matulungan at mabigyan kinabuhayan. Protektahan mo rin sila sa mga masasamang loob at sa mga nagnanais na sila'y sirain o pagsamantalahan at pagkalooban mo sila ng katarungan. O Panginoon, pagtibayan at pasaganahin mo ang aming ekonomiya. Bigyan mo ng dunong, integridad, tagumpay at katapatan ang mga nangangasiwa sa aming pamahalaan ng mga plano at programang pang-ekonomiya at infrastruktura. Iyong pigilin ang pagkalat ng karahasan at krimen sa aming lipunan at ang pang-aapi at katiwalian na siya nagpapaalipin sa karamihan sa kahirapan. Paghariin mo ang katuwiran at katarungan, pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa sa aming bayan, mula sa aming mga pinuno hanggang sa mga pangkaraniwang mamamayan. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga kasama, iguan na lang kita ni natatadang 11 minutos 30 segundos antes magalas 11. Oras yan po, babasahon tapaan kadakol-dakol ng mga mensahe sa FB page kan NX. Asin man digdi sa cellphone kan NX, hari po sa mga parantabay ta na sa ngunyan nakatutok sa tuyang emergency broadcast dinuli po kan bagyong si Ambo. Kundi dito muna kita sa kaputan kung ano po ang pwede pang itaong tabang kan gobyerno sa mga lugar na maapektaran kan bagyong si Ambo. Sa Sabado, tapos na po ang pag-agi kan bagyong ini, urog na digdi sa Kabicolan, list naman duman sa Samar, mahihiling ta kung ano ang danyos na walat kan kalamidad na ini. Asin pag-arog bagakaya na nag-aagi ang kalamidad, yaw dyan si talagang pangangaipo kan mga lugar na naapektaran, tabang hali po sa gobyerno. Ang sabi mga kasama kan Departamento kan Social Welfare and Development, DSWD, may 1.1 billion pesos worth of standby funds pa, asin man mga relief goods, na pwedeng ibariwas sa mga lugar na apektado kan bagyong si Ambo. Yan po da, available pa, sabi kan DSWD, apisar kan COVID-19 pandemic. Yan. Nagapaluwas po ng statement ang DSWD na sa mga field offices nasa alert status man, asin iguanin man niligong koordinasyon sa mga local government units para po sa paghatod kan mga goods. Pag sinabing goods, kumpuesto po yan kan food saka non-food items. Itatao yan sa mga lugar na talagang apektado kan bagyong si Ambo. Arog halimbawa, kan mga lugar duman sa probinsya kan Samar. Siriman sa mga probinsyas kan Kabicolan, laog-laogan baga, anong gabos na mga probinsyas kan Kabicolan sa sinyal numero 3
kan bagyong si Ambo. Yan. Sabi kan DSWD sa nasabing 1.1 billion pesos na kantidad, ikaw po din 242 million pesos bilang standby fund para sa dakol na mga pamilyas matagamasindan nin kabangang milyon na family food packs, pero kulang pa yan. At siguradong gulpi po ang apektado kayo ni. Matao man sindanin mga non-food items sa mga naapektaran kan bagyong ini. Yan. Talagang kaipuhan man. Pagmati ko dahil man depleted na gusto ang budget kan DSWD. Seriman ang maging ang calamity funds kan kada local government unit. Dahil po to dapat na ubuson sana sa saindang COVID-19 response. Kaya sa panahon kan pag-list ni Ambo, siyempre pinaglalauman man giraray ang mga ayuda na maghali po sa manlain-lain na mga local government units digdi po sa Kabikolan. Yan. Okay. Sige, basahon ta pa ni bang mga mensahe hali po sa mga paraan tabay niya to ngunya na paggabanggi. Maray na banggi po, pakikumustaman po sila Papa and sila Papa na nasa Iriga. Ano pong pangaran ni Papa mo? Iringat po kamo dyan, Papa. Tapos sa mga tugang ko. Pa-shout out man po sa Orinas family. Salamat po and God bless. Maray na banggi sa Orinas family dyan sa syudad kan Iriga. Kasamang Ed, maray na banggi, magusog na po ang uran digdi sa Santa Justina sa Banuan kan Buhi. Nagluwas ako habang nagpe-play kita kay itong pangadjion gikan sa MX3. Medyo nagtataga kusog-kusog na baga kayo an huyop kan duro sa luwasan. Malatan mga sanga baga kan mga akasya dyan nagtatarabyo na, malipot-lipot na, pero mayo pang uran. Kasabago pa lang, sabi ni Waterman Mike Padua duman sa aman niya pang report kay Radyoman GI, an estimated time sa landfall kayo duman sa Sorsogon mga between 1 to 2 a.m. Alauna, sagod alas 2 Urachan, igwa pa din mga mga 2 oras na natatada. Malandfall po siya duman sa Sorsogon. Sinlampas pa sa 100 kilometros per hora ang sayang center wind kayan. Dahil pa na kita safe, sabi ni Waterman Mike Padua. Magkakaigo din mga moderate to heavy mga pagpaparabagunas kan uran. Yan. Sa aga mga 8 o'clock din pagkaaga or earlier, mas mamamati niya to digdi sa naga saka sa Camarines Sur an mas mugusog na rapado kan Duros. May kasabay niya na mga pagbabagunas kan uran dulot kan bagyong si Ambo. Sagod na siya maglihis digdi po sa satuyang lugar. Saka lang luyan uran, matuninong an magusog na tama kan Duros kung lihis na po digdi sa lugar ta an bagyong si Ambo sa aga. Okay. Kuya pa ang mga text messages. Magusog na ang uran, magiringat po ang gabos, lalo na dyan sa mga darakulang kostales kan barangay Kagliliog, Buena Vista, Tamban. Nakabot ako dyan sa barangay kan Tamban, kain tupa. Asin sa barangay kan Sugod sa Tinambak. Siringman ang mga taga-Sabang Kalabanga. Maghaadit, lalo na ang dara kan mga fake news. Iyon mananggad. Sa panahon na ini, di po nagkakatabangan mga fake news na yan, asin nungka makakatabangan fake news maski sa anong sitwasyon. Asin sa pabarabagong dalan kan ipagsusulit na si Ambo. Magarang po kita gabos sa mahal na Diyos. Hali po ini sa sarong parantabay niya to, sagod sa mga oras na ini. Marinabanggi po sa mga taga dyan, sa Banuan kan Tinambak, magusog na po daan uran duman sa lugar ninda.
Yumananggad talagang abante na si Ambo pasiring po digdi sa Satuya, pero ma-landfall pa sana siya duman sa Sorsogon. Aga pa mas mamamatayan ta, maliwanag na sa aga ang talagang epekto kan bagyong ini mga kasama. Good evening, Ed. Pakibati man po kan pamilya ko sa Banwaan kan Baaw. Ingat po kamo dyan, Gabos. Pray always and God bless us. Salamat po from Mother. Dahil nabanggitan digdi si apelyido man lamang kan sa indang pamilya, no? Okay, anyway. Maray nabanggi po dyan sa mga taga Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Mag-iringat po, Gabos. Yan. Maray nabanggi po, Sir Ed, from Pineda Family, Calabanga, Camarines Sur. Maging ligtas kita, Gabos. Tama po ini. Pasiguruhon ta an sa tuwang mga familyas na maging salbado sa anuman na epekto kan nagdadagadang na bagyong si Ambo. Yan. O ya pa. Abar daw. Basahon tapay ng mga text messages digdi. An sarong texter kaya kuminsan nagpapadara nin pira-pirang mga messages, pero man iba-iba ha. Araw kaining saro. Na-evacuar na po ang mga taga-peligrosong lugar sa Buenavista, Tinambak, Sumagupa. Sabi niya pa, pwede pong tama si Pag-asa, tas si Reming kan 206, 195 kph, si maximum sustained winds niya. Pero na-record sa Virac radar na nagbugso siya nin 320 kph. Pwede pong nasala si Pag-asa, pero posible man na nagbugso talaga nin 255 kph si Ambo from 155 thunder winds. Salamat. Sabi po yan kan sarong texter niya to. Ngunyan na pagkabanggi. Sige. Baka mas matawanan pong linaw iyan na bagay na yan mismo kan Pag-asa. Aware naman sindakan mga kan mga reparo kayan kan kan publiko. Pa shout out man tabi kay Marisa Manabes. Taga send daw ni si Marisa Manabes. Yan. Marisa Manabes. May nagpapa-shout out. Yun na. Kumusta ta na? Uya pa, may mga text pa digdi. Maray na banggi po, Tabi Ed. Anong oras po maagi ang bagyo sa Cam Norte? Salamat pong maray. Ay, sa aga na po. Sa aga na. Kung masunod nga na itong forecast kasubago na pinagapaabot ni Waterman Mike Padua, digdi sa Balatan, from Balatan to Pasakaw, in between Pasakaw and Pamplona, alas 8 nin pagkaaga sa aga. So mga ano na yan, mga road 2 na yan, makakabot naman sa probinsya kan Camarines Norte. Anyway, at yan po, matao manin update si Waterman Mike Padua, yung man ang pinagbabantayan niya mo, kaya mapuruyat-puyat muna kita. Importante pong updated kita sa magiging direksyon ni Ambo habang siya nagdadangadang digdi sa probinsya nin Sorsogon, Mahoros, sagod sa Albay, sagod digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak. RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Sa musika, katapat
tawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang drama ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. An oras mga kasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611. Iguana po kita nin 2 minutos magalampas sa alas 11 din pagkabanggi. Sa inyo nakasalalay ang kaligtasan ng lahat sa panganib dulot ng COVID-19 at bilang pagbibigay pugay sa kabayanihan nyo sa bayan. Narito ang programang iniaalay namin para sa mga nasa unahan. Ang pagsaludo ni Radyoman sa bayani ng Bayani 1. Mapapakinggan sa lahat ng RMN station sa buong bansa. Dito maririnig ang mga mensahe ng pasasalamat, karanasan at mga panganib na kinakaharap ng bawat frontliners. Pagsaludo ni Radyoman sa bayani ng Bayani 1. Handog ng RMN Networks. Bueno, padagos kita kan sa tuyang emergency broadcast para po sa pagantabay ta sa bagyong si Ambo. Pabutan ko nin Maray na Banggi asin maugmang pagantabay nakatutok sa NX gamit an sayang transistor radio si former City Councilor Nathan Sario kan siyudad ni Naga. Naghalat man siya kan typhoon update gikan ki Waterman Mike Padua. Take care everyone, sabi ni Kunsyal Nathan Sario. Maray na Banggi sa imo, Kunsyal. Ano ni? Okay. Si Radyoman Paul, Radyoman Paul, may ipi-play na video from summer po ini. Habang tataram ka, mahiling sa live stream po si Pagtama kan Ambo earlier duman. Okay. Mga more than 1 minute ang running time ka ini. Ready na? Radyoman Paul? Sige, pinagalat-halat ha. Si Aurora Trillias Maravillas na yaon duman sa Metro Manila, nag-antabay sa Satuya via live streaming. Aurora Trillias Maravillas, ang sabi niya, good evening Sir Ed, kumusta kuman tabi dyan sa agum ko, Henry Maravillas sa Dayangdang from Manila tabi. Thanks, keep safe. Yan, siguradong nakaabot po yan. Maray na Banggi ki kasamang Henry Maravillas dyan sa barangay kan Dayangdang. Apple Serrano, good evening po. Nakikinig po kami dito sa Karangkang Magaraw. Shout out po kay Camille, Amandi at Serrano family. Si Ariel Presado, sabi niya, watching here in Kamaligan, Camarines Sur. Ingat po kita ka boss. Maray na Banggi man ki Maria Gloria Rodriguez, keep safe everyone. Simon Regalado, maray pa si Ambo nakaka-travel na mayong quarantine pass. Keep safe everyone. Kaso bago may nabasa man ako na pag nag-agi na si Ambo sa mga checkpoint,
dahil na pagbagaton, dahil na pagsitaron, pagihon tulos, taga ni makahali tulos. Ini pong si Ambo, pambirang Ambo kaya niyo may bistado kaming Ambo, haloy nang yaon sa sa daet, si Ambo. Si Ambo perming nasa bagasbas. Si Sabo yung amigong si Ambo. Ambo, kumusta ka dyan sa bagasbas sa probinsya Camarines Norte? Ano, Radyo Man Paul? Ayos na? O sige. Paano tayo madadangog digdi? Ikan lang ma-play dyan. Sige daw. Walang audio. Walang audio. Okay. Kala ko may audio. Okay. Si Mei Ying. Watching from Pasig. Shout out po sa Briseño family diyan sa Banuancan, Magaraw. Keep safe po sa Indugabos. Ali po yan ki Mei Ying. Ano koy? Sige daw. Ika daw ta deta kang gayo na sasabutan sa mga sinyal mong yan. Si Richard Olitukit. Ang sabi man ni Richard Olitukit, iningat mga taga Bicol. Pagritman po ang family Olitukit and kay Andy Alforte alias Pulpog. Si Richard Olitukit yaon duman sa Syudad Can, Quezon. Yan, nakaantabay man via live streaming. Sabi ni Jetro Vitalis, Sir, tumawag po ako sa Converge. Pinagalitan ko po. Sabi ko po, ay ba't ganon? Ngayon pa kung kailan may bagyo, saka kayo magda-down ng system ng Wi-Fi, pakibalik naman. Importante ngayon lang ang Wi-Fi para sa mga radio stations. Please lang po. Sinabihan ko sila ng ganon. Jetro po ito ng Naga City Youth Volunteer po ng Kamhay. Uy, mabalos ki Jetro Vitalis, yung mananggad, tama yan. Kung kaso rin labi ka importante ang serbisyo ka ni internet, saka man nawara ka sa bago sa Converge. Pero sa PLDT Palanday, may mga text man digdi. Ang sabi kan parantabay ta, Sir Ed, maridabanggi po, pa-shout out man po sa family ko sa Francia, Zone 5, family Regino and Sarto. Keep safe po kamo dyan, nag-aantabay. Yan, marinabanggi sa Sarto, sa Regino family, dyan sa Zona 5, Barangay Canpeña, Francia, digdi sa Naga. Uya pa, kadako din mga, mga text messages. Ang bagyong Ambo po, garo lang po si bagyong Kaloy, ang kasing kusog kayan, kan May 2006. Pareho po sinda nag-aginin na bulan nin Mayo. Salamat po. Matandao na ni bata mga parantabay, araram naman ninda, natatandaan ng mga taon, kan mga bagyong nag-aragi, digdi sa tuya. Asin nagkakaigonin nagkakaigosin na din mga pagkumparar. Maray na banggi po tabi Ed, greet kuman, family Balingasa, digdi sa Tambo, Pamplona, nakantabay po kami sa Indo. Iringat po kita gabos from Jerry Balingasa. Yan, maray na banggi sa Balingasa family, dyan sa Barangay Cantambo, sa Banuan Can, Pamplona. Uya pa, sige. Pakumusta man po ki Joan Toyado, Erica Esperida, na classmate ko sa CBSUA, Calabanga. Mag-ingat yan. O may nagkukumusta sa mo, Joan Toyado, Erica Esperida, kaklase po danin doon dyan sa CBSUA, Calabanga Campus. Yan. Good evening man sa mga taga dyan sa Banuan Can, Calabanga. Kumusta po kasabago sa mga kustales na barangay Can, Calabanga? Mayo ng mga naglalawod kasabago sa Calabanga, Radyo Man Paul. Mayo nang naglalawod kasabagong mga parasira sa Calabanga. Mayo na. Bawal na po talaga saka para sa indong sariling safety yan.
Maray na banggi po tabi Ed nakantabay permi an Borromeo family digdi sa buhi. Kalmado pa an panahon digdi. Uy, maray na banggi sa mga taga dyan sa Banwaan kan buhi Camarines Sur. Familia Borromeo. Uy pa. Maray na banggi po sabi tabi Ed, sana po mayo nang ambo na mag-abot pero mahalat man po giraray ko kan weather update ni Mike Padua para sa sayang report at yan. Keep safe. Just keep on praying na lang and ringat na lang po kita gabos. Salamat. Digdi po ini sa Kiborak, dyan sa Bagong Bayan Sur, kan syudad ni Naga. Kaso bago pala, nalingat-lingatan ko pa din may nag-request man magpatugtog man da kita kay itong kantang The Prayer ni Celine Dion. Kaya hinanap ta, nako ataman. Duman po sa nag-request kan kantang The Prayer ni Celine Dion. Mas magyan ka itong duet baganinda ni Andrea Bocelli. Yan. Magyan itong duet ninda kundi inisin ako ataw.
Number 1 sa impormasyon. Number 1 sa serbisyo publiko. Igdadangog. Yan mo sa DWNX actually. Igtutubod. Para mo kumbinsido ako sa pagsasabi kong announcer ngayon. Malalauman. Papasalamat po kami sa inyo, sir, sa tabang nito sa muya. Iglalanatan. Kulang po ang aldaw ko pag di ko nadadangog ang DWNX. 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga kasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611 18 minutos magalampas po at alas 11 din pagkabangki. Sige, dagos-dagos kita kan sa tuwi pong emergency broadcast tagod sa mga oras na ini portian sa labat. Permisyon ang nag-alusuusan sa labat ni Eric Berha. Ansa mo yung mga pagiriba digdi. Ansa mo yung piloto si Pipin, yaon digdi. At si mga pagiriba ta, arog ni Sir Elmer, ganyan ako mas maray na dahil na magdarang auto si Sir Elmer. Kaya hatod sundo ni Pipin Kasubago. Sa aga pati mas mas mauran. May duros na. Kaya si Sir Elmer sa aga, si Radyoman Elmer, susundoon man garari ni Pipin. Kaya si Pipin, derdiskanso na mo ng anyako. Pambira si Radyoman Elmer, alas 3 pa lang kaya, tindog na. Kaya mga 3:30, paduman na si Pipin para magsundo sa iya. Yan, si Eric man, ang samuyang kusinero, ang samuyang para luto digdi, sige sa nanan, pa kurukala kagakan sa labat. Abar daw. Si Radyoman Rollyman, sagod-sagon yan, buhay na buhay. Yan. May kakaulayo na naman si Radyoman Rolly, ilawag ta? RMN Live Report. Koy, go ahead. Yes, Koy, good evening and good evening sa mga pradangog. Koy, maghingi tayo ng update preparation situationer sa may area ng Sipokot na contact natin. Si Police Lieutenant Denver L. Bandok ng Special Action Force ng 91st Special Action Company, 9th Special Battalion na nakabase dyan sa may Tara, Sipokot, Camarines Sur. Na katanggap tayo ng information ko na may mga forced evacuation, may mga families na nanatili pa rin sa kanilang mga tahanan. Hingin daw natin ang sitwasyon at saka mga detalye nito galing kay Police Lieutenant Denver L. Bandok. Sir, live po tayo sa DWNX, si Radyoman Ed Ventura, yung ating anchor ngayon, and good evening po. Good evening po, sir. Ay, sir, Lieutenant Bandok, magandang gabi po. Kumusta po ang sitwasyon nito dyan sa Banuan Kan Sipokot as of now? Ngayon po, sir, good evening pala, sir, sa lahat ng nakikinig. Opo. Tagalog po kayo, sir? Tagalog talaga? Opo, sir. Okay. Kumusta po ang kalagayan natin dyan sa ngayon sa bayan ng Sipokot? Sa ngayon po dito sa Sipokot is hindi pa naman masyadong malakas yung ulan kasi expected natin na maglalandfall pa bukas. Pero nag-conduct na kami ng forced evacuation sa mga residente dito sa Sipokot sa mga possible flood areas. Okay. Nung alauna po ng hapon. At ang preparation namin dito sa kumpanya namin is naka-standby lang po yung one team ng rescue tapos one team ng security bali. Dalawang team po yung naka-standby for possible assistance rescue mission in partnership with the local government unit at ng BFP saka ng NDRMO, sir. Sir, ilang pamilya po ang na-evacuate natin as of 1 p.m. kanina? Sa ngayon po, sir, nag-announce kami, nag-force evac, kaso yung mga tao is hindi pa kasi malakas yung ulan kaya wala pang sumama sa amin sa mga buwan natin. Ni isang pamilya po walang sumama sa inyo, walang
nag-cooperate para mag-evacuate? Wala pa po sir kasi ina-anticipate nila na hindi pa daw malakas yung ulan kaya wala pang sumama sa amin sa mga designated na evacuation centers. Mga anong barangay po ang pinuntahan nyo para magsagawa ng forced evacuation? Pumunta po kami sa barangay North Centro, South Centro, lahat po dito sa barangay sa town ng Sipokot, sir. Opo, mga binabahang lugar po yan, sir. Opo, sir. Siguro sanay na kasi sa baha ang mga taga dyan, kaya tinitingnan nila kanina, wala pa namang ulan. Bukas pa naman darating si Ambo. Baka ganun yung mindset nila, sir. Yun nga po, sir. Pero inabisuhan naman namin sila na kami po ay naka-standby rin kung sakaling kailanganin nila ng tulong. Andito po yung kumpanya namin para tumulong kung ano mang posibleng mangyari bukas. Opo, kung sakaling lumakas na yung ulan bukas at nandito na sa ating lalawigan si Ambo, kayo po ba ay babalik pa doon sa mga lugar na pinuntahan nyo at hihikayatin yung mga tao doon na talagang sumama na sa evacuation center? Opo, sir. Yun talaga yung gagawin namin, sir. Kung sakaling lumakas man to, is naka-standby pa rin kami para tumulong kung sino man mangailangan ng tulong namin, sir. Okay. Ilang evacuation centers meron po ang bayan ng Sipokot? Bali, may dalawa po kaming naka-kuha na designated na evacuation center sa Silisua sa Kasay. Elementary school ng North Centro, sir. Yun po ba ay hindi na inaabot ng baha? Hindi po, sir. Yun ay tinignan naman ng NDRMO is safe para sa mga evacuation, sa mga magiging evacuate. Kayo, sir, yung team nyo, kumusta naman? Pamorningan ba ang trabaho nyo? Opo, sir. Naka-standby naman palagi dito, sir. On alert kami palagi, sir. Bago pa po itong bagyong Ambo, kayo po ba ay kasama rin dito sa sa mga frontliners na nagsasagawa ng mga hakbang against COVID-19? Opo, sir. Yung kumpanya namin is nag-a-act as QRF sa mga sa designated na quarantine control points namin dito sa lalawigan ng Sipokot, sir. Ngayon pong may inaabangan tayong bagyo. Yung checkpoint po diyan sa area nyo, yan ba ituloy-tuloy pa rin? Dito kasi sa aming lugar, in between Naga at Milaor, yung checkpoint sa National Highway temporarily inalis dahilan nga dito sa sa bagyong Siambo. Ganon rin po rito sa lalawigan ng Sipokot, sir. Temporary na pinull out muna yung mga nagbabantay sa checkpoint in preparation dito sa pagdating ng Typhoon Ambo, sir. Okay, sir. Sana sir, yung mga taong pinakiusapan nyo kanina na mag-evacuate, sana naman wag nang maging matigas yung ulo pag binalikan nyo. Mahirap na, baka maging huli yung pagsisisi nila. Opo, sir. Okay. Lieutenant Bandok, mabalos pong maray. Ibabalik po kita kay Radyo Manroli. Sige po, salamat po, sir. Okay. Sir Denver Bandok, sir, maraming salamat po. Radyo Manroli, si Police Lieutenant Denver L. Bandok ay bahagi ng 91st Special Action Company, 9th Special Battalion na nakabase dyan sa may Tara, Sipokot, Camarines Sur. Sir, maraming salamat at saka kung halimbawa po, sir, may mga pangangailangan na nais po kayong ipaabot sa ating mga kababayan dito sa Camarines Sur, pwede nyo pong tawagan itong number na ginagamit namin at nang magkaroon tayo ng coordination para po may paabot natin sa publiko ang nais po ninyong ipaabot. Sige po, sir. Maraming salamat po, sir, sa pag-anyaya sa akin sa station niyo, sir. Okay. So yun po, Radyo Maned, si Police Lieutenant Denver L. Bandok. Kasamahan po siya ni Police Lieutenant Miko Arellano, yung kaibigan din natin na nakabase dyan sa may Tara, Sipokot, Camarines Sur. Mula dito sa News Center, Koy Pare, Tatak, Arimen. RMN
Live Report. Salamat sa imo Radyoman Rolly Picanya. Nakuwalay po niya ito ang sarong official kan Philippine Army, nayaon dyan, Philippine National Police, nayaon dyan sa Banuan kan Sipokot ka Marines Sur. Jata palan hali na sinda sa Barangay North Centro, South Centro kan Sipokot. Mga binabaha po yung lugar dyan sa Sipokot. Halang kawan, ano dyan, ang level kan tubig baha sa mga lugar na yan. Pinaging kami narkutan si mga yaon duman na mag-evacuar na kundi ayaw pamandang uran. Dahil nag-iriba. Ano po taga-cooperar sa mga autoridad ang iniisip sa naman ninda iyo po ang sendong safety. Na ka mo mapeligruhan sa panahon na iguanin mga remalaso. Maray nabanggi ki Jason Pacheco. Ang sabi ni Jason Pacheco na nakantabay via live streaming, good evening, Mr. Ed, Mr. Radyoman Ed. Nakikinig po kami ngayon sa inyo sa radio station. Pa-shoutout po sa family Pacheco, Francisco, Romano, Borromeo. God bless po. Stay safe, everyone. Mabalos man ki Jason Pacheco. Si Babsa Balbin, sabi niya man, good evening, Ed. Watching from Barangay Balatas, stay safe and God bless po para sa Gabos. Di makaturog dahil sa hadit sa bagyo. Pa-shoutout po sa family Balbin. Yan. Si Charmaine Begata Villaruel. Hello po. Kumusta po kamo dyan sa Bicol? Now watching from Cabuyao, Laguna. Keep safe everyone. Shoutout po sa mga taga Ocampo. Si Charmaine Begata Villaruel. Yaon duman kayo. Yaon naman sa Cabuyao, Laguna. Yan. Sabi man ni Sari Olarve, Manoy Ed, kumusta ka man? Kumusta ko man, pamilya ko sa presentasyon proper. Saka sa Pili Binubong, Camarines Sur, iringat kita Gabos. Nasa presentasyon palan sa iyang familia. Susan Bal, ano na pong update kay Ambo? Susan, nagalat-halat pa man kami at yan pa mataon update si Waterman Mike Padua. 27 taon nang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabicolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Oras ngunyan mga kasama, igwa na po kitang 30 minutos magalampas an alas 11 nin pagkabanggi. Madali na kitang magdangadang sa matanga. RMN. Bueno, uya pa, may mga text messages man digdi sa cellphone ka na next. Ining sabi kan sarong parantabay ta, garo digdi kayo na rarisa na talagang harayo ang diferensya kang edad mi. Ang sabi niya, araw gani. Aki pa ako, yao na ang adventura. Pag emergency broadcast, pag may bagyo. Ang bihira. Salamat po sa serbisyo. Your emergency broadcast has always been reassuring. Yan, salamat po digdi sa nag-text. Jata palan, aki pada siya, yao na ang adventura pag emergency broadcast. Sa bagay kang kan ako, si Pading June Aureliosa, Radyoman June, mga ano kami kadto, mga miyembros kan news department as field reporters kadto sa FBN DCG kan mga panahon. Ang manager mi kadto si dating SM, dating Congressman Sal Fortuno, mabuot na manager. Talagang hasa man kami duman pag-abot sa mga coverages or na pag may mga kalamidad, bagyo, talagang pamorningan man. As field reporters kayo to,
i-enjoy yun kami kadto kayo pag nasa field. Perang dekada na ang nakakaagi, ma-mobile pagkatapos ma-relibot dawa matanga, dawa marautan panahon. O aro ken kay tuan sa muyang gibo makapagpaabot nin iba man although medyo makatakot matanga, madiklom, magusugang duros, mauran. Pero may excitement kang namamati, sa araw kayo na ginigibo mo, kakaiba, pagkatapos nakakapagpaabot ka nin aktual na informasyon kung ano ang sa imong naobserbaran sa luwas. Yan. Kaya siguro itong mga panahon na itong sige kami kay itong broadcast man pag may emerensya, bagyo, maging duman pa sa enot ming istasyon, siguro talagang taratandaan kayo ng texter tama la sabi niya aki pa da siya ang adventura da yaon pag emergency broadcast ay pambihira garo niya ako na rarisa talaga naririsaan dakulang diferensya kan sa indong lingkod sa kakan edad kay ning nag-text na ini yan. Sabi man ni Pading Tony, anday niya da madilingawan iyon gapo. Gapo. Ini si Pading Tony Kedo. Pagkakabanggi, yaon man ni Duman, may dara siyang trimobile. Sa katan, an tukawan kan pasayro sa trimobile, may core compartment bagayan sa laog. Pwede mong tanggalon ang taob na tukawan, taratabla. Pauli dada siya kayo, si Pading Tony, nagmamaneho na siya kan sayang tricycle, papuli sa Kiburak, ali dyan sa, duman sa Kanaman kadto sa dating DCGE ng unyan sarado na. Ano daw nga tagaro abang gabat kan dalagan kan tricycle ko? Pagkatapos nga, may nagtatagadol. Madiklumon pati daka ito, sabi niya. Kasubago ngayon, bako man arog kayo ni kagabat, saka bako man ngayong maribok. Di ginilid niya si trimobile niya. Pag tanggalan ito bagang cover duman sa tukawan kan sidecar. Ay kador da kulang gapo niya. Ngala si Pading Tony kun tanong kay gonin kador da kulang gapo duman sa sa loogan compartment na ito. Kaya sabi niya, dahil niya daan nalilingawan an gapo. Yan, pambira. May nag-text man. Sabi man ni Ed Spirit. Sabi niya ang sarit sana yan pero dahito na dagoson sabi man ni Pading Joel ni classmate Padi talagang maedad na kita ay ikalang Padi nagsabi kaya na basta ako Padi pun sa may liog pa ibaba hubin pa. Halo-halo antang kadikit na kadikit na ngising-ngisi sa pakurkonsueloan sa tuyang emergency broadcast mo niya na pagkabanggi. Yan, okay. Nag-text si Police Lieutenant Denver Bandok, PNP SAF, PNP Special Action Force pala siya. Sabi niya, salamat po sir sa tiwala. Wow. Ini daw ang kaumaw-umaw man sa mga servicemen sa mga arog ni Police Lieutenant Denver Bandok. Mati mo man ang pagiging ko yan, humble sana bilang sarong serviceman. Yan. Kadakol din mga arog na serviceman, mga tugang na talagang humble sana. Dapat na hangaan, irespeto, an bakulangan sa indang uniforme, kundi sinda mismo na nagsusulot kan siring na mga uniforme. Okay.
Uya pa ang mga text messages. Ang sabi niya, Sir Ed, turog na ko ta ako, kundi kang nadangog ko ang boses mo, nagimata ako. Unting po ini kan bumbon. Unting. Maray na banggi sa mo dyan, unting sa Banuan kan bumbon ka Marinesur. Yan. Diyan sa Banuan kan bumbon may mga kabats man akong rayaon dyan. Si Paso. Pasombal. Anong pangalan ni Paso? Garo Jonathan or Ferdinand. Pasombal. Pading Joel, anong pangalan nga ni Paso? Lingawan ako. Yaon dyan naka-assign sa LGU kan Banuan kan bumbon. Pagkatapos si Angel na Maristasa, yan, yaon man yan dyan sa sa Banuan kan bumbon ka Marinesor. Ano yan, Koy? Okay, halis sa DOST Pag-asa, rainfall advisory number 4, base sa Mactan radar, yan, issued at 11 p.m. Alas 11 ngunya na pagkabanggi, Mayo 14. Weather system Ambo. Ang sabi digdi kan DOST Pag-asa sa sendang rainfall advisory, light to moderate with occasional heavy rains affecting over northern portion of Cebu. Kabali po dyan Andaan Bantayan, Madre Dejos, Bantayan, Santa Fe, Madeline. Siriman sa northern portion kan Leyte. Kabali po dyan ang southern portion kan Samar. Southern portion kan Eastern Samar. Which may continue for 2 to 3 hours and may affect nearby areas. The public and the Disaster Risk Reduction and Management Council concerned are advised to monitor the weather condition and watch for the next advisory to be issued at 2 a.m. Yan. Ayan sa naman pala ang sabi kan DOST. Abar daw, hindi mong tanong. May bago ng baka may bago ng weather bulletin ang Pag-asa. From time to time, check niya to sa website kan Pag-asa. Kung baga nag-issue na sinda, ay guwana. Uya. Uni po ang pinaka-huring weather bulletin kan Pag-asa sa Typhoon Ambo, tropical cyclone warning issued at 11 p.m. May 14, valid for broadcast until the next advisory to be issued at 2 a.m. sa aga na po ini. Ang sabi digdikan Pag-asa, ang bagyong Ambo, inan marirahin na bareta kayo, ha? Ang sabi digdikan Pag-asa, bibikulon ta na lang. Ang bagyong Ambo nagluya pagkatapos na magbagtas sa Samar Island. Asin na sa ngunyan, yaon na sa Ticao Pass. Yan. Ang Iwal region kan bagyong Ambo, nagdadara po din violenting duros. Asin grabe, sagod sa mas grabing paguran sa sulnupan na parte kan Sorsogon, asin man Ticao Island sa mga oras pong ini. Yan. An mata kan bagyo, wali pong maglandfall o magtama sa Costales kan Albay o kunday man sa northern portion kan Sorsogon sa masunod na nagkakaperang oras. Yan. Magpunong niya na banggi sagod sa aga. Uni po ang dagdag pa. Magpunong niya na banggi sagod sa agang banggi, magkakaigwaman ni na moderate sagod grabing paguran, paminsan-minsan, mas grabe sa Kabicolan, Quezon, Northern Samar, Marinduque, Laguna, Saguduman, sa Rizal. Sa pagultanan man kan banggi sa aga hastang sa Sabado, Mayo 16, na pagkabanggi, magkakaigwaman ni na moderate sagod sa grabing paguran o mas grabing paguran sa Northern Quezon, Bulacan, Nueva Ecija, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela, Cagayan, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Apayao, Asidman sa Benguet. Yan. Tignan na kita sa iba pang mga mas importanteng detalyes. Kaso bago pong alas 10, ngunyan pong pagkabanggi ha,
an mata ni Ambo na si Rip kan Pag-asa basado po sa gabos na available data na nasa distansyang 40 kilometros sursulnupan or west-southwest kan Katarman, Northern Samar or 60 kilometros sa Sursubangan, southeast po iyan, kan Huban, Sorsogon. Ang coordinates kayan 12.4 degrees north latitude, 124.3 degrees east longitude. Movement. Ang hiro niya norteng sulnupan sa rikas na 15 kilometros an kada oras. Northwest ang saya pong movement. Kusog. Ang maximum sustained winds kan na bagyong ini, tama si Weatherman Mike Padua. Kasubago baga duman sa report ni Weatherman Mike Padua ki Radyoman GI, sabi ni Radyoman ni Weatherman Mike, pag tama kay ni duman sa Samar, pwedeng maging 130 kilometros per hora na sana ang kusog niya. Sindig di man hanggang sa report kan Pag-asa, ngunyan pong alas 11 pa sana, pagkatapos na magtama siya duman sa Samar Island, ang saya pong sustained winds nasa 130 kilometros per hora na sana. Asin ang gustiness niya, alangkaon man ang ganun gustiness ano? Ang gustiness niya nasa 215 kilometers per hour. Yan. Okay. Yan na. Wind signal. Tropical cyclone wind signal number 3. Nakabandera manggiraray sa bilog na probinsya kan Sorsogon, Albay, Masbate, including Ticao, Asinman, Burias Islands. Sa bilog na probinsya kan Catanduanes, bilog na probinsya kan Camarines Sur, Camarines Norte, Siriman, dumana po sa probinsya kan Marinduque, sa southern portion kan Quezon, mga banuan kan Pagbilao. Ang mga banuan pong ini, iyo anyaon sa southern portion kan Quezon Province, Pagbilao, Atimonan, Padre Burgos, Agdangan, Plaridel, Unisan, Gumaca, Pitogo, Perez, Alabat, Quezon, Tagkawayan, Calawag, Lopez, Macalelon, General Luna, Katanawan, Buenavista, Ginayangan, Mulanay, San Narciso, San Andres, Asinman, and San Francisco. Yan. Mga lugar man sa Visayas na nasa tropical cyclone wind signal number 3, iyo po ang western portion ka Northern Samar. Kabali po dyan ang mga banuan kan San Vicente, Kaapul, San Antonio, Allen, Victoria, San Isidro, Biri, Lavizares, Rosario, San Jose, Bubon, Catarman, Lope de Vega, Mondragon, San Roque, Pambuhan, Silvino Lobos, Siriman sa northwestern portion kan Samar. Kabali po dyan ang Calbayog City, Santa Margarita, Gandara, Pagsanghan, San George, Tarangnan, Santo Niño, Almagro, Asinman, and Tagapulan. Sa Mindanao, mayong lugar na nababanderahan kan tropical cyclone wind signal number 3. Yan. Mga lugar man na nasa tropical cyclone wind signal number 2, sa Luzon, iyo po ang southern portion kan Aurora. Kabali dyan ang mga banuan kan Dipakulaw, Baler, Maria Aurora, San Luis, Dingalan. Southern portion kan Nueva Ecija, arog kan mga banuan kan Bungabon, Laur, Gabaldon, General Tinio, para Peñaranda, Gapan City, San Leonardo, San Isidro, Cabiao. Siriman sa eastern portion kan Pampanga. Kabali po dyan ang mga banuan kan Candaba, San Luis, San Simon, Apalit. Sa Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, the rest of Quezon and Romblon. Ang Manila pala, Metro Manila, nasa tropical cyclone wind signal number 2, basado po sa 11 p.m. Ngunyan na pagabanggi na pinakahuring bulletin kan Pag-asa. Sa Visayas man, ang mga lugar na nasa tropical cyclone wind signal number 2, iyo po ang rest of northern Samar, northern portion kan eastern Samar, sa Mindanao, Mayo. Okay. Kayo, si Sean, nasa globe line,
Andy Gravito from Sorsogon. Kinuntak nindo siya nagapod. Okay. Ilog to daw si Mr. Gravito. Si Andy Gravito nasa Globe Line. Hello, Andy. Yes, Sir Ed, Marina Banggi. Ay, Marina Banggi, Andy. Marina Banggi, oo. Marina Banggi dyan sa probinsya kan Camarines Sur. Yes. Dito sa Sorsogon, sitwasyon tabi, Sir Ed, kasubago, mga pasado, mga 10:30, nagpuuna, so sabi nga ni, pagkurupuso kan paros, pero nagkapirang banwaan lang ang kinukuso kayo ni, kasubago nagpuuna 10:30, ang banwaan kan Matnog, Irusin, Bulan, and Bulusan, Santa Magdalena. Iyan pa lang so mga lugar na naaraman tang kinurokoso tabi, Sir Ed. Kaya lang sa ngunyan, ang location ko, yaw na ko sa Sorsogon GP. And sa ngunyan tabi, Sir Ed, igwapang kuryente dito sa mga oras yan, hindi sa kinamumugtakan ko. Pero duman sa 2nd District, particular duman sa Bulan, Matog, and Irusin, wala ng kuryente dyan po, pakasabagong mga bago mag-alas 9 ng pagkamanggi. So sa ngunyan, Sir Ed, dito sa halos mga 40 kilometros ang distansya ko naman sa Banuan kan Irusin Sorsogon. Dahil ko pa na mamatean ang kusog iparos na sabi na subagyo talaga. And pwede naman, ang namamatayan ko naman, pwede naman, sabi nga ni, pwede naman tunumbak-ibatan. Pwede naman katumbak-ibatan ang paros na namamatayan. Pero Andy, sabi kan Pag-asa sa 11 p.m. na bulletin, ngunyan pa sana, talagang nagluya si Ambo. Pagtama duman sa Samar, nagbawas nos to, ang sayang kusog. Ang sayang maximum sustained wind sa ngunyan, na yun matama dyan sa Sorsogon, nasa 130 kilometros per hour na sana. Tama ka dyan. Pero magkusog-kusog pa yan pag sinentro ka kayan. Tama ka ta. Maski nga ni, dahil at pang supiso ibaga, yaon ba na ko di inabutan ito. Pero ito talaga makusog. Pero sabi nga rin, so, atop kan sa kulang nga rin, pitapa, bihod. Pero ngunyan, wala, dahil namamatian ngunyan. And masabi sa monitoring sa Banuan kan Magallanes, makusog naman din man ang paros, ini na halos katarampad na natabi ni Sir Ed, kayo Banuan kan Irusin Sorsogon. May kuryente pa dyan, Andy? May kuryente pa dyan? Di sa Sorsogon City, nasa city mismo ako, igwa pang kuryente, nagkapag pa ako, may kuryente pa. Pero sa ibang mga lugar, di sa Sorsogon, dahil ng mga kuryente, sabi, lalo na sa 2nd District ng Sorsogon, talagang... Ano ang oran dyan ngunyan, tabi, Andy? Sigido na? Ang uran dito sa Sorsogon City, pako sa moderato, may pakusog pa, bugsog-bugsog, pero pako siya sustain. Pero naman, pasado sa pagpapagulay ko sa mga official kan MDRRA mo sa Bulan and Irusin, talagang sustain ng uran, makusog na ang uran na dara. And observation nila, mas makusog na si Paro sa itaan, kumpara sa baba. Siguro ko yun ay pagsasabi na nadara sa pangagilog, minapuas, duman sa itaas uminagi. So, sarap pa yan sa dahil ang pinaghaadikan danin na ngunyan. So, kusog kang uran dahil mas makusog na kumpara sa Tisoy. So, mas grabe ang uran ngunyan ni Ambo kaysa daman kitisoy. Yan, mas grabe na ang uran ngunyan. Basado yan sa pagkipag-ulit sa mga official kan MDR rin o duman sa Bulan. And sa Irusin nga, kinumpirma naman sa tuya kan Chico Police na mas makusog ang uran kumpara sa kay Tisoy na uminagiman kan nakaaging Disyembre sa Sorsogon. So yun yan ang sitwasyon siguro ko at yan na pag sa ngunyan kasi dahil pa ako makapagsabi na ini ang sabi ko, minagi na dito dahil man maray na matean ang kusog kang paros. Sabi mo nga ni, 130 na lang. Nagbawas siguro, talaga. Napasa. So, pag landfall naman si Samar, napasa so mata, kaya luminuya. Pero, basado sa dahil kaya ako monitor, walang, dahil akong internet signal. Dahil ko lang, ihapot ko lang inisay mo dahil maski sa mga MDR rin mo, nalilibog kung saan talaga ang entrance kana bagyong ining si Ambo. Baka may ka dyan, kung baka doon sa Pag-asa kung na-interview mo kaspago, kain talaga siya naging transfer naglilibog man ang mga maski sa mga MDR rin mo dahil aram kung sa'yo talaga baka doon naman sa mga itipay nila
nagamit nila kung saan ang entrance kay si Bagyong si Digdi Ambo. sa digdi tabi Andy sa 11 PM bulletin kan Pag-asa sinasabi digdi an Aiwol region kan Bagyong Ambo madaranin na violenting duros violent winds as in heavy to intense rains sa southern Sorsogon, tandaan southern Sorsogon as in man Ticao Islands. Iyan sinasabing southern Sorsogon, ano ang mga lugar na sakop kayan dyan tabi? Iyon na ini pagsasabi na mga ini ang banuan kan Matnog, Bulan, Irusin, Bulusan, Santa Magdalena, Ingubat. So okay. yan lang yan ma-entrance. Pero yung dahil pa magkitang nabaritaan na nagpundo na. Kung yaw ka baga sa Aiwol tabi, o naw ka sa Matakang Bagyo, mapundo inining pirang alos karong oras. Kang nakaaging pisoy tabi Sir Ed. Karong oras na nagpundo na matayan midigi sa Siyudad Sorsogon. Karong oras nagpundo ang Bagyo bago nagdirik sa Paros naman. Kan Timog. Dugay na. Sabi kan Pag-asa. Sabi kan Pag-asa tabi Andy, digdi sa bulletin ninda. Ang bagyong ini may make landfall over the coast of northern portion kan Sorsogon in the coming hours. So sa masunod na mga oras, malandfall dyan sa northern portion kan Sorsogon, pati duman sa Costales kan Albay. Oo. So kung yaon niya sa Costales, so sakop kayo na Prito Diaz sabi Sir Ed, Prito Diaz, yun na sa front ng yan, Prito Diaz, Bacon, Gubat, in Barcelona, Bulusan, Santa Magdalena, and entrance na Gatinian, Matog. Yan na mga Costales na lugar o banwaan bigyan sa entrance ng Gatining front and Pacific Ocean tabi, Sir Ed. Pero maringanit na maringanit na nagbawas nostoan sa ayang kusog. Biroon mo from 155 or 160 ngunyan 130 na sana. Dahil lang nagtataka nga ni kami tabi, Sir Ed, maski sa mga official kan NDR rin. Dahil lang sukusog ba kayo ni kan primero 165 to 255 ang Gastines. Pero halawigon baga tabi, Sir Ed, kung araw ka na babasihan, dahil lang mga kusog baga nasa 110 na yan hanggang 150 lang. So yun 165 to 255. So baka nasa lang siguro garo siya. Pero baka doon naman sa Pag-asa, yan naman na naka-arito. Maski digdi sa pinakahurin ng bulletin, halangkaon man ang Gastines, biroon mo, pinaka-latest nindang report, ang maximum sustained winds, nagbawas na nga ni 130 kilometers per hora na sana, pero ang gustiness niya, halangkaon pa, nasa 215 kilometers per hour pa. Isipin mo yan. 215. Grabe So, halawigo ng distansya. Duman sa, ini ang sabi nga ni, makusugo na ang sasabi nga niya, so, bugso niya, so, kuso niya. So, yun. So, yun ang natabi, Sir Ed, baka at yan siguro ma-update kita kung makipag-coordinate lang ako kay sa imong technician dyan kung maka-update kita dahil lang pirmi man kita. Halos siguro mag-aga na initabi, Sir Ed, nakamonitor kita si kaining bagyong si Ambo, lalo na diging Sorsogon na tanong yan, dahil pa man nag-aagi, dahil pa namamatayan ng sabi nga ni Sumata, dahil pa kitang nabalitaan na nagpundo na sa ibang mga lugar diging sa Sorsogon. Para mentras, yan muna tabi, Sir Ed, ang update man sa bagyong sitwasyon diging sa probinsya kan Sorsogon. Salamat, ini po si Andy Gravito. RMN Live Report. Yan si Andy Gravito. Yan. Nagpaabot kan live report. Hali po naman sa siyudad kan Sorsogon, sa probinsya kan Sorsogon. Mauran-uran naman pala naman yaw na po naman ang bagyong si Ambo, pero talagang significant tamarayan pigbawas kan sayang kusog kan sayang duros. Alagad mauran lang mala may mga nagsasabi duman sa Sorsogon, sabi sa report ni Andy Gravito na mas grabe ang uran ni Ambo kaysa kay itong bagyong Sitisoy ka nagtalikod na
Desyembre 2 kan sarong taon. Sa bagay, yung manang ganda, no? Kaitong lalabo-labo si magusog na maray na rapado kan Duros na huruhalawig pati si duration kan bagyong Tisoy, pigpaparamarisyahan mi, digdi sa labi kan annex, nakaterindog kami dyan, interong pinaparadpad dyan mga darakulang sa nga kan akasya baga, aros magka-purutol nga ni, kulang si Uran. Itong bagyong Tisoy talaga, gulpisa na si Duros, maray nga ni takulang si Uran. Iniman mo niyan si Ambo, kung basehan po itong mga nadangugtang report ni Andy Gravito, haliman sa mga obserbasyon kan mga tagaduman sa Sorsogon, urog na sa Erusin, mas grabe po daan Uran kan bagyong si Ambo kaysa Kitisoy. Alagad sa Duros, mas maluyaman ang Duros ni Ambo kaysa duman sa bagyong si Tisoy. Yan ang pagkakaiba kan duwang weather system na ini mga kasama. Oratyan man, alatalatuntan weather update haliman ki weatherman Mike Padua. Okay. Yan. At least na itaw po itong pinaka-update naman hali sa Pag-asa. O yan pala ang forecast position digdi po sa pinakahuring bulletin kan Pag-asa. Sa agang Banggi, si Ambo, yaw na sa distansyang 15 km sa east-southeast kan Infanta Quezon or 120 km sa south-southeast kan Baler Aurora. Sa Sabadong Banggi, si Ambo, yaw na po sa may ngaan kan Dumalneg, Ilocos Norte. Sa Domingong Banggi, ang saya pong location, 130 km sa northeast kan Basco, Batanes. Yan. Pagkatapos sa Monday evening, harayo na siya. 1,075 km sa norteng Subangan, kan extreme northern Luzon, as in Martes, mga kasama, paluwas na po ini sa Philippine Area of Responsibility. Pambihira, si Ambo, yun po ang pinaka-enot na bagyo sa Pilipinas ngunyan pong taon, naglaog pati, nasa summer season pa kita. Talagang nga niya kung ibanan panahon ngunyan, dawa summer season, hunaon mong pigpaparasaributan ta kadakaging pirangal daw lang ang COVID-19 ngunyan bigla kitang nagkasaribot digdi sa bagyong si Ambo, bigla na sa nagbutwa si Ambo. 27 taonang nagsiserbi sa syudad ni Naga, Camarines Sur, Asin and Erong Kabikolan. Ini ang number 1 news and public affairs radio station sa FM 91.1 DWNX FM. Serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak. RMN, radyo mo, nationwide. Tatak RMN, radyo mo, nationwide. RMN, radyo mo, nationwide. Sa musika, katatawanan, kwentuhang masaya. Sa araw-araw, siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas, yan ang tatak. RMN, radyo
dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang drama ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. An oras mga kasama sa DWNX FM 91.1 asinman sa AM 1611. Iguana po kitang 3 minutos magalampas an alas 12 nin matanga. Pabutan naman ni Mugmang Pagantabay via live streaming. Dawayaw naman sa Saudi Arabia. Rayuon, ha? Sino mga pag-iriba mo sa Riyadh, Kingdom of Saudi. Albert Obra. Kumusta ka, Albert? Nakantabay ka? Ngunya na pagkabang